þetta reyna á þig. Þú veist að stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú var. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú var. Þannig markmiðin næst. Gefðu allt sem þú var. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlýtur hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppið, hjartað í mér slær og skeggið á mér vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskapallur skítaldur allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hleyp og líti aftur, ekki saman, tap á tím og tími gull og gulli verðmyndindi, ég vil ekki týnast. Minningarnar af að vöða kaffi minn í kallstætti sem þú skeitt á klokkafinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin í mig bergmála, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfuð, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að gusta nú í gegnum. Og rótturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldin hann býti smá, ég ekki að lífið fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég mér á land við mér lífsreglurnar. Þær voru basiki og ekkert nema sála mig og sens á því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með áranum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika mig smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika mig smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda grimm. Og ég byrðast ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nót og kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrðast ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. eldast út, ég fer, ég lefur út í það, ég lefur því ég vil ekki fullkomnast út, ég fer, ég lefur í það, ég lefur því ég vil ekki Hann var leikmaður númer 10, Daniel Djuric.
spurningin. Hverjir eru bestir?
Já, góðan blessan daginn. K.A. TV heilsar ykkur. Við ætlum að byrja þennan frábæra föstudag á leik Breiðabliks og Snæfellsnes í grísku deildinni. Þetta er lið Breiðabliks 13 og Snæfellsnes 3. Leikurinn er hafinn. Það eru grænklæddir Blikar úr Kópavoginum sem byrjum með boltan. Vonandi fáum við bara frábæra skemmtun í dag eins og hina dagana. Við séum langa bolti fram. Snæfellsnesingar með boltan. Það eru Blikar sem vinna við boltan. Koma upp á ferðinni en það er stoppað, þeir vinna boltan aftur. Frábær tækni hérna, góð skæri. Inn á teiginn. Leggur hann fyrir aftur en þarna stendur einhver frábær Blik í vörnina vel. Hér er hotspilla inn á teiginn en markmaður Blika kemur boltanum yfir burtu. Boltan á teiginn, Blika hreinsa. Ekki langt þó. Boltan aftur á teig. Komast ekki alveg inn á hann. Flott spil hér. Hér spilaði boltanum vel og er hann á teiginn en frábært úthlaup frá markmanni Snæfellsnes.
daginn aftur. Við erum ennþá í leik Breiðabliks 13 og Snæfellsnes 3. Biðjumst innra afsökunar á smá galla hérna í kerfinu. Duttum aðeins út en komin inn aftur og vonandi helst það bara sem lengst. En staðinn er ennþá 0-0 og búið að vera jafnleikur þar sem að liðin skiptast á að sækja en þá á annað lið eftir að setja boltan yfir línuna. Hér eru Snæfellsnesmenn líklegir og þessi stöngina. Hér er leiktíminn okkur liðin en minnum á það að hann er örugglega ekkert réttur, allan ekki 100%. En hér er að Snæfellsnesmenn hornspyrnu. Boltinn inn á teiginn og þetta er skallað í burtu. Innkast. Boltinn í þetta laus en Blikamenn kom honum í burtu en það þá ekki út úr teignum einu sinni. Hér er mikil barátta um boltan. Og hér er ekkert. En hér er Túfa búinn að flauta til hálfleiks. Komum með án efa hörku seinna alveg eftir smá. Ja, og næsti hitt. Það er fórnir. Og hér er síðari hálfleikur komin á stað hjá okkur. Og það eru Snæfellsmenn sem vinna boltan. Og þetta er frábær hreyfing þarna. Og boltinn í gegn, frábær sending. Og svo skotið, þetta er beint á markmann Blika. En fast var það, þannig að það þurfti að koma honum út af sem fyrst. Gerði það bara í fyrsta. Hér boppa bolti laus á teignum. Hér eru Snæfellsmenn með boltan. Tekur hann á
snýr út, kemur sér með laust skot sem ratar ekki fram fyrir fyrsta varnarmann Blika. Og hér dauðafæri, alltaf galopnast og þessi inni. Það eru Blikar sem eru komnir yfir. Frábært mark. Fagnar þessu alveg gríðarlega. Það þannig sem við viljum hafa. 2 mínútur búnar af síðarhálfleik. Eða rétt innan við 2 þegar þetta frábæra mark kemur. Þegar þú skorar svona mörk þá áttu skilið að fagna svona, það bara þannig. Bolti sér hérna fram völlinn. Hér eitthvað að opnast. Fellur í teiknum en ekki dæmt. Hér eiga Blikar innkast. Kom boltana fram völlinn, sjálfsögðu. Beint á Snæfellsmann sem það í einhverjum hálótta boltum þarna. Bolti séðan niður. Skot. Snæfellsmenn vinna boltan aftur. Hér eitthvað að opnast fyrir Blikana og skoti í stöngina. Hörku tilraun hjá Blikunum. Og hefði þarna hæglega getað komist í 2-0. Og hér halda áfram Snæfellsmenn. Þeir þurfa sjálfsögðu mark. Skotið þetta séðan rétt yfir markið. Frábær tilraun. Ekkert að þessari tilraun. Boltinn áfram með leikinn. Og hér kemur sér hotnið inn á teiginn. Og hvar endar þessi? Ekki í markinu allavega í fyrsta, en þeir fann hann séns hér. Kemur sér hérna flott skot, þetta vel varið. Frábær tilraun. Þeir eru laus bolti.
Teygin. Já. Mikil barátta bara í þessu leik og ekkert allt of mikið svona að frétta fram á við á báðum liðum núna síðustu mínútuna en það koma færi kemur hér boltinn og teygin þeir ná ekki til hans aftur skot í varnarmönnum Blika fá hann hér aftur út skotið en þetta endar í höndunum á markmanni Blika sem kemur fljótt í leik og hér eru Blikar að sækja boltinn af markmanni Snæfellsmanna og aftur fyrir og hér síðan boltinn, varinn skotið síðan framhjá Hér vinna Blika boltan koma hérna yfir hvað gerist boltinn út og Blika fá hann aftur koma ekki í gegnum hennan múr Blika múr Snæfellsmann afsakið og hér sækja þeir síðan og geta komið hraðaskinn í sókn fín hugmynd þarna yfir endar í höndunum á markmanni Snæfellsmanna og skotið en þetta er vel varið og kom hún síðan út á alla leiðir á Lundarskóla boltinn inn á teygin, dettur laus fer í nánum, Blikar geta þeir komið hratt upp hvað svo inn í gegn en Blika konum í burtu aðeins opnast í þessu á Blikum sömuleiðis er hinum megin frábær sprettur hér upp kantinn
maðurinn í spil. Og boltinn. Vel varið. Hvað gera Blikar hér? Konu fyrir, þetta er hættulegur bolti. En það ná ekki til hans. Hvað gera menn hér? Tvær mínútur eftir þessu leik. Já, 2 mínútur og Snæfellsmenn þurfa minnsta kosti 1 færi í viðbót. Þeir eru alltaf að fá eitthvað út úr þessu leik. Og svo staðinu núna eru Blikar í ágætismálum, fá hér innkast. Að þeir halda boltanum hér næstu 1,5 mínútuna rúma. Þá var þetta bara baráttu sigurhöfum og frekar sætur sigur myndi ég að segja. En þetta er ekki búið. Blikar hér skynsamir taka skot. Skotið er bara gott. Markmaður Snæfellsmanna að vera hann í horn. Og þetta er tími sem vinnst með Blikum. Boltinn inn á teiginn. Fer ekki í gegnum fyrsta mann Snæfellsmanna sem stendur vaktina vel. Koma boltanum fyrir og þetta er rétt framhjá. Stór hættulegur bolti hérna á Blikum sem hefði getað tryggt þetta gjörsamlega endalega. En Snæfellsmenn byggja hér upp loka sóknleiksins myndi ég halda. Og hér eru við það að missa boltan, gera það hér, Blikar bombunum fram. Boltin hér frá völlin, boppar. Mikill baráttuleikur sem bæði lið hefur getað fengið eitthvað út úr þessu leik. Og þetta er búið. Blikar fara með 1-0 hörkusigur að baki hér í frábærum fyrsta leik dagsins hjá okkur á KTV í grísku deildinni.
eins og sagði aftur, nú erum við mætt í frönsku deildina, Le Franc, og það er leikur Þór 6 og KFR 2. Og hér heilsast, já, að veifa til okkar áhörfenda og nú takast liðin síðan í hendur. Það sjálfsögum, en yfirkera aðeins blað með liði KFR manna og það er þannig að það er Baldur Bjarki, Ágúst Ingi, Gísli Jens, Rökkvi Þeyr, Emil Snær, Kristján Birgir, Böðvar og Örn Viktor. Markmenn þeirra eru Davíð og Markus. En Markus tekur fyrri hálfleik og Davíð tekur þann seinni. Þá er búið að flauta, Túfa flautar leikin hér á og við setjum tíman okkar á stað hér líka. Ég er ekki frá því að það er að birta helviti mikið til hérna hjá okkur á Akureyri. Sólin loksins láta sjá sig hérna. Loksins láta sjá sig. Á þessu enn eitt móti. Það er alveg komið tími til. Ég held að allir séu sammála því. En hér eru brot sem Þórsar eiga. Taka Þórsarar spyrnuna. Inn á teiginn og þessi allalega aftur fyrir. Markus í markinu. Hér kemur sendingi frá Markusi sem að Rökkvi Þeyr reynar að taka með sér, nær hann ekki. Var nú samt líklegast Baldur Bjarki hérna nr. 25. Sendingi fyrir og Þórsarar ná hér ekki að skora en fá annan séns og nú setja hann framhjá. Smá barátta, smá brasan í öftustu línu KFR manna. En ekki meira en það að Þórsarar koma boltanum hér framhjá. Og hér skilar Davíð boltanum aftur. Hér er Gísli komið boltan, Gísli tapar boltanum en reynir að vinna hann aftur. Og svo kemur frábær vörn þarna á síðustu stundu. Hér koma Þórsarar kantinn og boltinn í Baldur Bjarki, í Baldur Bjarka og aftur fyrir horn. Flott hjálpvörn frá honum, hjálpa hann Gísla Jens félaga sínum. Boltinn á teiginn og þessi aftur í hliðarleitið, þannig að Markus getur spint boltanum fram. Hér vinna Þórsarar boltan, koma skotið, það er framhjá. Boltinn hér. Koma KFR menn, Þórsarar vinna vel tilbaka og konum út af í horn. Fólk var að búa til skyggni hér með höndunum. Við höfum skotið hérna, fólk var að búa til skyggni með höndunum.
fyrir sól sem er bara jákvætt. Hér kemur flott vörn frá Gísla og svo aftur hana frá Baldri sýndist mér, ég er ekki viss, en hér er Þórsara að sleppa í gegn. Hér kemur flott pressa og Davíð kemur hann út af. Að mér sýnist, held nú þessi Davíð sé að taka markið í seinni hálfleik, en hér held ég hann sé inn á. Boltinn og teginn, flott innkast, en skallið hana og svo hjólastur. Allt að frétta. Hér vinna Þórsara boltan. Fer hérna fram með manni og öðrum, en hér kemur frábær tækling. Stendur aftur upp. Hér er innkast. Hér kemur síðan einhver misjafnur Hreinsson og aftur. Við varum konu lengra í burtu. Rosaleg baráttu hér milli manna. Hér er síðan boltinn. Við erum ekki alveg í fókus hérna. Einhver góð tackling. Og hér kemur síðan hörku tackling. Ég veit ekki, ég sé það. Ég sé hvað sem er ekkert að skjáa í sjálfu, sko. Hér kemur síðan boltinn fyrir. En þetta er hreinsað í burtu. Ágættu að KFR með sót. Hér er hann með boltan Gísli Jens. Gísli Jens kemur boltanum upp. En velun tilbaka hann eða Þórsarum. Og hér kemur síðan skot beint í hausun á Böðvari. Kemur síðan flott sending. En hér er eitthvað mikil barátta. Markus endur á að verja hann. Það rökku þeir í baráttunni. Biðjumst velvirðingar á því að við náum ekki alveg fókus hér. Það er eitthvað hérna sem er í gangi. Reynum að lýsa sér til bestu getu hér. En hér er nú bara alls ekki fókus. En boltinn hérna niður. Hér komið boltanum út. Við erum konið í flottan fókus aftur. Til vinnaði boltan. Boltan. Vel spilað, Þórsara að vinna boltan. Konið fram. En hér sýnist mér þá geta KFR menn sótt. Hér kemur boltin í gegn. Baldur Bjarki hérna í baráttunni boltan. Þórsara konum í hornspyrnu. Við erum mikil baráttu milli manna. Þórsara vinnaði boltan. Þetta er frábær hreyfing. Kemur boltanum í gegn. En hér missar eitthvað af boltanum. Þetta er mikil barátta sem að enda við því að Markus kemur boltan í burtu þó ekki langt. Þórsara vinna boltan hér aftur. Flott hjá Jens þarna. Gísla Jens.
Hér kemur síðan færi en Markus vel á tánum hana. Þetta er innkast. Bolti laus. Þórsar að vinna boltan. En ekki mikil barátta þarna. Enda með því að boltin er í horn. Síðan, boltin út. Þórsar svona svolítið in the moment hér. Hittum við sér skoti sem ratar ekki í gegnum Bald Bjarka. Og hér er síðan skoti rétt fram á markinu. Þórsar hér að ógna vel. Hér eru KFR-menn að komast í hættulega sókn. Svo kemur hér skotið frá Ágústi Inga rétt frammi og hann var þarna með allavega Davíð og Bald Bjarka með sér. Spyrum hvort það geta rennt boltanum til hliðar á þá. Leyft þeim að klára færið. Það er spurning. Hér kemur Baldur hins vegar með boltan. Og kemur boltanum. Þannig út hérna. Eru heim með boltan. Komum ekki lengra. Davíð reyndi þarna sendinguna. Kloppi, boltinn í gegn og svo skot, nei þetta er bara sending fyrir. Hér kemur flott vörn og aftur KFR með koma boltanum ekki í burtu. Þórsar halda honum hér og kemur síðan skotið en Markus vel á tánum. Og hér kemur síðan boltinn í gegn. Þetta er fljótt að breytast, mikið kapphlaup hér. Frábærlega gert en hér er hann felldur. Hér reynar að takla að ná því á endanum. Frábærlega gert. Davíð kemur boltanum á Bjarka. Á Bald segi, Bald Bjarka. Boltinn sér hérna. Taka mótunum, komum upp. Og reyna að finna hann yfir. Finnur hann á endanum. Boltinn hérna. En sáum að Gísli Jens náði ekki alveg að taka bolta með sér inn í skotið. Fínasta vörn hér. Hann heldur honum. Vel gert og kemur boltan út af. Innkast Þór. Já.
síðasti mínútan hér í fyrri hálfleik og enn vantar okkur mark í þennan leik. Ætla sé ekki bara með því eina sem okkur vantar í þennan leik. Búin að fá hörkuleik, fín færi, flott spil, góða spretti. Okkur vantar ennþá markið. En það liggur svo sannarlega í loftinu og hér eru KFM að sækja. Og skotið frá Gísla Jens er framhjá markinu. Hér geta Þórsar byggt upp eina sókn, kannski fyrir hálfleik. En hér koma KFM, en hér er flottur snúningur frá Baldri Bjarka. Baldur setur bolta bara rennur með það rólega út. Tekur vel á mótunum, hann skilur hann yfir. Komur sér aftur. Nær hann að halda boltanum inn á. Gísli Jens nær að halda hann inn á, en þá er Túfa búinn að flauta til hálfleiks í bráð 4 leik milli Þórs 6 og KFR 2. Koma á vörminspori með frábæran síðan hálfleik. Þessir hálfleikir eru ekki lengi að líða. Bara örfá orðið menn sem halda áfram. Smá vatnspása og svo eru menn bara mættir aftur. Þannig sem þetta á að vera. Og Þórsar eru hér með innkast sem vinna ágætlega hérna. Mikil barátta. Hér er fín vörn frá Kristjáni Birgi. En hér endar boltinn, myndi ég halda í höndunum á Davíð sem var átti samkvæmt skýrslu að taka síðan hálfleik. Hér kemur sókn, boltinn í gegn, en þessi boltinn er langur, fastur og langur fyrir liðsfélaga sinn. Hann Ágúst Inga. Boltinn hérna yfir, Þórsar með sendinguna fyrir. Boltinn fer að sólsækja í gegnum Emil Snæ. En þeir vinna hér aftur, tekur gafnhreyfingu og svo skot þarna.
Hér síðan Þórsar að fá boltan. Pikkar hérna frábær sending. Og skotið en Davíð vel á verði í markinu. Þú veist, ég verður bara að halda þessu vítt, ég sé ekki á boltan sko. Ég sé ekki á boltan sko. Hér séðan boltinn inn á teiginn. Flottur snúningur. Þórsarar in the moment hér með boltan og skotið í hliðarnetið. Já, augnablikið búið svolítið með Þórsarum hérna síðustu mínútur. Allan svo upphafið síðar á leiks. En KFR-menn halda markinu hreinu sem er mjög mikilvægt. Stóra samhenginu. Þórsarar boltan hérna. Spila honum. Hreinsa í burtu hérna að rökkva þeir. Halda boltanum hér áfram. Flott hreyfing. Þórsarar vinna boltan. KFR aftur. Þórsarar. KFR. Þetta er allt í skipti sér. Og boltinn hér. Áfram. Kári hér með yngastið. Sér boltinn út. Hvað verður boltan? Boltan verður bara verður farin í innkast. Við kjósum að senda ekki fyrir. Og tackling. Já. Náði aldrei til boltans þarna. Okkar æsingur í mönnum. Óþarfa æsingur þarna. Það er bara svoleiðis. Engin ástæða til að sparka boltan á hann í burtu. Hér síðan brot af Þórsarar eiga þetta. Svona klaufalegt hérna á Baldri. Þetta var kannski ekki beint klaufalegt, þetta var alltaf bara það hann ætlar hann að vinna boltan. Og hérna missir hans frá sér hann, þetta er svona óheppni. En hér kemur boltan á teiginn. Hér vinna boltið hérna frábærlega gert hjá Markusi sem var í markinu og sjálfsögðu í fyrrháleik. Hér liggur hann eftir. Þórsar að halda boltanum. Leikmaður Þórs liggur eftir og hér flauta Túfa þar sem hann liggur eftir. Túfa lætur hér Þórsarar að sparka boltanum tilbaka á KFR-menn. Heiðarlegt. Áfram með leikinn hérna. Boltinn dettur fyrir Emil Snæ. Emil Snæ losar hann niður. Mikil part hér. Þórsarar að vinna boltan. Komið á kant. Þessi rattar ekki alveg á mann. Og hér síðan boltinn út, snúningur frá Kára. Skotið og þetta er inni. Þórsarar eru búin að skora. Þetta er 22 mínútur cirka. Frábær sókn frá Þórsarum sem enda með bara flottu marki sem Davíð ræður ekki við markinu. Og á þess að vera með eitthvað leiðindi en þá láð þetta svolítið í loftinu. En KFR-menn eru langt frá því að vera hættur. Hér er frábær barátta. Fít bolti upp Gísli, reynast komur fyrir en þessi ratar ekki þert sem hann vildi fá boltan. Ábygglega búinn að hugsa sér eitthvað annað með boltan.
Hér eru Þórsararnir með boltan, hér geta það svo. KFR með ná ekki boltan í fyrsta, gera hérna í öðru, frábær vörn. Hjá honum rökkva þeir. Og boltinn hérna fyrir, en þessi í bara sjálfur út af og markspyrna. Og það er hér mikið kapplaup en vel gert hjá markmanni Þórs. Tími líður. Rétt rúmar 6 mínútur eftir þessu leik. Og Þórsarar með boltan. Boltinn í gegn. Og ekki við séðan hörku skot en boltinn bara sjálfur fram hjá markinu. En KFR með fljótur að koma boltinn við leik. Tegir boltanum upp en hann ratar ekki á liðsfélaga. Sendingin hér upp. Hér er einhver baráttu Gísli Jens fær hérna boltan. Stjakar aðeins hérna við Þórsararnum en fær bara enga stig. Fótbolt er íþrótt þar sem má alveg snerta menn. Örlítið ítæfi mennum, ekki og mikið samt. Boltinn þetta fyrir en frábær vörn hjá Erni Viktori. Örn þarna beigði tilbaka og stóð vaktina prýðis vel í vörninni og kom í veg fyrir annað mark Þórs. Hryggjaði sér boltinn út og það er einhver komst í áferða núna. Já, sýnir staði hérna verjan. Nei, boltinn er bara sjálfur. Taf. Boltinn er áfram. Flott hreyfing, Gísli Jens reyna fyrir boltan, er hann ekki. Og flott tackling hérna síðan hjá Gísla og boltinn upp. Og hér er vinnaði boltan. Hér kemur hörku sprettur frá Baldri Bjarka. Baldur með bolta fyrir markið, hættulegur bolti sem Þórsar að vinna. Og komum við hérna síðan frá Gísli Jens. Reynir síðan hérna tacklinguna. Gengur ekki, Þórsar búið sig undir sókn. Komum boltan í gegn, þetta er frábær sending sem að Þórsar að klára. Örugglega fram hjá Davíð í markinu. Og staðan orðin 2-0 fyrir Þórsarum. Þarna fengur fínasta tækifæri leikmenn KFR til þess að jafna þennan leik en missa boltan. Hröð sókn Þórs, stunga í gegn og frábær afgreiðsla. Þrjár mínútur eftir og Þórsarar með boltan. KFR með þurfa að minnsta kosti 2 mörk og það ætti nú að vera hægt. Þeir þurfa þá að fara að gera það sem fyrst. Gísli Jens sendi barðunum boltan, vill fá brot en hér hjálpar Baldur Bjarki honum. Baldur stoppar hér í tegnum, snýr við, kemur boltanum ekki út á Gísla. Gísli svo er hann að halda pressunni.
Boltinn hérna held ég ennþá í leik, nei, farin út af. Biðjast afsökunar á smá myndtruflunum hérna inn á milli þar sem að við dettum örlítið úr fókus. En þið þurfa ekki að óttast neitt, þetta ekki sjón ykkar, þetta einfallega bara kameran okkar. Og hér kemur síðan frábær tackling frá Gísli Jens. Gísli, númer 21, búinn að vera allt í öllu. Vinnur vett tilbaka og sækir síðan hratt upp völlinn. Búinn að tegin, en kom boltanum í burtu. Þetta ætlar að stefna í nokkuð þægilegan sigur Þórs. KFR-menn eru ekki hættir. Hér kemur Baldur. Baldur sem við sendingunni upp, en Þórsar Hreinsson hefur bara beint út af. Líklegast þar sem Þórsar muni gera hann að restina af leiknum. Finnst það líklegt. Muni hér reyna eitthvað að tefja leikinn. Sem er mjög klókt, boltinn hérna hreinsar út af. Þetta klókt, þeir vita hvað hann að gera. Kom boltanum hér. Kom boltanum hér alltaf langt út af. Boltinn hér megin. Innkast. KFR-menn verða að skora hér, en náði ekki. Boltinn hreinsaði fram, Þórsar gerir sér tilbúna í sókn. Og hér geta þeir sótt mjög hratt, en frábær vörn. Sé ekki alveg hver þetta var sem varist þarna vel, en kemur boltann líka vel upp. En hér er Túfa búinn að flauta þennan leik af. Frábær 2-0 sigur Þórsmanna á sterku liði KFR-manna í frönsku deildinni. 2-0 niðurstaða í hörkuleik. Jú, komið sálfræðis aftur þriðja leikur dagsins að fara hér á stað. Leikur Sindra Neista 2 og KA 8 í ensku deildinni. Hérna erum við með liðin. Liðið Sindramanna í dag er Guðmundur Reynir í markinu, myndi ég giska á númer 1. 13 Kasper, 57 Steinn Ingvar, 10 Rami, 9 Daniel, 8 Reynir og 7 Patrikur. Afsakið.
Herru, smá musikeringur hérna. 63 Sigurður Atli. Sævar númer 14 og 5 Kári, 17 Maríus Máni. Beðist innilegar afsökunar á þessu. En 2-5 að fara að flauta leikjum stað. Gerir það. 10 mínútur komin í gang líka. Og KA-menn gulklæddir eru hér með boltan. Koma boltan niður á Ingo. Ingo spennir boltanum hérna upp á Kristó. Koma hérna boltanum sinni spil. Boltinn hérna upp. Frábær bolti og þetta skot sem að Guðmundur Reynir í markinu ver. Boltinn hérna stutt, Kristján á boltan. Kom honum út. Kristján kemur boltana fyrir, þetta flottu bolti. Og svo skotið hérna. En þetta vel varið hjá Guðmundur Reynir í markinu. Mikil barðurinn bolta. Hér kemur síðan boltinn í gegn. Komir hérna boltan og hér vinna leikmenn Sindra næsta manna vel. Spurningum að kalla bara Sindra þessu leik. Höfuð mér. Og hér síðan boltinu upp og þetta skot. En Ingo í markinu vel að varðið og verð þetta vel. Við geta sótt. Markus með boltan, kemur hann út. En hér kemur síðan sendingin frá Sigurði Inga. Hér kemur síðan sendingin upp, Kristó eldi boltan. Kristó nær ekki til hans þar sem að engin annar en Sigurður Atli undan í boltan. Og kemur þessum bara út á innkast. Kristó tekur boltinn hérna stutt. Kemur sem boltinn hérna fyrir markið. Hann fer aftur fyrir markið en ekki fyrir markið. Bolti fram, skallinn. Kristófer með boltan. Skilur hann vel, flott spil. Kristófer reynir að pikka honum í gegn, ágætis hugmynd. Boltinn endar í höndunum á Guðmundi Reyni í markinu. Fín vörn. Flott. Vel gert hjá Kristó. Tómas hann hér að taka engastið. Boltinn hérna framur Sigurður. Gefur boltan út af. Sjáum hér, sáum þarna á hana. Sindramenn eru með 5 drengi á bekknum. Hér alltaf boltan gulir. Boltan þetta farin út af hér.
Stöðum boltan út, Tómas setur hann aftur upp í svæðið á Kristó og Kristó heldur þessum inn á, vel gert. En fær pressur á Sigurði, skilur boltanum hér, kemur flott hjálp hérna. En þeir vinna boltan, Sigurði kemur boltanum í burtu. Og þetta vel gert hérna, frábær sending í gegn frá Sigurði. Og hér sér góð pressa. En Tómas kemur boltanum í burtu, þeir vinna hann aftur. Sindramenn. Maríus með boltan hérna. Maríus kemur boltan á miðjuna. Sigurður losar boltan. Sigur Steinn heitir hann. Maríus með boltan fyrir. Þetta er hættulegur bolti. Einar á fjárstönginu. Skotið síðan hérna frá Patriki. Beint í Tómas. Frábær vörn frá Tómasi þarna. Ef ekki verið fyrir Tómas hefði þessi líklegast endað inni. Boltinn og tegin. Sjáum vel gert hérna. Strínkast. Boltinn hérna niður. Út. En hann liggur nær hins vegar pikkum til hliðar. Og svo kemur hérna skotið frá Reyni beint í Kára og það er útaf. Markspyrna. Það geta stutt þarna, Ingo treystir sér ekki til þess. Flott spil, Tómas og Kristó. Tómas boltan upp. Boltinn hérna. Kristján held ég sem er boltan hérna. Kemur boltanum ekki fyrir og þetta er markspyrna. Hér er hann að sleppa í gegn. Maríus með boltan en endar í öndunum á Ingo. Ingo kemur boltanum fram. Mikið kapphlaup, Sigurður hefur betur hérna, vinnur boltan. Konum í leik. Boltinn hérna í gegn. Skotið! Björgvin hérna vinnur boltan aftur. Skotið, þessi hreinsar útaf á Sigurði. Hér laus. Tómas í miklu kapphlaupi. Kemur boltanum. Kristján vinnur boltanum. Kemur fram á Kristján. Þetta er skemmtilega gert, hann er á undan Sigurði, kemur boltanum síðan fyrir markið en Guðmundur Reynir vel á tánum hann og vinnur boltan. Kári í skoti en hann fer hann aftur. Á varnarmanni Káa. Patrikur að taka hotspennuna.
teiginn og hann fer hann ekkert í boltan. Já, hendi hann inn í teig. Já, mikið kapphlaup hann á milli Ævars og Sigurðar hann. Það var löngu að búa að flutta. Óþarfa baráttu, óþarfa sprettir hann hjá báðum aðilum. Það er aukaatriði, Túfa dæmdi hendi svo hárrétt. Og boltinn hérna upp. Frábær tækling frá Sigurði. Og þeir taka þetta fljótt, gulir. Klubban hann, það setur í gegn. Innkast, gulir. Sigurður að standa vörnina vel í vörninni. Standa vaktina vel í vörninni, þetta er hljóðara. En gulir koma inn að pressa aðeins. Meira þetta þá meira. Og boltinn hér á teiginn. Innkast Sindri menn eiga. Guðmundur kemur boltanum hann hátt í leik. Tómasson á miðjunni vinnur þennan. Þetta vel gert hjá Ævari með boltan niður. Flott spil hérna. Marius með boltan. Marius fer hérna sjálfur, frábær snarting. Og bolti í gegn en Ingo verður vel. Boltinn hérna upp. Tvær og hálf eftir þessu fyrri hálfleik. Boltinn. Ótrúlega nálægt í hérna að vinna boltan. Boltan hérna inn fyrir línuna. KML Marius sendi boltanum. Tómas eldir. Og flott tækling síðan. Innkast. Komin svo trætt en Sigurður bara rólegur tilbaka og vinnur boltan hérna. Kemur hún sér út af. Nota hér eftir að fyrri hálfleik. Þeir haldur um inn og getur hann komið boltanum fyrir. Boltinn í leik. Kemur hún út og skottið. Gummi velvakandi í markinu. Marius með flottar hreyfingu hérna, Núkudar komum yfir. Tveir og 1, 2 og 2 og skotið þarna. Þetta var Sævar Það er alveg getur bara verið aðeins að róla boltan og komið honum til hliðar. En þetta var að sjálfur aðeins nær. Skotið kom þarna svolítið fljótt. Fram, upp völlin.
til hálfleiks. 15 mínútur konar á klukkuna, ennþá 0-0 í hörkuleik. Hér er sem klára fyrir komandi átök í síðari hálfleik og það er búið að flauta, leiktími komin í gang. Ennþá 0-0 í þegar síðari hálfleikur fer af stað hjá okkur í leik Sindra næsta 2 og Káa 8. Aron hérna með innkastið. Kemur hérna til hliðar og skottið og Kámen frábærlega í síðari hálfleik. 30 sekúndur konar á klukkuna á okkur þegar að gestalið Káa ef að orða þannig þessu leik komið yfir. Sjálfsögur Káli heimalið en þessu móti skráir hann með okkur í dag sem gestalið og þeir haldi hérna áfram. Sko, þetta er tackling, þetta er pjúra vítaspyrna, sást og langa leiðir. Nokkuð augljóst þarna fyrir aftan niður og sópar hann niður. Túfa leikur þetta eftir og gera bara mjög vel. Kámen koma þetta fyrstu mínútur út í seinni hálfleik. Gjörsamlega fullu, Atli og Petti látið að heyra það duglega í hálfleik. Í upphafi síðari hálfleiks og skottið og það er mark. Frábær spyrna og staðan orðin 2-0. Guðmundur Hrafn í markinu og eftir að hestarnir voru bara helviti flottir svo Káliði í fyrri hálfleik þá hafa Káliði hér gert 2 mörk eftir 2 mínútur bil 1,5 mínútur þar sem að Kámen gerir 2 mörk og hér er Kámen búinn að vinna boltan aftur. Boltinn í gegn en þetta er óopinn. Kristóð hann með boltan, snýr og skottið! Þetta er frábærlega gert. Frábær snúningur og snerting hjá Kristófer sem skorar 3. mark Kámana í þessu leik og ég
held að Káin hefði byrjað þetta vel með 1 mark og að fá vítaspyrnu en að skora 3 mörk á 2,5 mínútu er eitthvað sem að Atli og Petti getur verið ánægðir með þjálfara Káa. Og við kemum sér skott! Marius Sundberg. Það hefur nú verið sterkt fyrir Marius og félaga í Sindra að skora. Koma sér aftur þarna inn í leikinn. En svo staðan núna eru þeir svolítið að missa af lestinni. Káa mun gjörsamlega að taka yfir síðari hálfleik. Annar mark frá Káanum gerir þetta nánast ómögulegt fyrir Sindramenn eins og þeir hafa að spila í þessu leik. Hér kemur síðan boltinn, Kristoffer tekur hann niður í fyrsta með vinstri og skott með hægri. Þetta er vel varið á Guðmundi í markinu. Boltinn fram bombað, Tómas vel gert. Tómas og Aron flotti tilbaka, tveir hana. Bolti sem virkaði frekar rólegur var síðan hættulegur. Bolti frá teiginn og færi. Aron skýlir boltanum mjög vel og vinnur hér markspyrnu fyrir sína menn í Káa. Byggjum við boltanum upp hér. Hér kemur Björgvin. Vel unnið. Fær þetta sér pressu. Vel var í Guðmundur. Kemur boltan burtu. Barda hjá Bjarni. Og síðan síðan boltan en Aron kemur tilbaka. Flott starting hérna upp. Þessi út af og innkast. Hér sé hann sendingin. Ævar í barðinni, tekur hann það skemmtilega upp á boltinn. Síðan fram hjá markinu. Flott hérna Aron og Sævar í barðinni og Sævar sé hérna ekki dæmdur brotlegur. Leit út fyrir brotlegur en skiptir ekki máli því að boltinn go.
Hann kemur síðan Kristóf með boltan. Hann reynir að leita af skotinu og finnur það. Og boltið síðan hann aftur laus bara á línunni. En boltið síðan komin hreinsar í burtu. Guðlir halda hann inn á. Flottu bolti fyrir, en flott vörn. Aron með sendinguna. Hér var boltan fyrir skotið síðan yfir markið. Ágætis tilraun þarna hjá KM. Boltan er lyft fram. Kristófer sendi ekki fyrir og þetta endar á okkur óskiljanlega hátt þarna fyrir utan. En við erum að gefa Sindramönnum stórt hrós í þessum seinni hálfleik eftir að þeir fengu á sig 3 mörk. Hrósið ekki alveg fyrir það. Þessar fyrstu 2 mínútur voru ekki alveg mættir. En eftir það hafa þær staðið vaktina mjög vel og alltaf komist fyrir boltan. Ekki gefið KM-mönnum svona allt og hættulega færi. KM-menn hafa verið að búa til þau sjálfir. En 5 mínútur hér eftir þessu leik. Kári kastir, en það fer ekki gegnum Kristóf. Kristóf sem er aftur. Hörku skot rétt framhjá frá Tómasi. En held að Guðmundur í markinu, Guðmundur Reynir hafi varið boltan hérna. Boltan spila stutt. Sendi ég fyrir frá Tómasi og þessi í lappirnar á Kristófer. Setur hann skemmtilega hann yfir línuna, bara easy. Ekkert er hann að gera þetta flókið, bara stendur, reyfir lappina, fær hann í sig. Skotið, mútt ekki vera þessari tilraun. Kristóf hérna er bara held ég að skora til 3 mark í þessu leik. Ég er svona nokkuð viss að staðan sé, ja, ég veit að staðan er 5-0 en ég er nokkuð viss að það verið 3 mark Kristóf í þessu leik. Og síðan er líka að frétta hérna hjá Sindramönnum í
innkast. Syndiramenn falla hér. Kristó hérna með boltan, kemur upp, aftur, flott þrýtingarspil, frábær móttaka, boltinn í gegn og Ævar getur skorað, nei, fjármjöðan út og getur svo skorað, gera ekki og hörkuskot sér þarna, frábærlega gert og staðan orðin 6-0 fyrir gulum kámanum og aðeins 1 mínúta eftir þessu leik. Túfa alveg með þetta á hreinu, lætur rauðklædda syndiramenn vita að það bara aðeins 1 mínúta eftir þessu leik og segjum að klára þetta bara almennilega. Það ekki með neitt vesen, þetta bara fótboltinn. Þú tapar og þú vinnur, þú gerir jafntefli. Frábært skot þarna síðan í fyrstala. Og hér kemur síðan Sævar, reynir að koma í gegn þarna, frábær vörn. Boltinn hér, það er leik. Mér hætti gaman að vita hvað Atli og Petti hefðu sagt við sína menn í hálfleik. Úr stöðunni 0-0 í 6-0 á 15 mínútum í seinni hálfleik. Frábær leikur í síðari hjá kámanum. En hér er búið að flauta leikinn af og það er fyrir frábærsleik.
Já, næsta dagskrá hjá okkur leikur í argentísku deildinni á milli Keflavík 1 og Stjörnunar 2. Hér ganga liðin inn á völlin og lið Stjörnunar þannig skipa að í markinu nummer 54 Pálmi, nummer 2 Björn Skúli, nummer 6 Elli, nummer 7 Hákon, nummer 20 Brynjar, nummer 49 Baldur Ómar og nummer 7 Gunnar. Og þá leikurinn komin í gang og það Keflavík sem byrjar með boltan. Geggjaður leikur. Hér Björn Skúli sem að stoppa boltan, Keflavík hins vegar komnir aftur með hann. Hérna fer boltinn á milli manna, enda með því að Gunnar leikur vel með boltan. En boltinn eins og það sagði, alltaf milli liða inn í byrjun leiks, gengur illa að halda boltanum. Stjarnar með engastig. Langkastinn upp á Hákon, Hákon í kapphlaupi, boltinn tilbaka mark Keflavík sem að lyftir honum upp völlinn. Hér sendi í gegnum vörðina, flottu bolti. Nær hann haldur hann hérna, já, örugglega, en missar núna aftur fyrir. Hvað káður? Hákon hérna með boltan, Gunnar með honum. Hákon fer lengra sjálfur og tekur skoti bara og það rétt fram hjá markinu. Þarna munar litlu Stjörnumenn í stór hættulegri sókn. Það sér ekki neitt. Hér Elli undirbúið sig fyrir að taka engastið. Elli með boltan niður upp á Hákon. Hákon og Gunnar, Gunnar reynir skot til þetta fram í markinu. Keflavík hér með boltan út til hægri. Spilum upp á miðuna, gengur ekki alveg upp þegar konum aftur með boltan. En hér vinnur Hákon boltan og fær niður og fær aukaspyrnuna á vítateigslínunni nánast. Aukaspyrna á stórhættulegum stað. Hvað geta Stjörnumenn gert hérna? Hákon stendur sjálfur yfir boltanum, sendir Brynjar burtu, Hákon tekur skoti undir vegginn, þetta glæsilega skotið og Hákon búinn að koma Stjörnunni í 1-0, sniður þarna, tekur hann undir vegginn, veggurinn hoppaði. Það ekki á hverjum degi sem maður sér þetta. Stjarnan strax búin að vinna boltan aftur, en Keflvíkingar koma upp öllin. Elli hérna snýr vel, heldur boltanum, kemur honum á Gunnar.
Gunnar inn fyrir Hákon, flottu bolti. En varnarmenn Keflvíkinga gera vel þarna á skílaboltanum. Sparkið fram. Keflvíkingur baráttunum við 2 og þetta innkast á Stjarnan. Hákonir tekur hann vel niður og Gunnar en er umkringjan og hér fellur leikmaður Keflavíkur og það er aukaspyrna. Hákon brotlegur. Skoti en þetta er beint í fangið á Pálma sem að vera staðsettur í markinu. Elli hér á Gunnar lætur hann fara og ætlar að taka hlaupið af stað. Elli hér mættur til að taka engastið. Elli setur boltan á Hákon. Hákon ætlar að finna Baldur, gengur ekki og ekki stemt hér og hér fær Stjarnan aukaspyrnu. Það var Björn Skúli, mættur og sagði, ætlar að spyrna þessum með teig, kemur hár bolti og þessi er ofan á þverslánna. Alls ekki galin tilraun á byrni. Hákon hérna fer fram með einu, konur á tegin en kemur vel út á móti markmann Keflavíkur og boltinn fer að Hákonu aftur fyrir. Langur bolti hérna upp völlin. Hann er Björn Skúli, setur boltan fram á Gunnar sem tekur vel á móti boltanum. Gunnar gerir vel, setur boltan yfir Elias út til hægri og Elias inn á tegin og það næri ekki að skalla þennan bolta Brynjar. Næri allan ekki að skalla hann að marki. Hákon hérna í skoti, þetta er vel varið og nær frákastinu Baldur Ómar en setur bolta fram hjá markinu. Stjörnumenn með öll völd á vellinum með stundina. Hér er strax konar eftir í pressu, boltan spila upp hérna til hægri en sendi ekki út af. Brynjar kastar hann langt fram að Hákon. Hákon miklu kapphlaupi en næri ekki halda þessum inn á. En þessi bolti hefur farið af leikmanni Keflavíkur og í horn. Stjörnumenn fljótur að taka. Boltinn er tilbaka og það er skotið en þetta er beint í fangi á markmann Keflavíkur sem sparkar boltanum fram. Baldur Ómar hérna fellur, ekki dæmt. Þessi bolti fer af Hákonu út af. Innkast Keflavík.
Keflavík senda boltanum fram, Björn Skúli yfirvegaður, kemur boltanum miðun á Baldur. Baldur með Elías hægra megin, kýs að nota hann. Elli komin hérna. Elli inn að teygja, frábær sending og Gunnar nær ekki að skora, skýtur hann í varnarmann. Elli hérna Hákon snýr. Boltinn aftur Ella. Keflavík innkastið. Boltinn fram, en Björn Skúli mættur, skalla hennar fram. Baldur Ómar sendir hann upp kantinn, upp í horn að Hákon sem að nær honum, kemur boltinn á teiginn, en þar var engin stjörnumaður. Stjarnan komið aftur með boltan. Gunnar setur boltan á teiginn, varnarmenn Keflavíkur hreinsa í horn. Gunnar með hotspinnuna, lifti boltanum á teiginn og þarna fer boltinn fram hjá öllum. Hákon með flotta snúning, Hákon í skoti, en þetta hátt og þetta yfir kynninguna. Hér gera varnarmenn Keflavíkur vel. Stjarnan búið að vinna boltan aftur og fá hér aukaspyrnu. Hárréttur dómur að mér sýndist. Skotið í vegginn, þetta vel varið. Hér Baldur með skot, en hann ver aftur mjög vel. Björn Skúli hérna, sendi hann upp á Gunnar. Varnarmenn Keflavíkur gera vel hérna, sterkari. Baldur lifti boltan mér inn fyrir, frábær hugmynd. Hér Elli komið boltan. Hvað getur hann gert? Hann með skoti með vinstri, boltinn á teig, Hákon er frákastinu, leggur tilbaka Gunnar og Gunnar með skoti. En markmaður Keflavíkur mættu framalega og lokar ver þennan bolta. Hákon tekur vel á móti boltan, leggur hann fyrir Gunnar sem setur hann aftur og Hákon, þetta frábærlega að spila. Skotið þetta inn í stöngina. Hákon á teginn aftur. Baldur, varnarmenn Keflavíkur komst fyrir og það Brynjar. En boltinn endar að lokum hjá markmanni Suðurnesjamanna. Og Björn Skúli hérna aftur á Pálma. Og þetta síðan Pálmi komið með boltan í leiknum. Skilum Elli bara aftur á Pálma, jájá. Leifum Pálma að vera með líka.
Pálmi hér og Brynjar. Brynjar og Baldur. Baldur og Gunnar. Gunnar hérna fær boltan eftir að reyna að senda Hákon. Stoppar, fer yfir á hægri. Og hvað gerir hann? Kemur boltan Mella. En þessi bolti út af. Baldur er sparkað upp í horn. Hákon duglegur fram með hann eltir alla bolta. Sama hversu langir, fastir, breyttir eru, fer í það alla. Og hér koma Keflavík, nú er hætta. Boltinn á teiginn og þeir eru ennþá með boltan, ennþá sóknir. Pálmi gerir vel, mættur í hann, kemur boltanum út af. Það er bara þar ekki með einu svona sókn Keflavík til að jafna leikinn. 1-0 er engin fórusta. Sendi hérna teginn. Pálmi hérna kasta boltanum langt upp völlinn. Hér Keflvíkingar, boltinn lagður tilbaka og hér er Hákon kominn í gegn en frábært úthlaup þarna, snöggur út á móti og hér er flautað til hálfleiks, staðan 1-0 fyrir Stjörnuna í leik sem Stjarnan hefur haft yfirhöndinni en Keflvíkingar þeir myndu hressilega á sig í lok hálfleiksins með flottri sókn. Men jag rostar kanske. Ég ákvaði góðmið sko því að þetta klúðraði sem ég gerði með að dæma. Ég sagði Sigur og hérna ég get alveg dæmt þetta á morgun. Hann bara já ok, geggja. Ég bara en býtti ég með K10 þannig að hann bara já, sendi mér það bara. Sendi mér gegn þetta. Ég er komið 7:45 hjarta. Ég bara en ég mætti einu 7:15 fór í mörgum á. Já. Þannig að og svo var ég að klára bara og hljóp inn með klukkuna og kom hingað sko. Og svo ætla ég á 15 streikin eftir. Þetta er þetta? Stjörnumenn, þeir eru tilbúnir, Keflvíkingar, þeir fara að verða það líka. Svo að segja, það er svo nóg til í þessum leik. 1-0 fórusta, hún getur horfið á augabragði og hér er leikurinn komin í gang. Keflvíkingar þeir koma strax í pressu. Björn Skúli reynir að finna, Gunnar gengur ekki og hér er Keflavík komið hætt til að sókn. En Brynjar gerir vel. Svo fer þetta innkast sem að Stjörnumanna. Keflvíkingar aftur komið með boltann. Allt annað að sjá hér í byrjun seinni hálfleiks. Þá geta Stjörnumenn komið hratt.
Björn Skúli hérna. Boltan á tala. Elli hér fer yfir á vinstri útinn. Skiptir yfir til vinstri á Brynjar. Og Brynjar hann hleypur bara skota sjálfsögðu. En varð með Keflavík að stoppa þetta og koma honum í horn. Boltinn á teginn og skoti frá Hákoni og þeir ná frákastunum aftur en hann setur hann út af. Björn Skúli. Gunnar hérna á vinstri kantinum. Sendir hann teginn á Hákon. En Hákon er ekki alveg að stjórna boltann nægilega vel. Gunnar á Hákon. Hákon aftur á Gunnar. Þetta er vel spilað. Keflingar kom boltanum í frá og lyfta í liðinu sínu, koma í pressu. Pálmi er út til vinstri. Það er Elli, hann hefur smá tíma en missir hann út af. Vel spilað á Keflavík. Koma boltanum inn á teginn og þessi fer í hnakkan á Baldri, sýndist mér, og aftur fyrir. Boltanum lyftir á teginn en það var enginn þarna og innkast stjórnumanna. Hákon er hérna. Þetta boltanum Gunnar, þeir ná einstaklega vel saman, Hákon og Gunnar. Þetta báður í treyju nr. 7. Og hér finnur Gunnar Hákon aftur en Hákon setur hann framhjá þarna í þessu færi. Óheppinn. Bolti kom hann að pínu skoppandi til hans og stjórnaði hann framhjá. Vel gert þarna hjá leikmanni Keflavíkur og þetta endar í því að þeir fá horn. Bolti er inn á teginn og þennan skalla stjórnumenn í innkast. Og Pálmi handsamar þennan, kemur hann strax út til hægri og Elli er með ágætisplás, kemur bara lengur upp völlinn sjálfur á Gunnar. Hann Björn Skúli mættur og tínur boltanum í smá stund og það er nóg til þess að Keflvíkingar náðu boltanum á hann, en Baldur búinn að vinna. Kemur hann út á Hákon. Hákon og Björn Skúla. Björn hérna með boltan upp að endalínu. Hérna koma boltanum fyrir en þessi er aðeins og innanlega. Boltinn inn á teginn
Keflingar, þeir koma sem í burtu. Já. Losa sig úr pressuna endanum. Þá geta þeir sótt hratt hér. Boltinn undir hægri. Boltinn. Hann náði að halda boltanum inn á, eða hvað? Nei, hann hefur farið út af. Já, Gunnar, 1-1 hérna. Sendir boltan á Hákon. Brynjar setur hann í Gunnar, en Björn skuli spila boltan tilbaka á Pálma sem rétt á undan í boltan. Annað einhver sér sem að Keflavík eiga. Hár hérna langt engast inn á teginn. Boltinn á fjær og hann hittir ekki boltan hann. Óöppinn í góðu færi. Tekur bara skoti aftur. Baldur skallar hann frá. Hvað gera Keflavík? Þetta er flott pressaðinu á Hákoni. Hér kemur bara skota löngu færi. En þessi er hátt og þessi er langt. Og þessi er yfir. Hann langar bolti hérna upp völlinn. Keflavík kemur sér burtu. Elías vinnur í boltan. Fellur síðan við. Þetta engast er Stjörnumanna. Gunnar er herra með boltan. Gunnar að Hákon, Hákon aftur á Gunnar. Gunnar aftur á Hákon, þetta er svo frábærlega að spila hjá þeim. Þvílík tenging þarna á milli. Þeir eru búin að koma Stjörnunni í 2-0. Eitt flottasta samspil sem sést hefur á þessu móti hérna. Hákon er ekkert hættur, Hákon er strax komin í pressuna. Keflavíknar haldur hann minna á. Og fá hér aukaspyrnu. Björn Skúli dæmdur brotlegur. Þeir lyfta hann með það frábær sending inn fyrir og þeir eru komnir í færi. Og hvað gerir ef Pálmi verður vel, en boltinn er þá í tegnum. Enda með að Stjarnan kemur boltann út úr teginn. Og svo koma þeir boltanum í burtu á hendan á Stjarnan. Harna munaði litlu. Hákonur fyrir öðrum boltan áfram með leikinn. Ekkert á þetta. Hér er Baldur, hann með hann vinstri. Baldur með vinstri skoti en þessi er yfirmarkið.
Þetta innkast fer bara í innkast Stjörnumanna. Áfram með leikinn. Hér er Björn búinn að vinna boltann, kemur hann strax í hlaupið á Hákon. Gunnar að koma með honum og hann finnur að sjálfsög Gunnar sem að klárar snirtilega í markið. Hefur fengið högg þarna frá markmann Keflavíkur en lét það ekkert stoppa sig að setja boltann í netið og bæta við 3. markinu. Gunnar staðinn hérna á fætur. Boltinn er aftur á Pálma. Pálmi lyftur á mér út til vinstri, finnur Hákon. Erfið sendingan aftur á markmann Keflavíkur sem að gera eins og frábærlega að verja boltan og koma hann svo lengra í burtu. Hér er Björn skulum boltan, kemur boltan á Gunnar en Gunnar kannski ekki alveg átt vona því að markmann Keflavíkur svona fljótur út að hirða boltan, mæta honum. Ná er Keflvíkingar flott sending inn fyrir og þeir eru komnir í færi og það er frábær markvarsla á Pálma. Búinn að loka rammanum. Hákon er á Gunnar, Gunnar á Brynjar, Brynjar leggur hann á vinstri en það er ekki að gera sér mat úr þessu. Langur bolti fram völlin. Og hér er flautað til leiksloka. Stjarnan 2 vinnur sigur á Keflavík 1 3-0 í leik þar sem að, já, Stjörnumenn heilluðu mig allavega. Veit ekki með ykkur, virkilega flott frammistaða hjá þeim.
Já, þá komið að leik Selfoss 2 og Fylki 1 í brasilísku deildinni. Leikurinn komin í gang. Hér það fylgismenn sem að byggja upp sókn. Boltinn í flott hlaup, frábær sending. Selfsingar rétt undir boltan, nær að setja henni í fylgismannum síndist. Sem að gera þetta að markspyrnu. Hér hefur boltinn greinilega farið út af Selfoss engast. Sáum Selfossinga hér á þessum velli í gær einnig. Fyrsta skipti sem þetta fylgislið kemur hingað. Já, minnst kosti í útsendingu. Og hér þeir komnir að stað. Langur hérna upp völlinu, mikið kapplaup. Þetta skipti fylgismenn undan í boltan. Hann er ennþá með boltan á endalínni. Boltur í teig og það er skoti og það er mark og Fylkir eru komnir yfir. Staðan 1-0, ótrúlega hvað hann náði að halda boltanum hann að dansaði á línunni. Svo var til þess að boltinn fer til teginn og fylgismenn eru þar mætti fyrstir á boltan og koma sér í 1-0. Það eru Selfossingar, við vitum hvað í þeim býr. Og hér setur Fylkir boltan út af. Fylgismenn aftur hérna upp. Hann er með mann með sér en fær aukaspyrnu að það Fylkir. Og spurning hvort það reyna að skjóta. Boltinn allavega fyrir einhvers staðar í áttamarkinu, hvort sem það fyrirgjöf eða skot. Hér er boltinn lár inn á teginn og þeir stýra honum en yfir markið. Boltinn er upp í loftið, Selfossingar þeir sparka honum bara aftur í átt að fylgismarkinu. Gera fylgismenn vel. En Selfossingar umhverfið, hann kemur og samt frá sér, farin yfir vinstri kantinn og það er boltinn á teginn. En Selfoss gerir vel. Selfossingar vinnaði boltan. Það er engin með honum inn á teignum. Hér gerist eitthvað. Og ég sé nú ekki hvað hann er. Jú, það er bara markspyrna. Og hér neglir hann boltanum upp völlinn. Þeir eru hér
2 að koma pressuna, hittir ekki boltan og gerir það satt í annari tilraun og kemur þá með þessa frábæru sendingu upp með vinstri en Fylkismenn strax búin að vinna boltan aftur. Þessi sending aðeins fyrir aftan. Þá bara reyna aftur, þetta frábærlega að spila hér á Fylki. Næra haldur inn á, já, nei, sorry, þessi bolti við farið út af. Fylkismenn hér, boltinn á teginu, þessir bara nokkrum sentimetrum of aftarlega. Hér mikil baráttu boltan, Selfyssingar þeir koma inn í flotta pressu en hann bara einn sem að gerir Fylkismönnum auðvelt að losa hana og koma þér boltanum fram. Virkilega flottur á boltanum Fylkismenn. Hér búin að vinna hann og hann fer hérna hægri fótinn, snilt við, komin aftur með hann hægri, dansar með boltan og dansar í vandræði en þetta frábær björgun, einhvern veginn datt bolti fyrir Fylkismann sem að skaut en Markmann Selfoss mistar hann í gegnum klofið en náða björgunum. Aldrei vafi það að þessi bolti hann fór aldrei úr línuna. Hann hefur fengið eitthvað hnjask þarna í markinu en hann er að klára aftur, sparka boltanum langt upp völlinn. Og Selfyssingar, hvað geta þið gert núna? Nei, þarna voru þið margir lægast í sóknina. Fylkismenn hérna, það skotið og þetta mark og Fylki búið að koma sér í 2-0. Fylkismenn hérna, aftur konur á boltan, fær hann hér yfir til vinstri. Selfoss kemur þessu bolta einkast, leiði pínu á Selfyssingum hérna fyrir áleik. Spilna hér upp miðjuna og Fylkir þeir koma þessu bolta út til hægri. Þar eru Selfyssingar fyrstir á boltan. Fylkir hérna fer fram í einum, fer fram í öðrum og tekur skoti og þetta er í slána á þeirna á frákastinu og það er 3-0 fyrir Fylki.
virkilega gott einstaklingsframtak sem endaði með skoti í slána og einhvern veginn virðast Fylkismenn alltaf vera fyrstir á hann að setja bolta og koma sér í 3-0. Fylkismenn á vinstri kantinum, spilin á miðjuna, leikur hér á einn, kemur svo með frábæra sendingu inn fyrir vörnina, en markmann Selfoss snöggur út á móti, kemur boltanum frá og hérna hefur boltinn af Selfossingu út fyrir, Fylkir fljótur að taka enga og annað innkast sem þeir fá hér aðeins framar á vellinum. Hótar í skotinu, kemur svo boltanum hérna til vinstri og hér fellur hann niður, ekkert flautað, Fylkir áfram með hann. Sendingur á teginn, gengur ekki en það Fylkismenn, bolti fellur til þeirra sogastæðum en smá hík hérna og Selfoss undan hérna bolta, lyftur hann svo upp öllin, þarna enginn í þeirra liði. Verður hann að þora að halda boltanum aðeins betur. Skot hér að löngu færi. Og hér fer boltin upp í loft og innkast. Þetta innkast eiga Selfoss. Stutt ykkast hér. Selfsvíkingur búinn að vinna bolta, nú lag að sækja hratt. En hann strax umkringdur Fylkismenn. Fljótir tilbaka, pressan, komin 3 í kringum hann og geta sótt hratt. Og hér boltinn bara yfir næsta völl. Selfsvíkingar hér fá innkastið. Það mikið bort í Selfsvíkum. Þeir vinna boltan. Komur hann frá sér. Vel gert. En hann fer inn í þétta pakkan. Missir boltan. Selfoss aftur konum með hann. Og skotið og þessi sleginn framhjá, frábærlega varið. Hotspinnan inn á teig
og það Fylkismenn sem lyfta þessi bolti upp í loft og aftur fyrir annað horn. Önnur hornspyrna hér, lyftir á tegin og þessi aðeins síndist selfising og út af og þá hlýtur fyrri hálfleik að fara að ljúka. Greinilega að fá að taka engastið, boltinn á teig, skallinn og þessi aftur fyrir og í það mund líkur fyrri hálfleik og staðan 3-0 fyrir Fylki. Vitið hvað er í hádegismannina? Vitið hvað er í hádegismannina? Já, svo vona það. Morgunmatur og... Svo mjög sko seriós, það klikkar ekki, sko. Og hér eru Fylkismenn komin boltan Selfsík að vinna hann að þeim. Flottur snúningur og boltin inn fyrir til vinstri en hann ekki að stjórna boltan þarna, missa hann undir sig. Fylkismenn hefði sparkað þessu bolta í átt að marki en hann vel framhjá. Og Fylkismenn sparkað þessum aftur út af. Sindri, að koma? Takk fyrir þig. Hér Selfsík bolta, Fylkismaður hann haltraði það hefur fengið haug og þessi bolti fer út af innkast sem Selfsík. Innkastið inn á tegin fer hér að Fylkismanni og það annað innkast. Já, fer rólega stað seinni hálfleikurinn hérna.
Fylkismenn spila bara boltan á milli sín hér aftur á vellinum. Þeir eru virkilega flottir þarna. Og hér Fylkismenn, hvað er flotta séns, með skotið í varnarmann og hvernig á frákastinu, jú það eru Fylkir. En hann er nálægt honum, ekki nóg nálægt satt, hann er að snúa en snöggur niður á ver. Fylkismenn hóta skotinu og dreifun til hliðar, vel gert og svo er það bara gamla góða táin og í markið og kemur sínu lið 4-0. Fylkismenn hér að vinna boltan aftur í áhersvari því boltinn á teig en þessi er aðeins og aftarlega. Hverjir eiga þetta? Það er innkast Selfyssinga. Þeir sparka mér langt upp vinstri kantinn. Boltinn inn fyrir vörnina. Hann nær þessu bolta snöggur greinilega. Leggur hann tilbaka en beint á Selfyssing og nú er hann hérna 1-1. Hvað geta hann gert? Hann gerir þetta frábærlega, kemur sér fram hjá honum. Leggur hann til hægri. Og hér stoppa hann misti jafnvægi sjálfur. Kerir svo frábærlega að standa upp og ná boltanum en því miður fyrir Selfyssingin þá fer boltinn af honum út fyrir. Og hér er skot að löngu færi. Þetta er fast skot og það boltinn sleikir slána. Já, flauta dómarinn þarna en það þarf boltanum að vera sparka boltanum út fyrir og taka móti boltanum fyrir utan teig í markspyrnu. Það gera þeir hér. Boltinn upp. Hér koma Selfyssingar í pressuna. Ná að halda þessu bolta inn á. Nei, hann hefur farið út af. Engasti Fylkis. Aron hér kastar boltanum langt fram. Það er Fylkismenn, þeir eru komnir í gegn og hann er einn á móti einum en frábær markvarsla. Hálsmennar hér og þessi bolti í gegnum alla, það er enginn sem mætti þessu bolta. Hér er flautuð aukaspyrna á Fylki.
Hár bolt hérna inn á vítateig Fylkis. Ég skalla hann. Hér eru þeir stoppaðir og hann einn hérna í gegn. Fær sendingun, hefur nægan tíma og fer fram hjá markmannum en völlurinn er of lítill fyrir hann. Hárboltinn er tegin upp flottur skalli. Hann er mættur í horni. Grípur hann bolta. Hérna er Fylkismenn og hann er aftur komin einn í hlaupinn fyrir. En markmaðurinn komið vel á móti Landsnetta. Hér rennur boltinn á markmann Fylkis sem er fljótur og sparkar alla leið yfir að kollega sinn í markinu hinum megin. Hann sparkar boltanum upp í loftið og þarna var engin Selfyssingur, er að missa boltan út af. Sparka frá marki Selfyssinga og hér mikið kapphlaup og Fylkismenn eru með þennan bolta. Þetta er frábærlega gert þarna á Óttari og þessi bolta er innkast. Hér lendir hann bara á vegg, Selfyssingurinn, og Fylkir þeir eru komnir aftur á stað. Hérna er bara opið skot en þeir komið sér fyrir og brjóta síðan Fylkismönnum. Já, það þýðir lítið að kvarta við dómarann. Hann er ekki að breyta dómnum sínum. Ég ætla ekki að það komið bara skot hérna. Þetta er inn í pakkan og hvað gerir Selfossnær? Koma boltanum út úr þögunni, upp völlinn. Fylkis aftur með boltan inn á teiginn en þessi er aftur fyrir. Já, góður passandi það.
Selfoss aftur, sparkar boltanum fram, engi þar nema appelsínugular skyrtur. Hér liggur leikmaður Selfoss eftir og dómarinn stoppar leikinn, hann heldur hausinn. Núna magan og hann stendur svo á fætur. Góðalagi með hann. Já, 1-2. Já. Andri, heyrðu mér? Boltinn innan teignum. Styrfi, hann fer upp að endalínu og hér flautaður leikurinn af. Fylkir vinnur 4-0 sigur á Selfoss 2 í brasilísku deildinni. Já, góðan blessaðan, Sindri Skúlason mættir hérna aftur tegur eftir smá pásu. Takkum Andra fyrir sína lýsingar. En nú erum við með leik Sindra og Víkings Reykjavík 3 í Chile-deildinni og við erum hérna með blað með nöfnum og númerum leikmanna Víkinga frá Reykjavík. Þar númer 1 í markinu Jókum, svo er það 20 Ari Björn, 16 Aron Freyr fyrirlið, 24 Jón Hrafn, 25 Þorleifur, 35 Sverrir Þór, 47 Bjarki Már, 67 Sverrir Ögmund og 37 Sigurjón. En nú leikurinn kominn á stað hjá okkur og það eru að mér sýnist Sindramenn sem byrjuðu þennan leik, eða voru kannski Víkingar, var með augun annars staðar, viðurkenni það. En leikurinn kominn á stað, það það sem skiptir máli. Jókum með boltan. Spilur hún fram inn á miðsvæðið út á kanta þar sem að Sverrir Þór tekur boltanum. Kemur hún upp, finnur hann aftur og hér reynir að pikka boltanum. En þá hann mættur Sigurjón að hjálpa. Sverrir Þór, nei, afsakið. 67, hvað er ég að segja?
Sverrir Ögmunds afsakið. Komið hérna. Gefur boltanum út á Bjarka Má. Bjarki reynir að setja bolta fyrir, fær hann í, setur hann í varnarmann Sindra á út af innkast. Boltin hérna laus, komin í burtu, en þar held ég bara Sverrir Þór mættur. Sverrir Ögmunds setur hann upp á Bjarka Má sem að boltinn farin út af hann og núna fer þarna af Víkingum og út af. Sverrir Þór setur hann niður, Sverrir farin aftur og Sverrir með skotið á markið, en þessi nokkuð öruggur í marki Sindra næstamanna. Hérna kemur sending sem klikkar frá Sverri Ögmunds. Ætlaði hann að finna Bjarka Má félaga sinn upp á kantinum, en Bjarki kemur boltanum út í innkast aftur og hér mikil barð boltan. Jón Hrafn þarna og Sverrir Ögmunds hjálpar stað, boltinn inn á miðju. Mikil barátta. Ari Björn þarna kom tilbaka, hoppaði. Bolti farinn, innkast sem að Sindramenn eiga. Boltan hérna lyft. Hér mikil barátta. Víkingar hafa betur komið boltanum fram. Sýndist Bjarki Már vinna hana. Sverrir Þór, boltan upp. Reynir þannig samspil við félaga sinn Sigurjón. Sverrir Þór og Sigurjón uppi á vinstri kantinum hana. Og hérna síðan hægra megin hjá okkur hafa verið Sverrir Ögmunds og Bjarki Már. Svo sýnist mér miðjan vera Ari Björn. Hvort að fyrirliðinn Aron Freyr sé ekki bara á bekknum. Sýnist það öllu. Og hér eru Víkingar með boltan. Derri ræti að koma boltanum upp. Hérna sjáum við Ari Björn með boltan. Og hér er eitthvað að opnast í vörninni. Boltinn er fyrir og þetta er nei, þetta er engin vítaspyrna. Dómarinn segir bara nei. Fannst að hann fara þarna full harkalegin, en þetta hefur bara verið lögleg tækling. Hér klikkar sendingin hann frá Bjarka, en hér koma þær upp. Sigurjón með boltan. Sverrir Ögmunds var nú líklegast 67. Bjarki Már setur pressuna, flott pressa. Og hér Sverrir Ögmunds boltinn, og hér er Jókum í einhverju smá brasi, en leysir vel úr þessu eins og hann meinum með lagið. Og hér er flott spil. Ari Björn með boltan upp á. Og já, skotið og þessi hendar í netinu. Sýnist Ari Björn hafa sett hann inn. Sá ekki alveg fyrir því skotið þarna, en Ari Björn allavega hana. Getur verið að Sverrir Þór hafa átt þarna skotið sem að markmennina varði út í tegin. Og þar var Ari Björn númer 20 fyrstur átt að sjá aðstæðum og rendi boltanum þarna nokkuð þægilega inn fyrir línuna.
og gestalið Víkingar frá Reykjavík komið í 1-0 eftir 6 mínútur. Hér flott samspil. Sindramenn spyrir hvort að þeir vakni við þetta mark. Hér sem flott pressa. Boltinn í innkast. Flott spil hjá Víkingum. Jókum hann að fara að taka þátt í spilinu, markmaður. Bjarki Már kemur þetta ekki upp þarna. Ari Björn flottur að vinna tilbaka á miðjunni. Sverri Þór með boltann, kemur upp. Flott samspil þarna hjá Sverri og Sigurjóni. Og hér er sér Bjarki Már að hlaði skotið en varnarmaður fer fyrir þetta. Velinn tilbaka hjá Sverri Ögmunds. Hér kemur síðan boltinn á teiginn. Boltan leið fram hérna, flott vörn hjá Ara Birni, markaskorara. Ari Björn upp. Kemur hann ekki á liðsfélaga sinna hérna frammi. Aðeins róast leikur eftir fyrsta markið. Hér kemur síðan Bjarki Már með boltan. Bjarki tekur hann annan á og Bjarki verður að koma fyrir, gerir það á endanum en hann fer aftur fyrir. Bjarki Már þarna reyna að skapa færi. Ekki við neina að kvarta hvað var að veður hér í dag. Sólin skín og veðrið frábært til fótboltaíþróttarinnar. Hér kemur Jókum með flott útlöp, kemur boltanum fljótt í leik. En þeir voru hérna nálægt í að missa hann, Jón Hrafn. Hér kemur boltinn síðan upp. Sjáum að Aron Freyr fyrirliði komin inn á hérna og hér er boltan að sleppa í gegn. Sendingin og Aron með skotið en setur hann ekki inn. Vel varið, Sigurjón sendingun hann á Aron Freyr. En markmaður Sindramanna vel vakandi í markinu. Tekur hérna nokkuð þægilega. Og smá bardaðan og aukaspyrna. Svolítið brössuskapur að því eins og hjá Sindramönnum. Algjör óþarri löngu búið að losa sig við boltan og var engin ástæða til þess að fara svona í hann eftir á. En Víkingar græða bara tíma á þessu. Þetta er bara óþarri töf en leikurinn er allan í gangi. Bjarki Már með boltan hérna upp en þessi í markspyrnu.
Jókum og Sverrir Ögmunds hérna boltan. Hér er síðan barátta, Sverrir Ögmunds tekur boltan, kemur hérna fram á við. Sindramenn vel vakandi í öftustu línu. Hér síðan boltinn út af. Bjarki með boltan, lyftur við fyrir. Þetta er mikil barátta með boltan og frábært skot, 2-0. Sigurjón hérna með frábært mark, Bjarki Már með skemmtilega sendingu og Sigurjón klárar þetta meistararlega í fjærhóttið og staðan orðin 2-0 fyrir Víkingum frá Reykjavík eftir 12 mínútur. Bara búin að vera þolinmóður og spila leik mjög vel. Boltinn hérna, boltinn er lyft, kastað fram, beint í fætur á Arabindi, Arabind kemur á Sigurjón, markaskorara, hann gefur út á Aron Frey fyrirliða. En boltinn út af. Eitt mark frá báðum, öðru hvoru liði gæti hæglega breytt þessu leik. Mark frá liði Sindramanna gæti komið verulegin leikinn aftur. Mark frá Víkingum gæti jafnvel slögt endalega í Sindramönnum. En við vonum að sjálfsögðu bæði lið haldi áfram. Spila bara sinn leik. Ég hef fætt Bjarki Már boltan fyrir utan teig. Tegur hann að mann á og svo er bara boltan hreinsað. Hótspilna inn á teiginn og hvað verður þennan og svo er það Aron Freyr með skoti rétt yfir markið. Þetta er bara öxlinn en áfram. Flott vart þarna hjá Sverri Ögmunds. Boltinn hérna út og svo skotið frá Sigurjóni. Og já. Og hér er venjulegur leiktími í fyrri hálfleik liðinn. Spurning hvort það er ekki bara innkast og búið. Innkast inn á teiginn, snúa. Og hvað hér? Skotið á Arnar Már aftur fyrir. Spurning hvort það er ekki bara flauta þetta af hér. Það væri ótrúlega mikill skellur fyrir Sindraliðið að fá þessi mark hér. Það myndi gera Víkingum bara gott. Boltinn á teiginn, fastur bolti yfir allt. Búið að flauta til hálfleiks. Fínasti fyrirleikur á baki þar sem að Víkingar leiða 2-0.
Hér eru mætt aftur. Hér byggustu velvöringur því að það eru myndtruflanir, en ég get sagt ykkur það að leikmaður númer 37, Sigurjón, var að skora hér mark fyrir Víkinga og það er mark númer 3 hjá þeim. Já, við náðum hér aftur mynd. Það frös hjá okkur hérna kameran. Einhverja snúru sem duttu úr sambandi, en þeir mistuðu að einu marki. En þetta var vel gert hjá Víkingsmönnum sem eru konir í 3-0. Og fáum bara fleiri mörk hérna leik til að gera þetta upp. Hér gefur sér hörku skot rétt yfir markið. Boltinn einhvers staðar út úr leik. Hér er Mikkel Barton boltan. Flott spil hjá Sindramönnum. Frábærlega
gert og hér alltaf opnast skotið en Jokum vel í markinu og Sverrir kemur boltanum sínu burtu. Og þetta vel gert. Þeir eru að skora hér, Sindramenn. Þetta var lagalegt og staðan orðin Sindri Nesti 1, Víkingur Reykjavík 3. Og fáum við þetta hörku 10 mínútur í viðbót. Og hérna kemur boltinn í gegn. Taka mótorn og skoti síðan hérna. Gerist hér, boltinn upp, Sindramenn ógna þetta verulega en velurinn tilbaka frá Arabirni sem ekki hættur að pressa. Út af hotspinna sem Sindramenn eiga. Boltinn er nú tegin, þetta er skallinn og þetta er mark. Frábærlega gert. Sé ekki alveg hvort að þeir náðu að skalla þess alveg hvort hann hefði farið þarna af varnarmanni Víkingu í netið. En staðan hér orðin Sindri Nesti 2, Víkingur Reykjavík 3. Komast í 2-0 í hálfleik, skoru 3. marki upp hafið síðar hálfleiks en síðan þá hafa þær aðeins slakað á. Og þetta verða eitthvað rosalega mínútur í restina. Boltinn og tegin og hvað verður úr þessu skoti og þeir eru að jafna hér leikinn 3-3. Þvílíkur leikur og þvílík endurkoma á örfáum mínútum hjá Sindra Neistamönnum. Staðan orðin hér 3-3. Víkingar eins og voru frábærir í fyrra hálfleik og upp á síðar hálfleiks þá hafa eitthvað mist taktinn og spurning hvort að þetta sé dass af kæruleysi. Það er eitthvað sem að gerðist þarna og þeir fá skyndilega sér 3 mörk. Það er ekki bara hægt að skrifa þetta þá, það er að sjálfsög karakter Sindramanna sem að er að gera þeim mjög vel. Þeir hætta greinlega aldrei en þetta verða rosalega mínútur hér og hér er að sleppa í gegn og hér er þetta er rétt fyrir utan teig held ég. Þarna fór Sverrir Þór niður á gjörsamlega vítateigslínunni
áhörfundur hér Víkinga biðja bara beint rautt á hennan leikmann hana. En ég ekki viss að það leikmann nr. 37 Sigurjón tekur hér spyrnuna. Nú geta komist aftur yfir, það mjög nauðsynlegt, mjög mikilvægt fyrir þá. Og þetta í gegnum allt, en þetta fer að varnarmanni að vegg Sindramanna og í horn. 4,5 eftir. Spennan gríðarleg hér. Víkingar verða að halda áfram. Það má ekki gefast alveg svo mikið upp, en Sindramenn verða að halda líka áfram með þeir ætla að tryggja sér sigurinn. Og koma með eitt rosalegasta comeback N1 mótsins hingað til. Allavega á þessum velli. Og hér koma þeir síðan og skotið! En þessi fyrir bara aftur fyrir Jókum nær ekki til þennan. Jókum nær ekki þessum bolta. Þetta þurfti hann ekkert að ná þessum bolta. Þessi var alltaf á leiðin út af. Boltinn hérna alla leið út fyrir. En hér Víkingur með boltan, koma boltanum upp og frábærlega gert. Sigurjón með boltan, kemur hann út á kanta á Bjarka Má sýnist mér. Bjarki, en þetta flott vörn og svo kemur markmaður Sindramann og spilur hann langt fram. Taka vel á mótorum. Nú koma þær 3-2 en Víkingar fljótið tilbaka og þeir eru allt of lengi að þessu. En baráttan heldur áfram og hér snúa þeir. Og þetta brot. Allt brjálað hér. Víkingar er kvart að manna mest, en það eru þeir sem að eiga aukaspyrnuna. Og hér boltinn út af. Víkingar brjálaðir. Ari Björn vitlaus að fá boltan hér, skiljanlega, mikið undir. Og kemur innkastið hérna að reyna að finna Aron Frey, afsakið. Boltanum hérna spilt langt út af. Og boltin hér. Inn á teginn, skallinn, ná ekki til hans og hann flautar hér af hverju, aukaðateri flautar leikinn hér af 1,5 mínútu fyrr. Hefði mögulega geta haldið hér áfram og fengið sigurmark í þetta, en jafntefli svona nokkuð, ég ætla ekki að fullyrða það, en nokkuð sanngjörn niðurstaða hér þar sem að Víkingar áttu eða hérna fyrri hálfleik, áttu byrjuð seinni, en restina áttu Sindramenn. Og leikur endar 3-3 í bráð 4 geggjuleik í brasilísku deildinni.
sjálfur kemur sem flotta sendingu inn fyrir á Robert og Robert komur teginn, það gengur ekki upp. Kemur hann svo í Alexander sendir boltan teginn ef ekki ná þessu mál. Hotspinnar hérna. Föður bara í gegnum pakkan. Það reyna á honum hérna, en það gengur ekki upp. Hér Daði með sendinguna á Alexander. Það fer framhjá þeim hérna. Hann kominn á teig og hann með skoti en það frábærlega varið markmanni Víkinga. Daði komin aftur með boltan en Víkinga vinna boltan á honum. Það var Atli og Atli fer niður, það brotið á honum. Spurning hvort þetta sé Þór sem að gera sér tilbúin að taka aukaspyrnuna, kemur inn á teginn og þessi skallaður í markið. Það hann Alexander sem að skorar og kemur Blikum yfir í 1-0. Virkilega huggulegt mark. Hér engan sem að Blikarnir eiga. Og Róbert ætlar að taka það, nei. Mikael kemur á vettvang. Ætlar að reyna að finna Alexander en Alexander stöðvaður. Hann sá duglegur, pressar áfram að vinna boltan og fær innkast hér. Boltinn inn á teginn og það skalli aftur frá Alexander. Hann virkilega öflugur í loftinu. Víkingar snöggir að koma boltanum fram. Þessi rattar ekki á Samherja. Það var Daði. Daði hér á Alexander. Víkingarnir öflugur í vörninni. Og hér hendir Tómas sér í tæklingun og setur boltan í innkast. Boltinn á Robert. Alexander vinnur hérna boltan. Sendir á teginn á Elvar. Elvar hann með skoti en þetta er mögnu varsla þarna.
Emil gerir vel þarna að stoppa þessa sendingu. En Víkjarnir, þeir eru ennþá með boltan og fá hér innkastið. Sendingur á teginu, Mikael, hann skalla þennan innkast. Boltinn inn á teig. Atli er á undan í boltan. Hann kemur um Alexander. Og Alexander að fullu ferðina, en hér koma Víkinga boltanum bara örugglega út af. Blikar minkasti. Alexander á boltanum tegnum, en hann missir hann út af. Vel tekið á móti hérna á Víkingunum. Það sendi aðeins og föst, Mikael undan hérna. Elvar hérna. Elmar hérna með skotið. Mikael strax með kasti hérna Elmar. Elmar er undan í boltan. Hann með Alexander með sér tegnum, kýs að senda á, en þarna var það með Víkinga. Hann er fljótur að lesa þetta. Boltinn á tegin og hér er færi. Þannig að Þór komin í gott færi, hann vel væri frá honum. Og Emil á Atla. Atli gerir vel, komin bændalínu, kemur boltanum inn á tegin. En þeir eru hávaxnir Víkingarnir. Og Elmar reynir hérna bakfærsspyrnu. Mikael í áttuna að Þór. Hér langar bolti fram. Tómas í marki Blikana. Hann er öruggur með þetta allan tíman. Kemur boltan með til vinstri á Mikael. Mikael í fyrsta. Sendingin aðeins og stutt. Og hér er flott sending. Allan flott hugmynd. Aðeins og innanlega. Hér er Víkingarnir búin að setja flotta pressu, en Blikarnir koma úr henni með boltan. Víkingar aftur búin að vinna hann. Aðeins og lengi hérna en boltan heldur og satt, kemur svo með geggja sendingur til hægri og það er skot. En Tómas ver vel í marki Blika. Spytan er inn á teig, hún er á næstsvæðið og hann fær hann aftur. Skotið en Mikael er fyrir þessum og boltinn af Mikael og í horn. Og hér er lágspyrna aftur og þessi er í stöngina. Út boltinn tegin, Víkingar ennþá með hann með skotið, en
Emil kemur sér fyrir þennan og setur hann í horn. Ætlaði að koma með þriðju lágu. Já, hún verð það og þessi bolti að Emil upp í loftið og Tómas slær þennan í horn. Það mikil pressa hér að marki Breiðabliks. Víkingarnir með sitt 4. horn í röð. Öll búin að vera stórhættuleg. Það kemur 4. og Tómas slær þennan í innkast. Boltinn á teig og Víkingar, hann ekki alveg nógu góður stertingu. Boltinn ennþá inn á, Tómas, hvað gerir hann? Hann fer bara með hann inn á teig. Kemur svo Emil og Atla. Atli fær innkast. Þessi bolti við farið aftur í Atla. Hann var umkrindur hérna. Það er að reyna að losa boltar aðeins fyrr. Hér kemur Elmar honum lengst í innkast. Innkastinn á teginn flikka áfram en aftur fyrir boltinn að nú koma. Víkingar pressu, Alexander er fyrstur í pressuna en Víkingar leysur svo sparka boltanum langt um völlinn. Daði eltir. Mikael kemur sem burtu, það var Elmar. Innkast sem Blikarnir eiga. Mikael mætir á svæði til að taka þetta innkast. Upp á Alexander. Alexander konur á teginn, leggur boltan út. En Víkingar, þeir eru fyrstir hennar bolta og þeir eru komast það í sókn. Flott hugmynd þarna sendingu. En Mikael kemst inn í þetta og svo er Atli og Mikael aftur í innkast. Hérna er áfram með leikinn. Strákur verðum að halda áfram. Víkingar komnir í hörku sókn og skoti yfir markið. Tómas hérna sendir á Emil. Atli er niður á Mikael. Mikael í fyrsta upp til hægri og svo aftur neglir hann svo fram og Elmar hérna fer fram í einu, vel gert og sendir svo inn á Róbert sem setur hann rétt fram í markinu. Skemmtileg hugmynd þarna hjá Elmari, sendingin hefnaðist. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Blika í hléi.
þá fer seinni hálfleikurinn að fara í gang. Og hér búið að flauta hann á. Hér vilja Blikarnir fá aukaspyrnu og þeir fá hana. Víkingar þeir setja þennan innkast. Þessi í horn. Atli með innkastið. Víkingar skallar í burtu. Atli fyrstur á hann aftur, vel gert. Daði Elmar lyftur hann vel inn á taug og Róbert rétt missir á boltanum þarna. Þetta hefur verið flott mark. Þór í tæklingunum hérna. Víkingar komast hjá henni, Þór mættur aftur til að vinna boltan. Flott spil svo hérna upp á Atla sem komur 1 og 1. En hann kemst ekki fram hjá varnarmanni Víkings. Blikarnir koma þessum ekki langt í burtu en Víkingar senda þetta tilbaka. Spila hérna vel á milli sín, flott trýningsspil. En Daði kemur þessum í burtu. Þá er Róbert með hann. Róbert til hliðar á Atla. Róbert heldur hlaupin áfram. Elmar hérna með frábæra sendinguna. Alexander komur í færi og hann skorar. Alexander að koma Breiðabliki 2-0 eftir góða sendingu Elmars. Hér fagnar með einhverjus konar bakklöpi. Blikarnir strax konur pressu og vinna boltan hérna. Það gerir Elmar. Hann kemur á Daða. Daði ennþá í baráttunni og brýtur svo hér af sér. Víkingar þeir spila bara stutt. Alltaf komum út til hægri. Hann fær boltan á endanum. Boltin til vinstri og hann er fint í stöðu núna. Fer yfir á vinstri rútuna og sér tekur skoti en þetta er að varnarmanni ofta fyrir. Hér boltinn á teig, Mikael kemur honum út og Atli hérna ekki dæmt, féll við. Og þessi endar í markspyrnu Breiðabliks.
Tómas er sendir boltanum til vinstri á Mikael. Mikael lyftur hann lengur upp kantinn. Það er Alexander komin í hlaup. Og Daði, þetta er velgjört að Daði kemur Alexander sem tekur vel á móti boltanum. Víkingarnir á að koma sér frá og nú eru þeir 3-2 hérna. Sendingin á teiginn en Mikael hreinsar hennan eins langt í burtu hann gat. Hár bolti hérna, Víkingar næstuði í myndalinn okkar, setja hann í bílinn. Allir búinn að kasta strax upp alls að þeir Víkingar koma þessum aftur í innkast. Annað innkast. Blika. Elmar farin hérna og það er farið í baki á Elmari. Og það er vítaspyrna dæmd, já. Keyrir þarna inn í baki á Elmari og fær dæmda á sig vítaspyrnu. Og það er Elmar sem fer á punktinn. Hann tekur skotið, þetta er örugt niður í hornið. Elmar búinn að koma Bleikunum í 3-0. Hann hefur verið að horfa á Harry Kane taka víti þessi á móti Kólumbíu. Örugt niður í hornið. Daði gerir vel að koma sér tilbaka þarna. Hér er hornspyrna sem Víkingar taka lánan teginn og þessu með bjarga á nær. Þessi stemdi niður í nærhornið en Emil komin í burt og Emil bjargar aftur í horn. Og Víkingar taka hennar vel á mótunum, setur hann á vinstri. En þarna eru Blikarnir mættir til að loka í hjálpastað. Og hér er skotið fyrir Mikael og frákastið. Þetta er í slána á yfirmarkið. Hann á engum muna að Víkingarnir komið sér strax inn í leikinn. Það þarf víst stoppa leikinn, boltinn var á hreyfingu þegar markmaðurinn sparka á honum. Það verður að vera kjurr, hárrétt hjá dómarnum. Það var Alexander. En Víkingarnir þeir hirða boltann á honum. Daði upp í loft hér. Hér er Þór með boltan. Hvað getur hann gert? Nei, fær hann mann strax í sér, snýr glæsilega á hann en missir boltan aðeins langt frá sér. Og þá geta Víkingarnir sótt hratt. En Daði er öskufljótur, kemur hann tilbaka og gerir nóg til þess að leyfa Mikael að þruma boltanum í innkast.
Hér setja boltan út á Þór. Þór aftur á Alexander, Alexander aftur á Þór. Hann munaði litlu að þetta hefði gengið upp hjá þeim. Víkingar. En þeir eru þéttarinn í vörninni, Emil og Mikael að kemst lítið fram hjá þeim. Þór hérna með boltan á Alexander, Alexander komin í færi með skotið, en þetta er vel varið. Emil gerir vel. Það er svo ekki komið bolta frá sér, þá er bara að vinna hann aftur. Sem hann gerir. Já, markspyrna frá marki Blika. Það er Alexander, flottur snúningur, hann er með Þór með sér vinstra megin og Róbert hægra megin, setur hann á Róbert og Róbert går í færi og Róbert setur hann í utanverðu stöngina. Þetta er flott sendingin um Víkingum, en Tómas, hann er framalega, hann er á tánum. Það var það Víkingarnir, en Emil stöðva þetta. Alexander er enn í pressu. Skil því að Róbert vinnur boltan hérna. Hvað getur Róbert gert? Hann fyrir utan á og hann er komið með endalínu og fer fram hjá varnarmanni Víkinga, vel gert, en hann er snöggur að koma boltan burtu og hér er Daði með skotið. Boltur á teginn aftur. Róbert reynir að koma hann að teg, nei Þór reynir að koma hann að teg, gekk ekki alveg upp. Alexander, nei, það var enginn þarna, enginn samherji. Hér Atli. En aðeins og þung snerting í honum. Þór á Daða. Daði reynir að finna Alexander, gengur ekki upp. Það var það Víkingarnir. Náðu markið hérna og leiktímið rennur út. Hann er komin í gegn og það er frábært skot, en það er aftur í slána hjá honum. Tvisvar búinn að vera mjög óheppinn, setja hann í slána. Hér eru Blikarnir. Þór, Alexander og Þór. Þór, reynir að finna Alexander aftur. Og Daði með skoti, en það er fram hjá markinu. Og það var ekki ósynlegt að dómarinn flauti leikinn af. Eitt skoti viðbót. Góð vörn.
Víkingar setja boltanir fram. Tómas sparkar boltanum upp. Og Róbert með flotta sendingu inn á Alexander. Víkingar koma þessu í horn og þá rennur leiktíminn út. Og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Breiðablik 7 vinnur 3-0 sigur og Víking Reykjavík 4 í dönsku deildinni. Já, velkomin okkur hér í stórleik argentínsku deildarinnar. Það er Afturelding 1, Þór 1. Við höfum von á geggjum leik, hörkuleikur. Og við sjáum strax til að byrja með að boltinn á ekki að fá að vera laus í 1 sekundu. Alltaf einhverjir að mæta. Það er bara að hlakka til og njóta. Hér geta Aftureldingar verið sótt inn á teiginn. Langur bolti eða hvað er það? Þeir ná hér boltanum og skora. Frábær sókn Aftureldingamanna sem endar með laglegu marki. Boltinn lúka þarna fyrir að vera örlítið og langur til að byrja með, en hraði og ákveðni skilaði boltanum hann inn. Hraður hann að spretti upp til hann á boltanum og ákveðni að koma boltanum fram með markmann nú. Hér er Aftureldingarmenn að sækja. Ótrúlega góð pressa sem sitja hérna á Þórsarana. Og hér er boltinn út af. Þetta er eitthvað sem Þórsara eiga. Boltinn úti.
Frábærlega gert. Afturlingamenn haldið að boltanum. En þessi út af aftur er markspyrna. Hér er síðan Þórsar að sækja en þessi endar í öruggum höndum markvarðar Aftureldingar. Boltanum hér neglt fram. Já, hér. Já, við viljum meiri hassinanleik en engin alvarleg meiðsli samt. Hér ber þjálfari Aftureldingar leikmann sinn út af hér. Boltinn og tegið náttúrulega skallað í burtu. Flikkarum hann yfir. Verkið séðan sendingin reyna að finna hann í gegn. Og svo skotið hér og aftur, en þetta er framhjá markspyrna sýnist mér. Þetta er boltinn hjá Þórsurum. Reyna að halda hérna eitthvað aðeins. Hér er svo boltinn er út af. Eitthvað þess að róast yfir leiknum. Síðustu mínútur. Bæði lið sjá það að það eru glufur til þess að keyra í opnur allstaðar. Hvorugt lið vill fá sig mörk, en Þórsarar ætla að vera varkárur hér og þurfa að beita einhverju skyndisóknum á Aftureldingamenn. Kemur síðan boltinn í spil. Bæði lið aðeins að reyna að finna hvernig völlurinn liggur og aðeins hvernig boltinn er. Þurfa að spila honum hérna sem milli sín áður þeir ákveða hver loka sendingin í átt að færi eða marki verður.
Aðeins ein svoleiðis sending kom í þessu leik. Og það endaði með marki. Og boltinn reyndi í gegn, þetta er vel gert, frábær sprettur. Hér er hann að rífa í hann, en skotið og þeir fylgja eftir. 2-0! 2-0 afturhelding. Frábær skyndisókn hjá afturheldingum honum. Og það var ótrúlega rólegur leikur hérna undanfarið. Síðustu mínútur. Og halda hérna boltanum vel á milli manna og klára þetta síðan snirtilega og staðan orðin 2-0 fyrir afturheldingu. Og Þórsarar verða hér að spýta í lófana og fara að taka einn og einn séns svona á og til. En erfitt að spila og taka séns á móti liðs og afturheldingu sem að virðast allavega núna að vera alltaf manni fleiri, alltaf mættur undir í boltan. Sér það hér að leikmenn eru svona pínum vera professional heldur en margir aðrir og virðast alveg vera með hausinn við boltan og vita nákvæmlega hvernig það virkar. Og hér er frábær sending fyrir og þó dauðafæri, tekur hana með sér í hlaupið, ætla að fara hana fram í markmann og setja hann en boltinn það sparkaði boltan örlítið og fast fram hjá sér og boltinn ekki sér sendingin upp völlin. Þórsar taka mót honum, halda áfram að spila vel gert. Hún getur spil hérna en hér er vinna afturhelding með boltan. Kom í sókn, sendingin í gegn en hún fer ekkert í gegn því að Þórsarar standa á vaktinu vel. Og hér er með boltan og þetta er brot, augljóst. Innkast bara, jafnvel bara mikil barátta í þessu hérna. Það er í góðu lagi. Innkast, niðurstaða. Ég held að hann var að flauta þarna á broti dómarinn en hann var einungis bara að flauta á innkast. Og hér er mikil barátta hinum inn á vellinum. Og afturheldingmenn minnaði boltan. Þórsarar konum í burtu. Og hér boltan er spilað. Boltan er lyft fram, smá bakræting, ekki dæmt, Þórsarar halda áfram. Koma boltanum út. Kom ekki í gegn. Þess að segja erfitt fyrir Þórsarana að finna leið í gegnum þennan múr afturheldingar. En það hlýtur einhvers staðar að geta brotið hann upp. Það hljótur einhverjir blettið þarna. En hér er afturheldingarmann að sleppa í gegn. Hvað gera þær hér? 3! Ekki 3-0. Boltinn rétt fram á markinu. Átti þarna. Fannst boltið á leiðin inn. En ekki dæmt. Nei, ásakið. Ekkert mark.
Hér kemur Þórsarar, spila boltanum ágætlega. Halda nú milli manna. Afturleikmaður koma aðeins í pressuna. Boltinn út til vinstri. Móttakan aðeins að svíkja menn hér. Boltinn úti. Boltinn fram. Mikið kapplaup. Þórsarar hafa betur. Konum tilbaka. Spilna boltan síðan fram. Síðan mikil barda og afturleikmenn hafa betur. Kom boltanum hérna upp en þessi út af sínum mér. Boltinn farin út af. Markspyrna. Einfaldlega bara markspyrna. Og Þórsarar gerir sig tilbúinir að sparka boltanum fram þegar að akkurat 30 sekúndur eftir þessu leik, eða þessum fyrri hálfleik. Tekur hann á kassan undir mikilli pressu. Spilaði milli sín. Komum boltanum ekki fram fyrir. Og hér síðan skot sem laust og beint á markmann Þórsara. Það voru síðustu sekúndur hérna frá okkur. Leiktími liðinn. Þórsarar spilna honum fram. Fá hérna kannski eitt séns í uppbót. Nei. Áfram með leikinn. Spurning hvort að dómarinn veit ekki alveg hvernig tímanum líður hér. Við allan eru konum fyrir svolítið síðan með 15 á klukkunni á okkur. Nú þarf hann bara að fara að líta á sína klukku. Við eigum að vera jafnir. Og boltinn núna teginn yfir. Síðasti séns Þórsarar gerir ég allan að ráð fyrir. Boltinn og teginn. Reynir hann að klippuna. Ekkert að þessu. Bara hotspinna. Og þeir skora 3-0 afturhelding. En það hægt að setja stórt spurningarmerki við þetta mark þar sem að leiktíminn löngu liðinn hérna hjá okkur. Ég lofa ykkur því að það aldrei verið að fara að bæta við hérna einhverjum 2 mínútum auka við hennan fyrri hálfleik. Aldrei þess verið að setja 2 mínútur upp á tíma. Hér loksins flautar hann af. Afturheldingamenn ná hér inn ótrúlega mikilvægu marki. Við skulum bara kalla því uppbótartíma fyrri hálfleiks. Ótrúlega mikilvægt mark sem skila afturheldingamennum 3-0 í hálfleik.
Leiktíðin komin hér á stað hjá okkur. 3-0 fyrir afturlendingamönnum, en Þórsar ætla að byrja þetta á fullu. Hér afturlendingamenn að sleppa. Fyrsta mínútan liðin hér í seinni hálfleik. Staðan ennþá eins og var þegar flautað var til seinni hálfleiks. Þórsar þurfa hér að gera minnst 3 mörk og halda hreinu til þess að fá eitthvað úr þessu leik. Það segir sér nokkuð sjálft. Bæði lið þurfa sjálfsög að sigra að halda í þessari baráttu í argentínsku deildinni. Hér afturlendingamenn vinna boltan og skotið fyrir út, þannig að það er svolítið framhjá. Enga síður flott tilraun og að gera það að reyna. Og hér eru Þórsarar ekki að sleppa yfir. Og boltinn úr tegin, en hér hittar hann ekki boltan. Þórsarinn. Hér brot. Þórsar fá hér aukaspyrnu. Geta komið honum fyrir markið. Og mikilvægt að ná markið hér. Bolti fyrir, skallaði burtu tvisvar. Þórsar að halda honum hér og bolti laus. Nú verður að koma skot á markið og náði ekki, og boltinn í innkast. Örlítið rólegra yfir mönnum í sérháleik. En mark frá Þórsarum sem allra fyrst myndi koma sér leik í ansi annað samhengi. Hér kemur boltinn upp, afturmenn í gegn, hann er að sleppa yfir fyrir og nær ekki að klára þetta því að
Markmaður Þórsara er vel á tánum og er mættur út. Og heyrði þennan bolta, kemur hún vel í leik. Spila hérna aftur tilbaka. Kemur sér langur bolti fram. Og hvað gera það hér? Fítbolti. Hvað er hann að sleppa í gegn? Skotið, þetta er frábærlega varið. Gjörsamlega geggjað úthlaup frá markmanni Aftureldingar hér sem lokar. Og þarna hefur Þórsara svo sannarlega þurft að gera betur. Hér er Aftureldingar að spila frábærlega. Og aftur. Og þeir eru komin í 4-0. Algjörlega mögnuð skyndisókn. Og refsa hér Þórsarum allt svakalega. Þarna hefur Þórsara svo sannarlega getað skorað að fengu dauðafæri. En markmaður Aftureldingar svo ótrúlega vel á tánum. Og hirti þennan. Þeir komu fljótt í spil. Og boltið fram. Og þá var ekkert að fara að stoppa þessa meistara frammi hjá Aftureldingamönnum. Sem skoruðu, já, bara býsna flott mark. Mér sýnist hér eitthvað vera að held þetta sé markmaður Aftureldingar. Hvort það er bara hreinlega fengið boltan í andlitið. Ég veit það ekki, en þetta var allavega frábært úthlaup hjá honum. Og nú er þetta orðið heldur betur erfitt fyrir Þórsarana. 4 mörkum undir og ekki nema 8,5 mínúti eftir þessu leik. Já. Hér nei. Hér er flautað.
Hér fá afturleikamenn aukaspyrnu inn á teiginn. Þessi bolti kominn aftur fyrir. Þetta er, þetta er bara innkast. Allt gert. Þetta er byggt upp. Flotta sókn og boltinn í gegn. Og þeir eru ekki að minnka muninn. Boltinn er framhjá. Enn og aftur kemur markmaður afturhaldingar út og lokar frábærlega. Og gerir þar að leiði markið. Og skotfæri Þórsarana mun minna og þrengra. Skotið er vel bjargað þarna. Þrjár mínútur eftir. Og þetta stefnir allt í nokkuð þægilegan og öruggan sigur afturhaldingamanna. Þórsar ekki alveg fundið taktinn í þessu leik. Hér geta nú komið eitthvað. En afturhaldingamenn alltaf mættir og hér geta þeir byggt upp flotta skyndisókn, boltinn í gegn og hvað? Hann er ekki að klára þetta í fyrsta, hann gera bara í öðru. Frábærlega gert og staðan orðin 5-0 fyrir rauðklæddum afturhaldingamönnum. Og nú fullir ég það að þetta er endanlega búið fyrir hvíta og rauða Þórsara. Eins og ég sagði, ekki alveg fundið taktinn í þessu leik Þórsararnir, en enda erfitt þegar að þú mætir liðum þessu afturhaldingu í þessu leik. Mjög vel skiphelaðir og einhvern veginn alltaf einhver mættur í boltan. Boltan er kastað fram og nú er spurning fyrir Þórsarana að reyna bara að halda þetta út. Áfram í leikinn. Og hér eru þeir bara nánast að slæpa í gegn. Hér fær hann skotfæri og setur þennan í þverslána. Fínasta tilraun. En nú fer bara hvert mark að verða bónus fyrir afturhalding. Þess að sigur svona fyrir svolítið síðan kominn í hús. Og nú er þetta alveg bara spurning hvert mark verður þá bara skemmtilegt fyrir þann aðal sem skorar. Fá mark á henni einn. Gerir lítið fyrir heildar útkomuna. Síðasta mínútan hér. Og hér er sjötta markið komið. Algjör óþarfur að æsa sig við því. Síðustu 30 sekúndurnar, mikilvægt fyrir Þórsarana að halda bara boltanum. Ekki tap honum þessar 20 sekúndur núna. Komum bara aftur. Ekki fara með þetta í neitt rugl. Þetta er vel gert. Spurningum að reyna að halda bara á haus hér. Hér er brot.
leiktíminn hér að renna út og vonum bara að þetta verði síðasta spyrna leiksins. Það var ekkert verið, hún myndi bara enda með marki frá Þórsurum. Alltaf gaman að skora mörk. Hvað þá eru falleg. Leðilegra í svona leikjum eins og var. Hér kemur síðan spyrnan yfir allt. Þessi er rétt yfir marki og þá flautar hann leikinn af. Glæsilegur 6-0 sigur Aftureldingamanna á Þórsurum í A-deild. Komið bless og sæl og verið velkomin með okkur í leik KA 3 FH 2 í brasilísku deildinni. Þetta verður án efa hörkuleikur. Við skulum ekki búast við neinu öðru. Gerum okkur háar væntingar því að ég held að þessir gæjar mun alveg standa undir þeim væntingum. Og hér er leikur komin á stað, tíminn er komin í gang. KM sem byrjar með boltan hér. Aron missar hann hér út af. Já, FH er með boltan. Vörninni. KA að setja pressa á hann. FH er að komast upp að endamörkum. Þurfum að setja, það er innkast sem KA eiga. Tómas tekur innkasti á Sigurstein. Færa boltan inn á miðjuna. Mikki að KA þurfa að koma í burt, FH er í hættulegri sókn, það er skot. Vel blokkaði Arni. Annað skot. Mikki fer fyrir, hendi sér fyrir boltan. FH innkast. Búið að vera rólegt hingað til.
Sé ekki alveg hvað er eigast í staðan, áhörðin er alltaf nátt línni. Aron með boltan, leikur á einn. Gefur hann Sigursteinn, Sigursteinn aftur niður. Jói liftur hann Aron sem missir hann út á óöppin. Áfram Gagg. Aron fram á við. FO eru búin að liggja stíft á KM-unum hérna í byrjun leiks. KM-unum sallarólegir. Fara þær af stað. Góð vörn þarna hjá leikmann númer 14 FH. Tómas á boltan á Aron. Aron liftur honum inn fyrir á. Heldur þessi inn á. Markspyrna dæmi dómarinn. Þetta heldur sér rugl, Aron er ekki sáttur. KM verið að skila sér leiknum. Mikki fer í pressuna, hann vinnur boltan. FH sparka út, Sigursteinn fyrstur á boltan. Kemur hann út á Aron, Aron með hann að vinstri. Horfir inn að tegin, ætlar hann í skot. Já. Þetta er laust en fín tilraun. FH, þetta er rólegt hérna ennþá, staðan er ennþá 0-0. Búin að 4 mínútur. Mikki frábæra tæklingu, Sigursteinn með boltan á Aron. Aron með hann á vinstri. Vel gert þarna. Þú getur. FH með boltan í vörninni, hann liftur honum upp. Mikki fyrstur á boltan. Aron snýr. Finnur Mikki aftur, þetta er frábærlega gert. Mikki og Káa. Rétt framhjá. Þegar ég tala kemur það sko. Halló. Það er bara tekin. Það kemur enda núna þegar ég tala. FH með boltan. Hlaði skot, þetta er framhjá. Ágæð tilraun samt. Jó ætlar að sparka út. Setur hann stutt á Sigursteinn. Sigursteinn inn á miðunni á Mikka, hann snýr. Hann er farinn. Góð sending á Brekka. Breki heldur honum. Vill fá broti en Mikki duglegur á Aron. Aron með góða sendingu og hann stuði mark. Það er hættulegt. Káa verið hættulegri byrjun leiks. Ég kemst ekki inn sko. Mikki með boltan, gerir þetta vel. Reynir að finna sendinguna en það fá engar komast fyrir. F-fangar er hraður í sókn, Sigursteinn stoppar þetta. Mikki kemur hann út af. F-fá með boltan.
Langskot fyrir slána og niður, þess ekki inni. Aron fær hann. Pressaður. Hann úti. Mikki, Sigursteinn allar leiðin niður að Jóa. Jói liftur hann út af vinstri kantinu á Aron. Aron missir hann frá sér. Óöppinn. Góð vörn hjá Sigursteinn. Það hefur bæst vel í áhorfendafjöldan eftir að nýji lýsarinn mætti. Aron kominn inn í gegn, eða hvað? Sending með hægri, það er hornspyrna. Hornspyrna sem K.A. eiga. Þetta siglir gegnum pakkan. F.O. eiga innkast. Pressa á markmanninn hjá F.O. F.O. halda honum vel. K.A. reyna að setja pressu, þeir missa pressuna. F.O. í hraðri sókn. Gils sendir hann á hægri kantinn. Aðeins og fast. Missa hann út af. F.O. konur aftur með boltan. K.A. vinnan. Aron á boltanum. Góð sending. Aðeins og langt. Dómari. Já, þetta er sending. Það er augljóst. Aron bendir hann vill fá all inn í. Ég held að hann skjóti bara. Hann kýlir þetta í burtu, gott skot í Aroni. Bolti inn á, það er bolti inn á. Erðu. Aron kemur. Breiki skallar hann út af F.O. og markspyrnu. Langt innkast með F.O. Aron skallar hann á markmanninn. Jói boltaði hann á Sigursteinn. Sigursteinn á Aron. Aron undir pressu, gerir vel á Mikka. K.A. með nýfið betri þessa stundina. Tómas horfir yfir, finnur Aron. Hann getur farið siglingu. Nóel er með. Sendur hann Nóel. Hann sneiðir hann rétt fram hjá, góð sókn hjá K.A. Þjálfari að fá með skýr skilaboð. Það er aftur bolti inn á. Þetta er hættulegt. Framararnir í ruglinu hérna. Ísak með kross, beint á Jóa. Góð hugmynd. Jói sparkar beint á Breka. Breki horfir upp, finnur Aron.
Aron með góða sendingu á Noel sem að í stöngina. Markspyrna frá marki FH. Breki vinnur hann. Mikki, Noel. Mismunandi sending. FH eiga innkast. Hann lyftur hann fram á Noel sem tekur vel við honum. Slepp einn í gegn. Og hæ, mark. 1-0, K.A. komnir yfir. Gól, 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 gól. Gól. K.A. komnir yfir hérna eftir rúmlega 13 mínútur. 2 mínútur eftir að fyrir hálfleiknum. Þetta er mikilvægt mark. Þurfum við bara að halda út hálfleikinn. Ísak með boltan. Kloppar Aron. Sekt. Það eru 1000 áhorfendur mættir á völl 5. Fylgjast með K.A. FH og Mikki. Það er 2-0. 2-0. K.A. eru komin 2 mörkum yfir. Þeir eru sátti með þetta mark rétt fyrir hálfleik. Vamos að K.A. Dómarinn bendir á miðjupunktinn, flautar. Hann er með dómarasprey, hann er ekki þurft að nota þetta til þessa. Spurning hvort það sé tómt. K.A. FH hreinsir burtu. Noel. Noel snýr við á Sigurstein. Góð pressa hjá FH. FH klór í bakkan. 2-1. Stutt eftir. Dómarinn flautar til hálfleiks.
Já, við erum mættir í seinni hálfleikina. Staðan 2-1. KA vil. F-fáingar byrjaði á góðri sókn. Kastar inn á. Tómas reynsar út. Greinilegt að KA eru til að halda fórustinu. Skilabóð frá áhorfendunum, það er stuttur tími eftir, ekki nema 14 mínútur. Jói leggur niður Sigurstein, Sigurstein aftur niður á Jóa. Jói rólegur, lyftur hún síðan út á Aron. Erfiður bolti. Stóni tekur vel við þessu þarna í þjálfarúlpunni. Skot, Jói heldur þessu. Jói lyftir honum að Breka. Breki duglegur. Sigursteinn burtu. Á Brynjar, menni. Vel gert hjá Tómasi, reynsar honum í hot. Hotspinna sem F.O. eiga, hættulegu bolti. Sigursteinn baráttunni á Brynjar. Brynjar í baráttunni. Góð barátta þarna, Sigursteinn án Brynjar, reynir að finna Brynjar, erfitt. Skot á markið, vel var ég á Jóa. Pressan er ennþá, Jói verið aftur vel. Hreinsins í burtu. Vel gert hérna Ísak, Aron með góða pressu. Hleypur honum ekki framjá. F.O. á innkasti. Lengi að taka innkasti. Brynjar fyrstur á boltan. Virðist vera brotið á honum eða ekki dæmt. Nóel skýlir þessu út, vel gert. KA innkast. Hættulegum stað, segir svona. Aron með boltan, finnur Nóel, frábær sending og Nóel klárar þetta í gegnum klóðunum. 3-1 KA. Erum við að ætla að klára þetta? Það er spurning hvernig F.O. bregst við. Aron í pressu. Mikki með boltan. Finnur Brynjar. Boltan er hent fram. Sigursteinn í kapphlaupi fram með F.O. Niður á Jóa, eitthvað misskilningur. Keyrir í hann. Dómari, hvað er í gangi hérna? Jói stendur upp, grótarður. Boltinn aftur inn á. Dæmur aukaspyrnu, hann finnur Mikka. Mikki snýr. Frábærlega gert á Aron. Aron, það er innkast.
K.O. í álitli stöðu. Mikki með boltan. Finnur Brynjar. Brynjar aftur á Mikka. Mikki heldur honum vel. Á Tómas. Tómas rólegur í vörninni. Misefnu sending. Óöppin. Vinnur hann bara aftur. Brynjar er farinn. 2-2. Góð tækling hana. Mikki. Aron með boltan. Fyrir hann að vinstrifótur, reynir að finna sendinguna, það er hot, nei það er innkast. Finnur hann að minni, Tómas ætlar hann í skot, hann fyrir skot, nei, hætti við. Með hælsendingu á Mikka, sem reynir að finna Brynjar. Brynjar með boltan, F-fangin kom í pressuna. Missir boltan, Tómas. Mikki finnur Nóel, Nóel reynir að halda hann frá sér. Kross. Aðeins svo langt. Ég þarf að fara að taka Aron með boltan. Skattar hann á Nóel. Aftur á Aron. Og þetta er rétt yfir. Góð sókn af K.A.M.-inu. Spila til hægri. Sigursteinn niður á Tómas. Tómas liftur honum beint á F.A.Ing. Vinnur hann síðan aftur. Tómas búinn að vera sterkur í vörninni. Kemur Brynjar á fullri ferð. Fer á reynir að finna Nóel. Gengur ekki upp. Mikki með boltan. Á Aron. Aron. Og það er mark. 4-1. K.A.M. komni í 4-1. Þeir virðast að sigla þessu heim. Góð 3 stig í pokan. Dómarinn sprettur eftir boltanum. Hann vil fá all yfir, drífið þetta í gang. Nóel. Niður á Mikka. K.A.M. byrja bara að halda boltanum. Tómas. Mikki. Mikki fer á stað. Mikki vinnur hann aftur. En fangar ekki parsáttir. Breki rólegur hann. Veit að hann getur tekið sér góðan tími í þetta. Sigursteinn þykist ekki ná boltanum. Klókur. Nóel reynir að stíga hann út. Mikki fer í skot. Þetta er varið. Góð tilraun. Brynjar dulur. Reynir hann að vippa honum yfir hann. Gengur ekki. Tómas í skallan. Sigursteinn. Vel gert. Mikki klár aftur. Vel gert að þeir vist vera brotið á Mikka. Hann er farin úr skónum. Hlýtur að vera brot. Breki ætlar að spilna þessu inn. Geta K.A. náðið 15 markinu. Drífur ekki alveg inn í teg. En K.A. minn ennþá með boltan. Breki hittir ekki sendingu. F að fara að stað. Mikki reynir að stoppa þetta. Sigursteinn, Mikki klára þetta. Brynjar í pressu, dulur. Mikki með hann aftur. Fer á stað. Á Nóel. Nóel ætlar hann að finna Brynjar hinum með hann. Tómas.
F-fáingar reyna að gera eitthvað. Já, þökkum Daniel Hafsteinsinni kærlega fyrir sinn þátt í þessari lýsingu. F-fáingar eiga hér innkast. KM búin að spila hann leik glimrandi vel og stórt hrós til leikmanna og þjálfara fyrir sinn leik. F-fáingar komið spyrnuna fram. Þessi endar hjá Jóa í markinu. Hann er rólegur, klókur. Vel gert, Jói. Aron með boltan, rólegur, kemur hann yfir á Sigga. Siggi lyftir boltanum fram. Hann fer ekki í gegnum miðjumann F-fáinga sem stoppar þetta. KM kunna þetta alveg, vita hvernig staðan er og eru bara helvíti rólegir með boltan. Jói tekur sér tími í þetta. Mikki tapar boltanum á miðinni. En hér brjóta KM á F-fáingum. F-fáingum þurfa þeir 3 mörk að minnsta kosti á 2 mínútum sem er ólíklegt, en hér sjáum við dómar leiksins nota spreyið. Skemmtilegt. Og F-fáingar fá hér flottan aukaspyrnu stað. Rólegt yfir mönnum hér. F-fáingar einnig rólegur á boltanum, vita það er ekki mikla líkur að þeir skori hérna 3 mörk og vilja kannski tefja hann leika aðeins til þess að þetta verði ekki stærra. Það er náðu okkur skyndisóknum hérna með nokkra menn, en KM eru sátti með sinn leik og geta verið stoltir því að hér er flautað til leiksloka. 4-1, frábær sigur KM staðreind í brasilísku deildinni á FH.
Jú, við erum mætt hérna aftur í nýja leik. Síðasta leikur var KA-FH sem endaði með 4 sigri KA-manna. Nú fáum við leik Stjörnunar 4 úr Garðabæ og Þórs 3 Akureyri. Verða 2 ánefið hérna 2 hörkulið að mætast. Og þetta verður spennandi leikur. Ég hef ekki trú á neinu öðru. Við skulum bara bíða og vona. Leikurinn er komin í gang. Við stillum okkar klukku, hún er byrjað að tikka. Og segir bara hér eins og svo ofta áður góða skemmtun. Því að það er einhvern veginn alltaf skemmtun hér þegar að ennett mót er í gangi. Allir leikir skemmtilega á sinn hátt. Hér eru Þórsar að sækja. Og þetta er fyrsta mark leiksins. Frábærlega gert. Vel gert Þórsara stelpur. Hér koma Stjörnumenn alveg brjálaðir. Ætla sér að skora mark og mörk. Frábær sókn hjá Þórsurum. Hér vel gert. Tekum vel hérna á. Spila með boltanum á milli sín. Fá boltanum á miðsvæðið. Komum út til hægri. Aftur heim. Stjörnumenn hérna rólegir. Reyna að koma Þórsara stelpum fram á völlinn og ætla að fara að reyna að nýta einhverja yfirtölu sem þeir ná ekki hér. Þórsara stelpur ekki ánægð með það að fá innkastið. Fengu það ekki en fannst þær eiga að skila það á innkast. Stjörnumenn fljótur að taka innkastið. Hér býr Stjörnumaður sér undir langt innkast, kemur með hann á teiginn, hann boppar og hér skallar hann upp í lofti og reynir síðan að koma hann burt. Og frábær sprettur hér, boltinn út af. Innkast, segir Stjörnumenn eiga. Flott móttaka þarna. Innkast. Svo skotið. Hörku skot og flott tilraun frá Stjörnumönnum sem eru að koma sér svona hægt og rólega, skynsamlega fram á völlinn. Og voru þarna alls ekki nálægt því, þeir voru alls ekki langt frá því að skora. En þeir eru hér búin að vinna boltan aftur. Þórsara stelpur fara boltan út af. Innkast sem að Þór eiga.
síðan spilið en flott tækling hana. Alveg næstu á síðustu stundu hana. Kast. Einhver baráttan á tegnum hana. Stjörnumenn ná boltanum, þurfa að keyra hratt. En fara ekki fram hjá alvöru varnarmanni Þórsmanna. Þetta hendi. Já. Mátti reyna. Hættulegu bolti hérna fyrir og hérna þurfti sentimeter til að koma boltanum inn. Ekki nógu löng tá hana til að koma boltanum inn. En þarna mátti gjörsamlega engu muna að boltinn hefði rúllað inn fyrir línuna. Þurfti einungis svo litla snertingu hérna. En Þórsara fundu hana ekki. Og hér eru Stjörnumenn konur með boltan leik. Spila hann hérna upp vinstri kantinn. Og reyna að konu í gegn, nærði ekki. Flott pressa. Hér fá Þórsara innkast. Boltinn fram. Fín móttaka, kemur síðan upp völlin en það er á andstæðing. Hér geta þeir sótt halda boltanum og stoppar hann vel, kemur hann inn á miðjuna en þar er engin Stjörnumaður. Heldur bara Þórsari. Ó, hvað gerist hér? 3-2. Hann fer bara í skotið þarna. Engjart pínu. Hefði hann að geta farið nær eða rúla hann í aðra hvora áttina. En kaus að taka skotið sjálfur og það er bara ágætis hugmynd. Lýsir bara grannlega sjálfstrausti. Það er bara jákvætt. En þarna voru Stjörnumenn í flottu færi. Hér síðan koma Stjörnumenn en það er vel stoppað og nú geta Þórsara komið í sókn. Kemur hann upp kantinn og skotið er rétt yfir markið. Hornspyrna, nei, markspyrna sýnist mér. Þórsara vilja fá hornspyrnu, fengu ekki. Vel gert, flott spil hérna og nú verður hann að hefur þetta nálum hann í gegn en frábær vörn, stóð vel. Fínt spil hér, nálum hérna upp. Hér verður smá árekstur en ekkert alvarlegt.
Flott pressa Stjörnumanna, Þórsar komum ekki langt. Innkast hins vegar sem að Þórsar eiga. Innkast Stjarnan. Og Hirkju Kapreng, boltinn hérna fyrir utan teig. Haldunum svo handboltaspilandi fyrir utan. Og svo kemur svona hálf ósamfærandi skot. Það fór ekki að fullu í þennan bolta, hefði jafnvel geta verið aðeins ákveðnir og alltaf bara hamraði boltan og hefði geta farið með markið. Hér snýr hann aftur, skotið en þetta er varið út í tegin og hreinsa síðan í innkast. Stjörnumenn að færast nær og nær markinu. Boltið sér hérna yfir GS hreyfing. Jájá, frábærlega gert hérna. Og nú eru þeir að komast í ágættisfæri. Boltinn aftur lagður út. Og skotið er rétt fram á markinu. Þarna mátti engu muna. Hættulegt færi. Hér kemur sér sendingin upp. Þrjár mínútur í hálfleik. Nei, 3 mínútur. Kemur hörkusprettur, mikið kapplaup. Þarna hefur Þórsarar betur. Haldunum ekki inn á boltinn út af. Hér Þórsarar vinna betur. Klókar Þórsdalsbjörn að koma boltan alltaf beint út af. Það er viðtal að þær eru yfir og fólk bara koma boltan alltaf út af. Og hér er ekki alveg nægilega góð sending, boltinn upp. Og fyrir markið, þetta er ágætis tilraun hér. Hvort sem þetta var að skota sending, bara fínasta tilraun sem flýgur rétt fram fyrir markið og endar því miður fyrir Þórsarar ekki inni, þessi betur fyrir Stjörnumenn. Hér koma Stjörnumenn. Gætis hreyfingar hér, boltinn inni og kemur sér langur yfir en þeir ná ekki að taka við honum. Ein mínúta eftir að fyrri hálfleik og Þórsarar eiga hér svo færi en frábært úthlaup hjá Stjörnumarkmanni. Boltið sér aftur lyft háum fram
Og hér tekur á móti honum, frábærlega gert aftur og skotið, það er rétt framhjá. Það voru skemmtilegi taktar. Og boltinn út af og þá eru síðustu sekundur fyrir hálfleiks að fara. Stjörnum eitthvað hálf neikvæðir hérna út í hvern annan. Það móral sem að enginn vill hafa í sínu liði. Menn verða að vera tilbúinir að peppa hvern annan upp þegar það illa gengur. En það gengur alls ekki það illa, staðan einungis bara 1-0 fyrir Þór. Og þá búið að flauta til hálfleiks. Það eru Þórsarar sem leiða 1-0 eftir 15 mínútur. Já, þá síðan hálfleikur hafinn hérna í leik Stjörnunar 4 og Þórs 3 í Chile-deildinni. Já, hér búið að dæma brot. Aukaspyrna á vægast sagt hættulegum stað fyrir Stjörnumenn. Og hann tekur upp. Nei, hann lætur sprayið bara vera. Raksapuna. Og skotið og þetta inni. Setjum þennan undir vegginn. Höfum séð þetta nokkrum sinnum á mótinu hingað til. Þar sem að menn taka til upp á boltanum. Láta vegginn hoppa því ég vilt gera það. Og setja hann undir. 1-1. Sjá hvernig
Liðin bregðast við þessu marki. Hér eitthvað þess að detta úr fókus. Komur aftur inn og aftur út. Þetta er svona. Boltinn hér lyftur fram og mikil barátta á þetta brot. Það er búið að dæma brot við litla hrifningu Þórsara. Litla bara, enga hrifningu, allt brjálað. En ætli þetta ekki bara verið rétt. Boltinn hér fram. Og boltinn hérna í gegn, en þessi endar hjá markmanni Stjörnunnar sem tekur hann upp. Býtu, hvað er að dæma hér? Er hann að dæma óbeina? Ég held að hann sé hreinlega að dæma óbeina aukaspyrnu. Já, þetta er sérstætt, tekur hann að fake sprayið bara, notar hendina, sveiflar hann frá og tilbaka og nú eiga Þórsarar hörku færi. Sjáum að veggurinn er rosa þéttur hjá Stjörnumönnum en þeir ætla bara allir hérna, allir fyrir, allir tilbúin að fórna sér og hér kemur síðan skotið. Það er yfir vegginn, yfir markmanninn og yfir markið. Það var alls ekki langt yfir markið. Þetta var skrautlegt hörkufæri. Skotið rétt yfir markið. Og þarna fór flottur séns. En þeir verða eflaust fleiri. Efast ekki eina sekundu það. Og hér kemur frábært spil. Stjörnumenn upp völlinn. Þessi bolti ennþá inn á, hann er ennþá inn á. Og boltinn hérna, hann ætlar ekki út af. Engin tími til að hafa boltan út af hér, enda 9 leikur. Það er allt vitlaust. Nei, hérna er aukaspyrna. Alveg búinn að gagnrýna dómarann en ég held að þetta hafi verið boltinn. Það er aukatrið því að hér eiga Stjörnumenn aukaspyrnu á bara ágæti stað, svolítið fyrir utan reyndar. En þessi gæir kunna alveg sparka í bolta og hér kemur síðan spyrnan en hún er yfir allt, yfir markið. Og ekki mikil hætta í þessu skoti. Boltinn hér út til vinstri, vill fá hjálp og aðstoð, fær hann hér meginn á hægri kantinum, komur lengur upp kantinn, reyna að færa hann inn en Þórsarar rólaði tilbaka og hér er ekki allt að opnast en það var náldi. Þessi endar í höndunum á henni í markinu. Og hér koma Þórsarar og það er skotið en þetta er vel varið.
ótrúlega jafn leikur hér. Það er ekki hægt að segja annað. Og hér er boltinn í gegn. Þetta er dauðafæri. Náður þessu aftur og þessi er inni. Stjörnumenn eru hér komnir í 2-1 eftir mikinn atgang á teignum. En þarna þurfti einhvern Þórsaramann til þess að sparka þessi í burtu, hreinsa þessi í burtu. En Stjörnumenn komnir yfir. Og þetta er ekki að gleiða Þórsara neitt, en það er alltaf eflaust að halda áfram hérna á fullu. Hér koma Stjörnumenn og þetta er frábælega gert. Og nú þarf einhver að hreinsa boltann í burtu, það er einhver þetta sem þarf. Koma boltann í burtu. Komunum frá aðalhættusvæðinu sem skapast þarna við vítateig. Hér er síðan boltinn, en þessi framhjá. Þarna hefði þurft einhvern Stjörnumann. Sjáum að Stjörnumenn eru farnir að detta aðeins dýpra á völlinn. Og hér koma Þórsarastelpur upp kantinn. Nær ekki að losa upp boltann, þetta er brot. Atli Sveinn, þjálfari Stjörnumanna, íta þeim dýpra á völlinn. Þeir eru yfir. Þeir veitir ekkert að mannskap tilbaka. Þar sem að Þórsarar hafa hér oftar einu sinni í leiknum og oftar en tvisvar komið sér ansi tæla stöðu. En hér er boltinn yfir. Er það að flauta hérna? Og hér gefur hornspyrnan og Teiti fastu bolti, en þessi skallaður aftur fyrir, eða bara yfir pakkan og flott pressa síðan. Já, bæði lið þurfa mark svona fljótlega, þó svo að Stjörnumenn séu í betri málum, þá væri þetta þriðja mark ótrúlega mikilvægt fyrir það hérna næstu mínútum. Og hér kemur boltinn upp vinstra megin, reynir að setja hann fyrir, en þessi er ekki nægilega fastur. Fer hér yfir allt og alla. Boltinn hér fram. Kongurinn. Hér eru Stjörnumenn með boltan og Þórsarar koma hérna í hraða sókn, en Stjörnumenn verða bara betur og betur vakandi eftir sem líður á leikinn og eru ótrúlega fljótið tilbaka og gefa ekkert eftir eins og í fyrri hálfleik. Þeir gáfu allt of mikið eftir þá. Nú eru Þórsarar farnir að gefa aðeins meira eftir, en það er alveg bannað. Fjórar mínútur eftir þessu leik og það er bara alveg nóg tími fyrir mark frá Þórsarum, en það þarf þá að fara að gerast sem fyrst. Boltinn bara hér út af. Nei. Hér boltinn út.
mikið þetta smá. Hér sendingin yfir pakkan. Nei, stoppar hann einhvers þar í þvögunni. Og hér kemur síðan innkastið. Tekur gafbreyfingu, tekur fake shot þarna. Boltinn er miðjulega. Nú þurfa Þórsarar-stelpur að pressa. En Stjörnumenn vinna boltann hér vel. Og geta sótt hér hratt. Og hér 2,5 eftir. Og svo skotið hérna og boltinn endar í höndunum á markmanni Þórs. Og hér sjáum við, þetta er eitthvað. Boltinn hana held ég mögulega boltinn hafi ekki getað farið lengra út af. Bomban verður glöður á þar næsta völl eða eitthvað, en menn eru fljótar að koma boltanum aftur á sinn stað. Skalla hér út af. Þetta er nákvæmlega sem Þórsarar-stelpur gerðu fyrirpartinn af leiknum. Koma boltanum út af í stöðun 1-0. Nú eru þeir yfir og þeir eru að gera nákvæmlega sama. En Þórsarar-stelpur hljóta að skapa sér hér að minnstakosti eitt gott færi síðustu mínútuna. Boltinn út á miðju. Frábær pressa. Þetta held ég að hver einn og einasti þjálfari kynni að meta. Trú ekki öðru en Atli Sveinn kunni að meta þetta og hér geta Stjörnumenn haldið boltanum. Vinna hann aftur. Hér koma 3-3. Þetta er bara hörku skot sem að endar í hornspyrnu og þetta er tími sem vinnist klárlega með Stjörnumönnum. Skóminadómari heyrist þarna. Og þeir taka þetta stutt inn á teiginn, skallinn. Nú er að Þórsarar komin fram og hérna er hörkubarátta boltan, en eins og boltinn af markmanni Þórs og afturverir. Þá líka er leiktíminn bara að renna út hjá okkur síðustu sekúndurnar og þetta er á markið. Hvar endar þessi? Og þetta er búið. Stjörnumenn með dramatískan frábæran 2-1 sigur á Þórsurum í Chile-deildinni.
Já, næsta dagskrá hjá okkur Þróttur Vogum 1 gegn Huginn 1. Þróttarar í appelsínugulu búningum og Huginn í gulu. Umferðin sem núna í gangi síðasta umferðin í riðlakeppninni. Og eftir þessa umferð ráðast hvaða lið spila, hvaða sæti, í hvaða keppni þau fara. Hér allt að vera klárt. Og það Þróttarar sem byrja með boltan og leikurinn komin í gang. Huginn hér með innkastið. Þeir elta boltan og Þróttarar komið sér annað innkast. Hér Huginn, þeir eru komin í góða stöðu, það skotið. En það varið. Sparkaði það fram, en Huginn kemst inn í þessa settingu. Komnir hérna upp hægra megin. Boltinn á teiginn og Þróttarar koma þessum í horn. Boltinn stutt, laður tilbaka og inn á teiginn. Þróttarar fer af leikmanni Þróttar og í annað horn. Háspilna núna, en yfir allan pakkan og í innkast hinum megin á vellinum. Og við byrjumst velvinningar á þessu, duttum hér út í smá stund, og Þróttarar eru komnir í 1-0 gegn Huginn. Þar sem við duttum út þá getum við því miður ekki sett upp leikklukkuna í fyrri hálfleik. Hún verður á sínum stað í seinni hálfleiknum. En hér eru Þróttarar að koma í sókn. Spilaður inn á miðjuna. Færa hann út til hægri. En Huginn, þeir komast inn í þetta. Þróttarar einhvers veginn komnir aftur með boltan. Boltinn í áttum teignum. Frábær snúningur, hann komin í gegn. En hann rennur á boltanum þarna. Þarna munaði litlu að Þróttarar bættu öðru marki. Hér eru þeir að sleppa í gegn aftur. Og hann komin eitt á móti markmanni. Hann ætlar að kloppa hann, en markmannin hann lokar klófinu. Að sjálfsögðu var búinn að sjá þetta fyrir. Og þessi innkast sem að Huginn á. Þróttarar aftur komin með boltan. Mikið með boltan í stundina, eiga hér innkastið. Kasta þarna sjálf og segja máist ekki, en áfram með leikinn.
Og þessi bolti á markmann Huginn sem að sparkar á út úr teignum. Þá koma Huginn að staða í sókn. Þeir eru margir núna. Hann er að fullri ferð. Kominn upp á teig, kemur sendinguna inn á teiginn. Flott sending að markmann. Slær þannig yfir. Þá er spyrnan hár bolti, markmaður Þróttar vel með á nótunum. Huginn eftir komið boltan. Og glæsilega gert, þar er konið færi og setur hann í marki og Huginn er búinn að jafna leikinn í 1-1. Virkilega vel gert í þeim. Staðan hún í jöfn hér. Þá Þróttur með langa sendingu en það var enginn kominn í þetta hlaup. Snýr hérna, gerir vel, kemur svo boltanum á Samirja sem hefur nægan tíma til að snúa. Fyrirliðinn hjá Þróttum í dag, Valdimar leggur boltan út til hægri. Og hér er konin fyrirgjáðstöðu, kemur boltinn á teiginn. Markmaður Hugins vel. Þróttar áfram með boltan. Hann lyftur hann upp og tekur svo skotið. Þetta var skemmtileg útfærsla. Og þessi bolti innkast sem að Þróttur vogum á. Huginn skallar boltan í burtu, tekur svo kassan og það er innkast sem að Huginn eiga. Mikil barátta um boltan sem endar í því að Huginn fær annað innkast. Huginn er á fleygiferð. Hann með mann með sér og reynir að finna sendinguna, hann gengur ekki og Þróttar að komast inn í þetta. Og hér er flautað til hálfleiks, staðan 1-1 í mjög jafnri viðureign Þróttar Vogums og Hugins frá Seyðisfirði. Seinni hálfleikur kominn af stað, myndtökumenn okkar gengur eitthvað illa að komast þetta upp á pallinn. Hann er mættur, getur farið að hreyfa myndalina og Huginn þeir bruna bara strax að stað í sókn. Kominn á teig, boltinn lagður fyrir
en Þrótturvogum nær að koma þessum frá í innkast. Þá Þrótturvogum á fleygiferð, flott sending hérna og hann hleypur bara í skotið en það fram í markinu. Þróttur vinnur boltann á miðjunni. Hættulegur stað, það fer fram hjá þeim, tveimur hérna, vel gert. En má ekki við þriða. Skemmtileg skæri hérna frá leikmann Hugins og hann kemur að samherja. Og Þróttur hann neyðist til þess að tækla boltann niður út af. Inga stíða bara tilbaka, tekur boltan niður og svo bara öruggur sendir boltan á næsta mann sem að gerir frábærlega og fer hér niður. Þeir eru áfram með boltan, engin ástæða til að flauta. En hér missaði boltan og hann kominn í flottu stöðu 1-1 með það. Hvað gerist? Varnarmaður Hugins gerir frábærlega. Boltan inn og tegur Hugins, lagður út. Og Þróttur ennþá með boltan. Hér á vinstri kantinum. Ennþá inn á boltinn, inn á teginn. En Huginn að koma sér í burtu. Löng sending hérna fram, flott bolti. Og þeir halda áfram. Mikil baráttu um boltan. Og ennþá og skila sér því að Huginn á innkast. Það er fljótur að taka, ætlar að finna svæðið bak við vörnina, gengur ekki. Þessi bolti fer í horna, ég held. Boltinn á teginn og Huginn hefur komið sér burtu, pínu lengjaði en kemur ekki sök, allan ekki eins og og boltinn í horn hérna. Hárboltinn inn á teginn á fjær. Hann er yfir síðustu menn þar. Og þeir spila honum tilbaka, vel gert að halda honum í leik. Og það er skot á markið en það er yfir markið. Og hér er mark, Þróttur að komast í 2-0
Veist ekki. Þá koma Þróttarar aftur á stað í sókn. Þetta gerir hann frábær snerting hérna til að koma samherjum sínum í gegn. Þau eru 2 mútið markmanni, hann leggur á til hliðar en settingin aðeins á föst. Fyrir aftan. Og hælspyrnan hérna rétt framhjá. Þetta var mjög skemmtileg tilraun. Þetta innkastir Huginsmanna. Þeir kasta mér upp kantinn. Á fleygiferð. Og þennan bolta hreinsa Þróttur í innkast áður en bolti gat farið í horn. Og hér skotfrögin en varnarmaður stoppa boltan. Og Þróttarar komnir í gegn og það er 3. markið þeirra. Búin að koma sér núna í mjög vænlega stöðu. Þróttur Vogum slapp þarna einn í gegn og kláraði örugglega í hornið. Þróttur strax búið að vinna boltan aftur. Geysast hér af stað. Og fá hér hornspyrnu. Hárbolti aftur á fjær en aftur er hann yfir alla. Það er aðeins að dempa þessi horn. Hér er boltinn á teig og þessi er bara í markinu. 4. mark Þróttara. Staðreynd. Eða hvað? Og þá geta Huginsmenn tekið miðjun aftur. Þeir eru komnir inn á vallarhelming Þróttara en Þróttur Vogum kemst inn sendinguna og þá er bara fullaferð áfram. Inn á teiginn, leggja fyrir og skemmtilega klárað fyrir 5. markinu. Huginsmenn verða að halda áfram, klára leikinn á fullu. Það þýðir ekkert að gefast upp, það verður að halda áfram allan tíman. Hér Þróttarar aftur með boltan. Fá hér innkastið.
tilbaka og inn á teiginn og þess markmaður Hugins með sannan á hreinu. Boltinn á teig og hér skot og þetta er rétt yfir markið. Fljótur að koma boltann leik núna, Huginn. Þeir ætla sér að bæta við öðru marki, konum við 1-0 þegar. Þróttar boltann á teig og Huginn þeir koma honum í burtu. En hann er einn öðru sjó hér. Fær fram í einum. Og svo með sendingunum á teginn, þeir eru 2 af 4. En þeir ná ekki að stýra þessum í áttamarki. Og hér er Huginn að gera sér áreiklega þeir eru komnir í flotta pressu en Þróttur voru nær að leysa þetta vel og koma boltanum upp völlinn. Og þeir eru hér komnir í gegn og það er skot og það er mark. 6-1 er staðan. Og hér taka Hugins með miðuna. Og sjálfsögðu fara þeir strax að stæði svo. Fer hér vel með boltan. Nær að koma sér fram í hann, nei, góð vörð þarna. En Huginsberg kom niður í pressuna og vinna boltan aftur. En hann er tekinn af þeim. Og hér er fleygiferð. En sendingin og först. Og markmaður Hugins með þennan bolta. Löng spyrna hér upp völlinn. Og þetta er frábært að spila hér í Huginn og nú eru þeir komnir í gegn. Og þetta ykkur ætlar að fara aftur fram hjá honum. Hugsanlega geta farið bara í skoti sjálfur strax. En hvað sem gerði það ekki. Og boltinn var tekinn á honum. Óheppnir þarna Huginsmenn. Þarna var klárlega séns. Hér kemur innkastið og þessi bolti er skallaður út í annað innkast. Og hér flautar til hálfleiks til leiksloka. Hálfleikurinn var víst áðan. Leikurinn er lokið með 6-1 sigri Þróttar Vogum gegn Huginn.
byrja að lýsa, ég kem bara. Þú takk þetta. Komum blessa og sæl aftur. Nú er að leikur Tindastóls 2 og FH 8 í grísku deildinni. Þetta verður að öllum líkindum frábær leikur. Ekki við öðru að búast af liðum eins og FH Tindastól. Nei. Og hér kom Tindastólsmenn í sókn. Boltinn í gegn og skot og þetta er frábærlega varið. Hornspyrna. Boltinn og teginn og þessi skallaður hérna bara af Tindastólsmanni í innkast. FH-ingar eiga þetta. Örritu horbolti og sneita hana yfir. Fín gapræðing og þvílít skot. Þetta var alvöru. Hér er menn ekkert að grínast. Staðan orðin 1-0 fyrir Tindastólsmönnum. Algjörlega magnað mark. Tók hérna, hótaði skotinu, fór til hliðar, bara eitt touch og svo hamraði hann þessum upp í samskeytin. Þetta var bara óverjandi. Og Tindastólsmenn leiða hér 1-0 þegar að innan við 2 mínútur eru búin að þessu leik. Og hér vinnaði boltan aftur. Hörku barátta. Og þetta er bara hvað? Hornspyrna eða markspyrna. Þetta er markspyrna. FH-ingar er að koma sér fram á völlinn, Tindastólsmenn svara því og keyra hér hratt upp. Kemur á flottum tíma út til hægri, boltinn aftur fyrir en þarna er aftasti maður FH-inga vel á verði og kemur boltanum í horn. Og hér er eitthvað að gerast. Mikið kapphlaup fyrir undan í þetta. Tindastólsmenn undan en FH-ingar vinna vel og fer af FH-ingi og út af innkast Tindastól. Getur komin hann inn í svæðið. Þannig að hann aðeins með hreyfingu á boltalausa menn. Þetta er brot. Já, klárt brot þarna. Fór beint aftan í manninn.
hér aukaspyrna langt fyrir utan teig en þetta samt fín spyrna þarna undir vegginn og aftur og síðan kemur chipan úr teiginn. Þetta skemmtileg hugmynd. Af hverju ekki að reyna þetta? Þarna var óeigingjarn, hefði getað farið í skoti þarna, fekk hann ágætlega boppanur frá sig og hefði ábyggilega getað náð góðu skoti. Kýs frekar að chipunum hann yfir í átt að markmann F-fáinga og í hlaupaleið félaga síns. Hér vinnaði boltan og hér mikið kapplaup. Markmaður F-fáinga Kísa kom ekki út en það svolítið langt útlaup afsakið. Og skotið, þetta vel varið en náði frákastinu. Náði því en aftur varði markmaður F-fáinga og svo komaði boltanum burt. Ekki langt þó. Halda þarna stýripress og hér kemur síðan skot sem að verðist vera rosalega lítil hætta. Við ekki sjá bolti fram. Enn og aftur eru Tindastóls menn að ná boltanum. Og hér að vinna bolta, getur komin í gegn, kemur hann yfir til vinstri og reynir að fá hann í gegn en þessi bolti að rúlla hér út af. Hér boltinn, þetta var frábær fórnun þarna. Stökk þarna flatur í loftið og tók boltan á sig. Andri. Nú kemur hotspilla Tindastóll inn á teiginn til nærsvæðið en markmaður F-fáinga vel vakant og kemur út. Boltinn úr teiginn og hérna berjast allir boltan og svo skotið. En þessi hafa F-fáingi út af. F-fáinga vinnur boltan, þetta erfitt fyrir F-fáinga að koma sér út úr þessu. Þeir komast bara ekki út úr þessari stífu pressu sem Tindastólsmenn setja hérna á það og boltinn hingað. Já, þetta var eitthvað. Vel gert, vinna hér boltan og geta sótt hratt. Ná honum ekki hann í gegn. Vel gert, hæll þarna. Verður að geta pikk til hliðar. Vel gert, Tindastólsmenn, en F-fáinga komast inn í þetta í fyrsta, ekki öðru. Boltinn síðan lengra fram, út. Komum við það fyrir. Flott vörn, F-fá, koma boltanum upp, en þá kemur bara hreinsun.
FH menn rólar koma boltanum út í spil. Boltinn ennþá í löpunum á manni Tindastóls, bolti fyrir og þarna verða hann á til hans. Svo kemur hann og strauð sér í hann. Þarna voru þeir tveir á teignum en boltinn einhvern veginn fór framhjá þeim báðum. Og hér kemur sér hörkusprettur. Mikil barátta. Og hér kemur flott pressa, nú er FH að gera sá þeir. Góð pressa. Inn á teiginn en nær ekki að finna liðsfélaga. Hér vinna FH boltan. Boltinn hér. Mikil barátta milli manna. Og hér nær hann ekki alveg að pikka boltanum í gegn. Það sem var að koma hlaup frá liðsfélaga. Hér eiga FH menn hornspyrnu þegar að 13 mínútur eru að koma á klukkuna. 2 mínútur í hálfleik. Fít boltinn á teiginn og þarna mega menn ekki beygja sig, verða að fara alveg í boltar og skotir. Þarna kom Tindastólsmenn fyrir á síðustu stundu. En já, þetta kom flottur boltinn á teiginn og menn verða í pínu hungraðir í þetta og setja hausinn í þetta. Já, boltinn var alls ekkert það fastur að menn hefðu fengið einhvern heila hristing þarna. Boltinn síðan spynt hér upp völlinn inn á miðju. Já, FH vinna boltan aftur. Þeir eru staðráðnir í að koma með mark fyrir leikhlé og jafna þetta. Já. Og hér fer hann bara lengra og lengra í enn þrengri stöðu. Heldur nú þó einhvern veginn ennþá. Þessi afturverir í hornspyrnu. Jæja, FH-ingar, ef við komum svipaðan bolt á síðast, þá þarf einhver að setja hausinn í hann. Og
Boltinn inn á teiginn en þarna fór, ja, að mér sýndist Tindastólsmaður með boltinu, hausinn í boltan sem sýnist vera önnur hotspyrna fyrir FH Inga. Boltinn hér inn á teiginn og þetta er laus bolti en flýgur allan pakkan og þá er búið að flauta til hálfleiks 1-0 Tindastóll í hálfleik. Sérleikur er komin á stað hjá okkur. Það eru Úrúgvæ, nei það er hérna, afsakið það eru Tindastólsmenn sem leiða hér 1-0 í hálfleik. Og skotið á markið en þetta er vel varið. Boltinn hér. Og hér síðan frábær hreyfing. Leitar á skotinu, finnur ekki en FH-ingar bjarga þessu fyrir horn og komun vinkast. Nú er hættulegur staður fyrir Tindastólsmenn, boltinn á teiginn en það eins og svo oft áður þá fer boltinn alltaf í gegnum allan pakkan og ég fatta ekki ennþá hvernig það er enginn sem getur pikkað haus eða öxl eða kassanum eða löppin eða einhver í boltanum komin við fyrir línuna. Það virðist vera ómögulegt. Tækifærin klárlega tækifærin klárlega alveg nógu mörg fyrir Tindastólsmenn til þess að bæta sína forystu. Boltinn hérna fyrir, nú hljóta þeir að boltinn í burtu út og svo skot. En kannski verður að gefa FH-mönnum FH-ingur hrós. Boltinn er rétt framhjá en FH-ingur hafa að standa vörnina vel. Alltaf ákveðnum menn sem standa á vaktina í vörninni. Þeir hafa gert það mjög vel.
Og hér mikil barátta sem að Tindastólsmenn henda sér í, fórna sér öllum. F-fangar gera það hérna líka. Eitt hérna tilbaka hjá Tindastólsmönnum. Ja, ekki eitt, þeir eru fleiri en eitt hérna við miðsvæðið. A-leit. Tindastólsmenn konum við boltan aftur. F-fangar vinna boltan hér. Vel gert, þetta ekkert áfram með leikinn. Og þessi bolti út á innkast getur það verið. Boltinn hérna laus, F-fangar skalla boltan aftur upp. En boltinn hérna skopar örlítið og mikið. F-fangar konum við boltan aftur, verður að losa fyrr. Þetta verður að gerast fyrr hjá þeim. Hér eitthvað að opnast, hér þurfa þær að koma á markið og þetta vel gert, vel varið, en þeir fylgja aftur og staðan orðið 2-0 fyrir Tindastólsmönnum. Já, skemmtilegt fagn, hörðu, það allt brjálað hérna, já. Þetta skemmtilegt fagn. En F-fangar verða að vera miklu ákveðnar þarna í vörninni. Og nú fyrst komin smá pressa á F-fanga að koma þessum leik. Nei, það bara konum hann lengra út af. Já, rétt hjá þjálfari F-a, hann aleinn og þá þarftu ekki að hamra boltanum fara einhvert. Boltinn hérna og tegir, þetta ekki gripa, missir hann. Mark frá F-a á næstu mínútum, opnar hann leik aftur. En ef maður á að tala algjörlega blákalt, þá þeir alls ekkert eitthvað allt of líklegir í það. En fótboltinn bara þannig að það getur allt gerst. Og hér kemur síðan boltinn og teginn, skallaði burtu. Tekur hérna með mót honum með hendinni líka og sparkar honum sinni burtu. F-menn verða átt að segja því að þeir eru 2-0 undir og þeir ætla að fara að sparka boltanum bara einhvern í burtu og ef dómarinn er búinn að flauta og þeir sparka boltanum burtu þá þetta sjálfsögðu tími sem vinst með Tindastólsmönnum. Þannig að stundum þurfa menn að vera örlítið klókari. En hér mikið kapphlaup. Tindastólsmenn hafa betur. En F-menn vinna bolta tilbaka. Nú að losa hann. Aðeins svo lengi en hér kemur boltinn í gegn. Vel varið og hvað? Nei. Þetta dauðafæri. Þetta dauðafæri. Og ég held hreinlega F-menn séu ekki að fara að fá neitt þessu líkt. Restin af leiknum, þetta var algjört dauðafæri. Hér konum við aftur boltan. Skotið, hann heldur honum ekki. F-menn aðeins að vakna hérna. Og boltið sér út af, þetta markspyrna. Þetta var dauðafæri. En boltinn skoppar hérna. Kannski pínu leiðilega fyrir hann og skotið
því rétt fram á stönginni og Tindastólsmenn eru hér líklegir til að refsa yfir með boltan. Þetta er aðeins að fast touch eða hvað, já. Markmaðurinn vel vakandi og nær boltanum. Utafótar, bolti fram. Hér síðan ekkert brot, engin aukaspyrna dæmd. Tindastólsmenn koma boltanum fram en FH-menn hafa sýnt það hér að þessi vörn Tindastólsmanna er alveg þannig að það er hægt að brjóta hana. Það er einhverju blettir hana sem hægt að rýta á. Boltinn er laus. Allir reyna að vinna boltan en hann endar bara í höndunum á markmanni Tindastólsmanna og ekki hef ég hugmynd af hvernig hann sparka honum hérna fram völlin í einhverjum ham. Það er svona þeim liggur ekkert á og geta bara haldið boltanum. Og hér er bolti laus. Þessi bolti út af innkast sem Tindastólsmenn þykist þeir eiga. Og eiga það. Og hérna kemur síðan bara hörku bolti alla leið yfir. Síðan boltinn og hvað gerist? Boltinn úti. Já, ok, allt hérna verða vitlaust. Og þetta er lausbolti FH, rétt yfir markið. Það eru sjansar fyrir FH hérna undir lok leiks. Og þarna eru búin að fá 2 algjörlega frábæra sjensa sem að mínum að þeir hefðu geta gert mun betur í og komið sér þar að leiðandi aftur vel inn í leikinn. Tindastólsmenn með boltan hér. Já, Tindastólsmenn með ekki slappa ómikið af. Þeir verða að halda sér hér vakandi. Lítið eftir boltinn á teiginn og boppar hérna laus. Þarna vantar alla ákveðin í FH-menn. Já, pota þessum yfir línuna. Tindastólsmenn sækja hratt. Frábærlega gert, chipur í gegn, þetta er frábærlega gert. Og hann er hér skotinn á markið en frábærlega varið í markið FH-manna. Boltinn hér, Kloppi. Þessi aftur fyrir endamörk, hotspinna Tindastóll. Og þeir hérna hlaupa til að taka þessu hotspinnu. Boltinn hérna út. Já, hann hefði nú bara þarf strax síðan hérna, tekur boltan. Getur konið fyrir. Gerir það svona upp að vissu marki. Boltinn endar aftur fyrir. Tindastólsmenn hérna 2-0 yfir, lítið eftir og eru í fínum málum en eru ekki alveg með hugum við það að fara að tefja eða hvað neitt. Þeir bara drífa sig þessu öllu. Hérna, vel gert, Samúl hann í vörðinni. Darri kýður boltanum upp hérna.
Og hvað? Þetta færi en boltinn í horn. F-afingar fá hér einn af sínu síðustu sénsum. Boltinn hér fyrir markið. Mikil skellaborta þarna en hvorugur nær upp í þennan. Enda var þessi bolti hár. Sýnist að F-afingar verður að fá aðra hornspyrnu hér. Boltinn aftur inn á teiginn. Þetta er allt og hátt og aftur fyrir. Nú er bara markspyrna. Og skot, þetta endar í höndunum á markmanni Tindastólsmanna. Boltinn hér fram völlinn. Vel gert. Boppar hann nefn. Hann fer ekki í gegnum aftastamann FH. Enda alveg með þetta þarna. Vel gert, flott þarna. Og boltinn í gegn. Hér geta þær komið sér rétt. Missir hann langt frá sér þarna. Já, hornspyrnan. Þarna hefur flott að skora og hlaupa með boltann upp á miðju, komið sér með hápressu og reyna að fá eitt sjans í viðbót. Tíminn heldur áfram að líða hérna hjá okkur og eins og glöggir áhorfendur sjá þá væri bara minna og minna eftir. Boltinn er á teiginn og þetta er í gegnum allt og þessi hendar inni. F-afingar eru hér að skora og minnka hér muninn í 2-1. Undir restina af leiknum og þeir fagna þessu vel og innilega. Þetta er kærkomu mark fyrir þá. Enda búin að liggja hérna nokkuð þungt á Tindastólsmönnum síðustu mínútur en það er komið 30 mínútur á klukkuna á okkur. Þannig að þetta mark virðist vera að koma heldur seint. Já, þetta kom örlítið og seint en markið kom þó og niðurstaðan 2-1 sigur Tindastólsmanna á FH í grísku deildinni. Já, enska deildin næst hjá okkur. Fram 5, Magni 1. Anton, þjálfari Magnamanna, kom hérna með blað handa okkur. Við ætlum að renna hérna fljótt yfir byrjunarliðið hjá Magnamönnum. Hrafnkell í markinu, svo er það Pétur nr. 7, Vésteinn 5, Bjarni fyrirliði 10, Jasmín 15, Edda 12 og Ólína fremst nr. 10. Bekkurinn er Birgir 11, Gabriel 11, Tómas 7 og Jóhann nr. 9. Og leikurinn kominn á stað. Mér skildist á mönnum hér fyrir leika. Það yrði spiluð smá varnartaktík og tíminn okkar er hér komin í gang. Orri og átt að koma í veg fyrir tíman en við höfum fulla trú á að plan beggja liða gangi upp. Fengum við svar ekkert að heyra plan framara en eins og ég var að segja þá fengum við þau orð í eyrun að Magna ætlaði að liggja vel tilbaka og
beita löngum boltum í skyndisókn og vinna þennan leik 1-0. En við vonum nú að mörkin verði fleiri í þessu leik. En frábært ef hugmyndafræði Antons þjálfara gengur upp. Boltið hérna Framarar koma boltinu fram. Hér er Vésteinn í vörninni. Pétur og Vésteinn mjög mikli turnar hann í vörninni og ekki fyrir hvern sem að komast í gegnum svona þéttan vegg. Tveir magnaða varnarmenn og boltinn hérna í gegn. Hornspyrna sem Framarar eiga. Boltinn inn á teiginn, þetta er varið. Blakar boltann upp fyrir sjálfan sig og grípur hann síðan aftur. Hann Hrafnkell í markinu. Hér eru Framarar með boltan. Frábærlega gert hérna hjá Bjarna fyrirlega. En hér eru að sleppa í gegn. Verða að fara fyrir boltan hérna. Edda sýnist mér hérna verða að fara í boltan. Og hér vinnur Vésteinn boltan, kemur hann upp á Ólínu. Ólína með boltan. En nær ekki að taka hann með sér. Edda hjálpar henni og þá koma Edda og Ólína hérna upp. Edda setur ekki kloppan á Ólínu. Ólína horfir upp. Snýr. Heldur boltanum. Reynir hérna að fær mikla pressu í sig. Bjarni reynir að hjálpa henni en missir boltan. Og mér sýnist bara Bjarni og Edda og félagar alveg fullkomlega að treysta þeim turnunum í vörninni, Vésteini og Pétri, fyrir því að sjá varnarleikinn. Mjög stórir og sterkir og öflugir varnarmenn sem Anton treystir 100%. Og hér kemur síðan bara boltinn léttur til hliðar. Mikil barð þegar Edda hefur betur, kemur hann á Ólínu vinkonu sína. Ólínu aftur á Eddu, Edda með boltan snýr inn. Hún er að vinna aftur tilbaka hérna, eldir Framarar sem vinnur vel. Og Vésteinn mættur og nær boltanum svo að drekka vatn þarna. Framarar koma boltanum yfir. Hotspillan. Inn á teiginn, þetta er yfir allan pakkan. Og hér sjáum við fullt af máum. Alltaf nóg af máum hérna í kringum okkur á N1-mótinu. Hér er hotspilna inn á teiginn, þessi var slánna og aftur fyrir.
alla leið yfir til hægri. Þessi bolti þá inn í leik, en hann fann út af hér. Innkastið. Óli kemur í pressuna. Vel gert. Aftur. Þessi endar hvar hjá Hrafnkeli. Keeper. Kemur strax hérna, rúlar hann eins og keilukúlu á Vésteinn sem komin upp, en gengur ekki alveg og framar að hérna vinna boltan, en Vésteinn kemur hann í innkast. Þú út í vinnunni eða? Ha? Boltinn út af. Hér vinna Magnúmenn boltan. Boltinn yfir allt. Í átt að kameru, en stoppar á endanum. Ólína með innkastið. Boltinn í gegn, Ólína. Hún í færi en frábært útlaup og hún liggur hér eftir. Þeir fóru hana, tveir eða eitthvað í hana. Og hún liggur hér eftir, en hún er að sjálfsögðu grjóthörð og staðin á lappir. Spilaðar milli manna. Boltinn hérna. Þú ert samt í mjög flottum búning, þú mátt eiga það. Hér eiga Magnamenn boltan. Eða hotspinnu. Nei, það er innkast. Framherra lætur hérna við, þannig innkast og hann hlýðir. Boltinn hérna inn á teiginn. Þetta er frábært útleif. Magma framherra er mjög vel á tánum í þessu leik. Og hvað hér? Hér liggur Edda held ég eftir. Nei, þetta er Jasmín, ásækið sem liggur hérna eftir. Framarar kallaðir eftir skoti á markið. Það er örugglega hárrétt. Þeir þurfa að fara að skjóta meira á markið því að þetta er eins og Anton þjálfari Magnumanna sagði fyrir leik að þetta yrði mikill varnarbolti það fyrir í dag. Því erfitt að brjóta að liða svo Magna upp. Því þarf bara að reyna eitthvað skot hérna í gegnum pakkan. Að reyna að koma yfir hann á múr eða eitthvað. Ekki margar leiðir í boði eins og þeir hafa sýnt hér í fyrstu 10 mínútur leiksins. Chippar hann í gegn þarna. Hrafnkell kemur boltanum strax í leik. Hér er 12-an, Edda eitthvað að gleyma sér. Pétur hann að
komið fram hérna. Boltinn út. Og nú verða þær að koma bara með skot. Kemur hér. Þetta er ágætis tilraun. Síðan standa stýri mér aftan á honum. Ágætis tilraun. Og skotið rétt framhjá markinu. Hér er hættuleg sending. Skotið! En frábær varsla frá Hrafnkeli í markinu. Kom þetta með lélegan bolta út, það verður bara viðurkennast, en þessi varsla var í heimsklassa hjá Hrafnkeli. Boltinn hérna aftur á teginn, nú verða Magnamenn að vera örlítið. Skallinn hérna. Fínn skallaværi og góður bolti. En Magnamenn þurfa að vera örlítið meira á tánum hérna í öftustu línu. Standa örlítið á staðir hérna og eiga til að líta aðeins á leikinn og fara að horfa. Ólína hér með boltanum í fröð upp kantinn. Þeir eltana vinna hérna boltan, komur fram. En ekki í gegnum tíuna Bjarna fyrirliða. Jasmín með boltan. Jasmín, það er hún ekki eftir. Boltinn út af. Farin. Hér er ágætis hraði þarna, ágætis stöttur. Boltinn út af. Það voru 40 sekúndur á klukkunni. Ég má náttúrulega aðeins á eftir. Sem að við gleymum að setja tímann í gang. Fyrstu sekúndurnar. Ekki miklu. Hér er frábær barátta milli manna. Og hér geta það sótt hratt. Kemur hún í gegnum Véstein? Nei. Fer þarna út af. Og síðasta mínútan hér hjá okkur í fyrri hálfleik. Og hér í gegn. Jasmín hjálpar henni í vörninni. Boltinn einhvers staðar, já. Enda hjá framurum. Og svo skotið, en þeir koma þrír hann í kringum hann. Heldur Jasmín góðri pressu á framúrunum. Og já, hér er búið að flauta held ég. Eða hvað? Jú, búið að flauta til hálfleiks. Staðan er 0-0 í, já, bara svona baráttuleik. Ég held að sé alveg hægt að segja það. Mikill baráttuleikur milli manna og liðin skilja hér í jöfn þegar að 15 mínútur eru komnar á klukkuna. Og nú þarf Anton að segja sínum mönnum í Magnamönnum að setja 1 mark. Hann þarf að spila svona, en þeir þurfa að skora 1 mark.
komum eftir örskamma stund með seinni hálfleikinn. Þetta besta hugmynd sem ég fengið, sko. Viltu? Já, þetta að virka byllandi. Ég þarf ekki að vera hér. Nei. Ekki gera það. Já, 15 sekúndur liðnar hér að seinni hálfleik þegar við komum inn aftur. Búið að vera fín leikur hjá báðum liðum. Framar að fengja hættulegri færi en Magnamenn spila betri vörn. Hér komaði boltanum strax í leik. Boltinn er við miðsvæðið. Framarar hér. Með boltan í gegn og aftur. Og þeir eru búin að skora. Framarar komnir í 1-0. Hér í upphafi síðari hálfleiks. Þetta var mjög vel útfært og veit ekki hvort að þið sjáðu að ég sé það hérna frá mér. Anton er ósáttur. Enda hans plan ekki alveg 100% að ganga upp hér. Enda oft mjög erfitt að ákveða eitthvað plön þegar þú ert að þjálfa. Ja, yngri flokka. Þegar þú ert ennþá að spila á 7 manna mörk, þá geta plönin verið öskufljót að breytast og oft þarf bara smá skort á athygli hjá mönnum til þess að fá sér stór sókn eða markjafnvel. En hér sækja Magnamenn. Boltinn aftur fyrir í hornspyrnu. Nú þurfum Magnamenn að taka smá meiri séns að koma boltanum framar á, eða koma sínum mönnum framar á völlinn. Fá fleiri inn í teig. Háauknir menn inn á teig. Boltinn inn á teiginn, en þetta er bara beint í hendurnar á markmanni Framara. Þeir spyrnir boltanum beint aftur á Magnamenn sem að kemur hérna með sendingun upp. Tekur hann að Bjarni með boltan, snýr aftur, vel gert. Bjarni með boltan, hvað ætlar hann að gera við boltan? Hann var að fara að gera eitthvað. Kemur hann út. Gætlega gert hér. Hér er boltinn upp. Og hér er bara Framar að taka sér góðan tíma í spyrnuna. Enda ekki annað í boði fyrir þá. Verða að nýta hverja einustu sekundu hér. Hver sekunda er dýrmætt þegar að upp er staðið ef að liðið vinna. Hér er boltinn síðan bara aftur fyrir.
Framarar fá hér hotspinnu inn á teiginn. Boltinn út. Við erum fundist að pínu á þessu móti þar sem að menn hafa verið dálítið rægir við að setja hausinn í boltan. Þegar að færi gefst þá verða menn átt að vera aðeins hugrakari og bara fórna sér í þetta. Að sjálfsögðu alltaf einhverju sem að fórna sér í allt. Skít saman eitthvað lúk eða líðu, bara vinna leikinn. En sumir ekki, en hér fengu Framarar fínasta færi. Boltinn út að spyrir hvort það ekki að tekja betur með sér þarna. Og hér Framarar vel vakandi í vörninni. Magnamenn, eins og ég segi, koma sér örlítið framar á völlinn. Hér reyna tæklinguna vinna hann ekki því að Magnamenn fá hér boltan. Og staðar hvort þetta menn eru svo mikið þarna. Menn eru oft aðeins og stífir þarna að standa allt og staðir. Menn verða að þóra að taka nokkur skref í aðra hvora áttina fram með aftur til þess að skapa sér eitthvað hættulegt. En þær er ekki verið neitt rosalega hættuleg í þessu leik hjá báðum liðum, en þó það hættulega Framarar hafa gert hér mark. En það færi var ekkert allt of hættulegt, einfallega bara flott skot í hornið. Boltinn hér út af. Reynir langt engast yfir, gengur ekki alveg. Því að Framarar eru góðir í að lesa og gera það vel hana. Miklir lestrarhestar. Hér er boltinn fyrir fítbolti fram hér. Kemur allan á Framara. Magnamenn, fljótar að koma boltanum hérna út af. Frábærlega gert, Tere er upp. Koma boltanum hérna yfir og hvað verður þessu? Komur hann aðeins og lengja þessu. Svo reyna að senda ykkur hann í gegn en gengur ekki. Hér síðan sendingin inn í en Vésteinn kemur hún síðan burt. Og vel gert hérna hjá Ólínu.
Og hér síðan fínt færi, gefur lengra, þannig að hefðan kannski jafnvel bara geta tekið gafprenguna þegar við sýndist Vésteinn vera við það að kaupa hana og hann geta farið í skotið en pikka hún í staðinn til hliðar. Framarar boltinn yfir, boppalaus og hvað? Vinna boltan aftur hér. Siggi verið þetta fín terur frá Vésteini. Boltinn á miðsvæðið. Og hér allt að opnast en fer hérna framarinn hérna á boltan og truflar hérna fyrir sjálfum sér. Framar með góða pressu. Allt að gerast hér, boltinn út af, síðust Framar að þetta engast. Taka boltan niður, komin hérna skemmtilega yfir og hvað hér? Chippan yfir! Þetta frábært mark! Frábærlega útfært hjá Frömmurum og komast hér í 2-0. Þetta var frábærlega gert. Tekur boltan hana. Kemur hún síðan skemmtilega á lofti yfir. Virtist taka no-look sendinga sem hann horfði ekki á mannin. Var ekki alveg með á hreinu. En þessi afgreiðsla síðan bara rólegur. Chippaði hann yfir. Yfir Hrafnkell í markinu. Og Framarar að spila hér frábæran bolta og hér eru þeir að komast í ekki 3-0 allavega. Ekki strax. En ótrúlega nálægt í hana. Munaði örfáum sentimetrum þess að þið farið hinum við stöngina og enda ótrúlega nálægt samskiptunum hana. Boltan enda lyft fram. Og hér hann bara aðleit, virðist vera nei, Vésteinn kemur í hann. Út og skotið! Þeir halda áfram að gera hér geggjuð mörk. Framarar að spila hér frábæra fótbolta og þeir eru ekki að taka einhver línupot eða einhver svoleiðis mörk. Það er bara bombur fyrir utan teg og chippur og allt að frétta. Og Framarar vel að þessu komnir 3-0 og gjörsamlega frábærlega gert hjá þeim. Og hér Edda að fá boltan. Og hér vinna Ólína með boltan. Nú verða það að nýta þetta. Og skotið! Frábært mark hjá Magnamönnum. Það eru bara skemmtileg mörk í þessu leik. Ekkert annað í boði. Sólin búin að láta sjá sig í dag og einhvern veginn léttari yfir mönnum. Blæs köldu viðurkennum það en hverjum ekki sama þegar við fáum skemmtilega bolta og flott mörk. Og þetta leikur markana. Hér koma Framarar á fleygiferð og skotið en einu og mikið hefði góða hana og boltinn vel yfir markið. Síðasta mínútan hér hjá okkur í þessum ég ætla að segja hvað ég segja, þetta var
ekkert alltof skemmtileg fyrir hálfleikur, en seinni hálfleikur er búinn að bjóða upp á mikla skemmtun. 4 mörk. Það sem að við fengið að sjá falleg mörk. Ótrúlega gæði í þessum strákum og stelpum hérna sem við spilaði þennan leik. Boltinn er fram. Og hér er Ólína á fleygiferð í gegn. Og hvað boltinn er rétt fram hjá markinu. Fer hérna framara, frábær hjálpavörn hjá frömmurum. En því miður fyrir Magnamenn þurfaði 2 mörk. Og tíminn er með þess að liðin, þannig að ef þeir ná hér inn einu marki þá er það bara skemmtilegt fyrir það. Fekju boltinn og boppa laus, frábærlega varið og þá flautar dómarinn leikinn af. Bráð skemmtilegur síðari hálfleikur hérna hjá okkur beint á KTV, þar sem að leikmenn buðu upp á frábær mörk, mikil skemmtun, 4 mörk. Og enska deildin að standa undir sínu. Velkomið okkur til leiks. Nú erum við að sjá leik Víkings Reykjavík 7 og Fjölnir 6 í frönsku deildinni. Búumst við hörkuleik af 2 vel spilandi liðum. Ekki við neinu öðru að búast. Og hér vinna Fjölnis með boltan. Komast í gegn. Ó, þessi er hvað í stöngina. Þarna voru Fjölnismenn svo nálægt í að komast yfir eftir innan við mínútu. Og byrja þennan leik bara af alvöru. Við viljum það. Við viljum fá mörk og skemmtun í þetta. Hér er boltinn í gegn, Víkingur með boltan, hér kemur hjálp. Koma þetta. Frábær sending í gegn og hann er að... Nei, hann klárar þetta ekki. Boltinn aftur og hér klárar þetta. Þetta var frábærlega gert og staðan orðin 1-0 eftir 1,5 mínútu. Víkingar hér refsa Fjölnismönnum grimmilega með hraðri sókn og frábæru slúti.
En Fjölnismenn áttu hér skot í stöng fyrir einhverja hálfri mínútu síðan, eða mínútu, og Víkingsmenn frá Reykjavík alls ekki lengi að svara fyrir sig. Hér kemur síðan boltinu upp. Fjölnismenn staðránir í því að skora hér. Og svo hárbolti! Hárbolti yfir allt og hann ætlaði ekkert að koma niður þessi bolti. Hann ætlaði bara að halda áfram að fljúga. Markmaður Víkinga hann átti vona og hann myndi bara heilsa upp á hann og líta við hendurnar, en hann beilaði svolítið á það og hélt bara áfram að svífa yfir, en sem betur fer fyrir Víkinga fór þessi framhjá og hér mikil barátta. Víkingar hérna gera vel. Og hér kemur Viktor á fleygiferð, setur boltan hérna yfir, glæsileg sending og Gapreng nú verður að koma markið, en líklegt að þessi gæi skjóti með hægri. Vildi fá hann aftur yfir á hægri. Ekkert var síðan úr þessu. Boltinn er laus og hér er hættuleg sending sem að Fjölnismenn vinna. Boltinn er allan leið til mín, en Eysteinn gerir sér tilbúin að taka þetta innkast fyrir Víkinga, en Fjölnismenn komið með boltan aftur. Halda honum hér, en boltinn út af hornspyrna. Bolti síðan hérna inn á tegin, þessi bolti dettur laus. Hér verða Fjölnismenn að gera árás á boltan. Það þýðir ekki bara að horfa og vonast að Víkingsmenn gera þetta fyrir sig. Þeir þurfa að taka skarið sjálfur og mæta þessu almennilega. Og Fjölnismenn hérna verða, ég verða að skrifa þetta þá að þeir hefðu ekki skorað hérna, því að þetta var svakalegt færi sem þeir fengu. Það hefði bara eftir að vera aðeins ákveðnar og menn stóðu þarna alveg frosnir á línunni með boltan hjá Víkingum. Þarna hefði bara þurft eitthvað til þess að koma og pikka í boltan. En Fjölnismenn ennþá að leita að marki. Víkingar fundu sitt eftir 1,5. Hér vilja Fjölnismenn boltan. Skoti og þeir halda ekki boltanum. Hvað gerir hann að stýr? Mikil pressa og vinnur hér boltan vel. En Fjölnismenn fyrstir á boltan aftur. Innkast Fjölnismenn eiga. Nú erum við að fá hreyfingu á bolta hérna. Það er eitt sem vill hann fyrir utan. Og boltinn hérna yfir allt.
Og svo skotið, þetta flott skot. Og þá loksins líka hélt markmaður Víking á boltanum. Hún var pínu ekki alveg alltaf haldið boltanum en gera það hér sem betur fer því að þarna held ég að Fjölnismenn hefðu geta potað hann vinn. Leit þetta og hérna boltinn í gegn, tekur hann niður, chippar hann yfir, að sjálfsögðu gerir hann það og Fjölnismenn eru komnir, með mark, við getum orðað þannig, þeir eru ekki konir yfir, þeir eru bara konir með mark og staðan orðin 1-1 eftir 7 mínútur. Frábærlega gert þarna boltinn í gegn, tekur hann niður, fær hann boppandi og chippar hann síðan hann yfir markmanninn, 2 chippumörk í röð. Hér kom Fjölnismenn hratt aftur, boltinn í gegn en í hælana á Fjölnismanni. Og hvað svo? Hér reynar hann skotið, þetta frábær tilraun. Boltinn boppar ofan á þverslána, frábært skot þarna og frábær hugmynd. Sá að markmaður Víkinga stóð örlítið framalega í markinu og að sjálfsögðu reyndi hann chippuna. Hér skefur sér hárboltinn og teginn. Foppar alla leið yfir. Flott tækling sér hérna út af. Boltinn fram. Og hvað hér? Mikil baráttu boltan. Jafn og skemmtilegur leikur. Hér er mikil baráttu boltan. Hér verða að skjóta, aðeins fljótar að svona Fjölnismenn. En dómarinn bendir að markmaður negir. Þessi rétt. Það var aftur ungið þessu.
Fjölnismenn með boltan í gegn, hann snýr baki markið og rennur síðan hárspreitt fram á stönginni. Boltinn tilbaka. Aftur upp. Fín móttaka. Og hér geta þær komist í sókn en Fjölnismenn stoppa þetta. Gera það vel. Hér síðan hættulegt færi, boltur utan teig hér og Ítrómanna gefur hann bara auka búst þarna og skotið sér framhjá, ítti þarna, Fjölnismaður ítti bak hjá Víkingunum sem fekk bara boltan. Næst sér í betri stöðu eitthvað. Hér síðan boltinn. Vel gert þarna hjá Markusi. Markus baráttu hundur, hættir aldrei. Boltinn hérna fram völlinn, beint í lappir á Víkingsmönnum. Þegar síðan og hér frábærlega gert. Þetta var frábært mark hjá Víkingsmönnum frá Reykjavík. Staðurinn 2-1. Frábær afgreiðsla þarna. Þetta var frábærlega gert. Og Fjölnismenn lendir hér undir á nýjan leik. Örfá sekúndur eftir hér af fyrri hálfleik. Og þetta klárlega mark sem að gefur Víkingsmönnum kraft fyrir síðari hálfleikinn. Og hér búið að flauta til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir Víkingum.
hér eru Fjölnismenn. Hún að jafna leikinn. Staðan orðin 2-2 í bráðfjörum leik. Og þetta byrjar fjörulega. Við ætlum að halda áfram að fá hér jafnaðan, skemmtilegan markaleik. Komum þannig beint inn þegar markið kom. Og hér enda boltinn í höndunum á markmanni Fjölnismanna. Og boltinn lendi í gegn, nú komaði hratt upp kantinn vinstra megin. Það verður að koma boltanum fyrir. Þetta gerir stundum, menn eru of lengi að ákveða sig og er ekki alveg með augun. Hey, come on. Víkingsmenn hér eiga markspyrnu, komum strax út til hægri. Og hér er lausbolti og skot þarna beint í myndatökum hann frá Stöð Sport eða RÚV. Ég þori ekki að fara alveg með það. En það aukatriði, hann stendur þarna með kameru og fekk hann í sig og bolti framhjá. En hér eru Víkingsmenn bolta, kemur hann fyrir. Fín hugsun þarna, ágætis sending og aftur, en þetta er örlítið langur bolti. Og hér er síðan sendingin í gegn. Nú er það fljótur átt Johnson, touchið þarna. Fyrsta snertingin er aðeins svo föst. Og markmaður Víkinga er svo ótrúlega vel á tánum að hann er mættur þarna út og hirðir á honum boltan. Frábærlega gert hérna. Og boltinn er laus og þetta er frábærlega varið. Dauðafæri, fáir hann aftur. Hver er undan í boltan hérna? Víkingsmenn konu síðan út af. Nei, konu ekkert út af. Konu bara út af kant og boltinn síðan fyrir aftan markið.
og hér reynar að taka menn á en gengur ekki. Innkast. 10 mínútur eftir, nógur tími eftir þessu leik. Boltinn hérna fyrir, þetta er hornspyrna. Kemur spyrnan fyrir og þetta er hættulegur bolti. Og svo tekur hann skotið hérna, þetta er svona skotsending en þarna verða menn að passa svo að detti í eitthvað rugl og fara í eitthvað á hælspyrnuna þarna. Þarna átti bara sóp honum inn fyrir línuna. Víkingar heim með boltan. Svolítið að leika sér eldinum og missa hann hér. Víkingar hérna undan í bolta síðust mér. Boltinn hérna. Vel gert. Þetta er aðeins svo fast. Þarna hefði þurft að pikka boltanum út í teig. Það sem að Fjölnismenn voru að mæta. En Fjölnismenn mjög líklega aðeins hér og hér boltinn út. Tekum móttökuna. Skotið. Nær ekki á markinu. Og flott vörn þarna. Birgir Rúnar aftastur. Og hér er eitthvað að opnast hjá Víkingum enn einu sinni. Og Fjölnismenn hérna þrjóskir en missa boltan á endanum. Enda ekki mikil hjálp þarna. En hér er síðan menn að vinna boltan. Spurning hvort hann geta farið nær og tekið frá skoti því að það var augljóslega að koma að pressa. En hér eru aftur að vinna hann. Hvað gera þeir? Skotið er í á Arnarmann og í innkast. Og hér er boltinn síðan í höndunum á markmanni Víkinga. Fjölnismenn á hér boltanum. Boltinn er upp. Víkingar þurfa bara eitt færi til að skora. Og hér er boltinn í gegn. Mikil barátta og hann hreinsar þessu aftur fyrir í hornspyrnu. Boltinn er nú teginn hættulegt. Fjölnismenn konum í burtu. Og hér er mikil kapphlaup en hjálpavörn Víkinga þarna frábær. Leikmaður númer 5 í öftustu línu gerði frábærlega. Hér síðan boltinn. Og hér síðan boltinn í gegn. Tekur við honum hér. Og frábærlega gert, heldur frá sér. En Víkingar er að standa vaktin í vörninni frábærlega. Þó sem hann fær í gegnum 1.
þá er mættur annar, ef hann fer gegnum hann þá er alltaf þriðji mættur og ef hann fer gegnum hann þá er markmaðurinn mættur í úthlaup, þannig að Víkingar með fínustu vörn hér þráttur að fengja á sig 2 mörk, en Fjölnismenn eru mun líklegri aðilinn til þess að skora hér sigurmark. Ég finn það algjörlega á lyktinni hérna fyrir norðan að það er sigurmark í loftinu. Það styttist í það. Einungis 4 mínútur eftir þessu leik og þess vegna þurfa að vera fljótir að finna þetta mark. Sjálfsögðu óska ég öllu liðum góðs gengis, það er ekki það, en það er eitthvað sem segir við það að við getum ekki sigurmark hér. Og hér er síðan boltinn ekki út af, boltinn er þau inn á. Og hvað gerir hér? Þetta er brot. Halló, hann flautar hér og dæmir vítaspyrnu. Hann tók sér hérna góðar 3 sekúndur eða eitthvað í að hugsa sér þetta. Flautaði sér og bent á punktinn og það er akkurat það sem ég er að segja. Það er sigurmark í loftinu, 3 mínútur eftir. Og Fjölnismenn, þeir skora miklu öryggi. Frábær spyrna. Algjörlega frábær á punktinum. Og þessi spyrna alveg upp í hornið. Hér þurfa Víkingar að leita að jöfnunarmarki, en það verður að viðurkennast, Fjölnismenn hafa legið á Víkingsmönnum og þetta sigurmark lá alveg í loftinu. En það er ennþá nægur tími fyrir mark. Og Víkingar verða að fara að taka meiri séns og koma sér fram á völlinn. Einu og hálf hér eftir á þessu leik. Hér síðan frábær spyrna þarna, Fjölnismenn þarna að bombunum á milli og boltinn hérna, það er ekkert að taka með öndu, það er bara konum fram eins fljótt og hægt er og Fjölnismenn með skotið, þetta er frábærlega varið. 30 sekúndur eftir að þessu leik og Fjölnismenn leiða 3-2 í frábæra leik í frönsku deildinni. Og hér kemur misjöfnu sending, þeir nýta sér það, en hér held ég að sé að fara að flauta þetta af. Leiklokið, ótrúlegur og dramatískur sigur Fjölnismanna hér 3-2 og skiljanlega falla hér tár hjá Víkingsmönnum, en sannleikurinn sá að Fjölnismenn áttu þennan sigur skilið.
Já, við ætlum að koma í smá innslag hér en við tökum okkur hér 20 mínútna pásu eða mótið tekur sér 20 mínútna pásu og komum síðan á eftir með úrslitakeppnina. Við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar en í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Húðin myndi stoppa, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskapallur skítast niður allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég minn eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur ríki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð myndi ég vil ekki týnast. Minningarnar af að vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á glöggjarfinna mína. Rigningin og hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Lífið er hverfuð, hamingjan er drusla, hún er horfin út og gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll rístast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basici og ekkert nema sjálf á mig og sens á því að þegja frá lífi sem ég er sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda þig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt.
eldast út, ég fer, ég lefur úti í dag, ég lefur því ég vil ekki fullkomnast út, ég fer, ég lefur í dag, ég lefur því ég vil ekki Amalekmaður númer 10, Daniel Djuric. Ég gleymdi einu, eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
bíða bara og sjá. Ylvi, við sendum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími líður hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar runna blik. Úrið mitt stoppið, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vanskapandi skíðalduður allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ekki aftur, ekki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar það nafn á það kaffi mitt í kallstætti sem þú skrifa klokkan finna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin.
Já, við byggjumst afsökunar á smá tæknilegum örðuleikum, mistum rammarnir hérna í bílnum, en hérna erum við náttúrulega í 8. úrslitum í brasilísku deildinni. Afturræting 2 gegn Breiðablik 2, 2 frábær lið sem eru komin þetta langt í keppninni. Breiðablik 2 leiðir 2-0 eins og má sjá í grafíkinni, því miður er klukkan ekki rétt því að eins og segi við duttum aðeins út, en hún verður rétt í síðari hálfleik. En hér eru Mósvellingar að reyna fyrir sér, en Blíkarnir eru harðir í vörninni og loka þessu. Vel gert hérna, tekið niður eftir að hafa komið sér 5-lega fram hjá 2 og Maggi Siguróla, hinn þaulreyndi dómari, dæmir að sjálfsögðu aukaspyrnu. Hér kemur hárbolti fram. Mósvellingar er líka með konum frá, hérna er allt opið og wow, þvílíkt mark! Glæsilega gert hjá Kópavogsbúum. Staðan orðin 3-0 og þeir eru að sigla hraðbyri í átt að undanúrslitum. Mósvellingar í erfiðleikum, enda Blíkarnir með feiki sterkt lið. Já, sælverið kæra áhorfendur, Skúli Bragi heiti ég og tekjum við hérna lýsingun á þessum leik. Afturölding 2-0 og Breiðablik 2-3. Hér er hotspyrna fyrir Breiðablik. Boltinn kemur fyrir, skalla frá. Allt laust, Breiðablik vinnur boltan. Kemur nú aftur fyrir, þetta er vel gert. Skalla hann frá, stór þarna í vörninni hjá Afturöldingu. Kemur nú fram, nú er möguleiki. Menn á harðaspretti. Markmaðurinn gerir vel þarna, kemur nú bara í spilið. Ekkert stress, ekkert verið að negla fram, bara í spil. Tæpur þarna að fara út af, hann er farin út af, dómarinn dæmi vel. Innkastið langt, þarna er annað stór í vörninni á Breiðablik. Gott að vera með eitt stóran í vörninni. Kemur innkastið, aftur, upp kantinn. Gerir þetta vel, skýlir boltanum bara út af. Þetta er markspyrna. Langur bolti fram. Erfiður bolti. Aðeins óheppinn líka. Hér er búið að flauta af. Leikurinn endar. Afturölding 2-0, Breiðablik 2-3 og þeir fagna hérna vel og innilega og eiga það líka vel skilið.
Já, sæl verið kæra áhorfendur og velkomin á þennan leik HK1 og Afturelding 1. Hér að labba þessir fínu piltarinn á völlin. Dómari leiksins engin annar en Maggi Siguróla. Þannig að við vitum það að þessi leikur verður vel dæmdur. Reyndar eins og allir aðrir leikir á þessu móti, en kannski svona, hann kann þetta. Þetta reynsla. Með hanskana klár. Nú fyrir hann að flauta þetta á, liðin stilla sér upp, taka hringinn. Þetta allt partur af þessu. Þetta leikur í argentísku deildinni, það má búast við hörkuleik. Og ég bara lofa því. Hér flautar hann til leiks á þessum leik. Boltinn fram. Þarna, nú allt opið og Hérna sleppa Afturelding heldur betur með skrekkinn. Hann vera hann og svo bjargar á línu. Það ljóst að HK ætlar að byrja hann að leika krafti. Hér kemur skotið, það fyrir varnamann. Aftur, enn með boltan. Nú sénsinn, sækja hratt. Finnur sendinguna. HK skilja sér tilbaka, þetta góður bolti. Og það fyrsta mark leiksins. Afturelding, nýbúnir að bjarga á línu, geysast fram í sóknina. Frábær stungusending, frábær og ekki verð klárað. Leikurinn nýbyrjaður og allt í járnum. Hér kemur boltinn inn. Hér kemur tæklingin. Þetta opinn leikur. Þarna var færi aðeins og lengi að þessu. Það búið að setja klukkuna í gangi inni. Þarna fínt. Sparka þessum bolta út af. Innkast. Spurning, sjáum við langt innkast? Nei. Það ekki langt innkast. Skúli Bragi, ég ætla að leysa þessum leik hérna með ykkur og reyna að gera það ágætlega. Þá komið boltan í vörninni. Þetta er fín pressa. Í þessu engin kemur með, en þá ákveður Sindri að græja þetta sjálfur. Þarna, aftur komin í boltan. Fram með hann er fljótur. Markmaðurinn kemur út. Gerir þetta vel, rólegur, kemur nú bara í spilið, það ekkert verið að negla eitthvað út af áþörfu. Fín. Leikur sem byrjaði krafti en það er svona aðeins komið ró yfir þetta, menn fannir að spila þetta en skýrsalega. Leik upplæði hjá báðum liðum að greinilega að skora alveg frá fyrstu mínútu. Þetta gerir hann vel og þetta gerir markmaðurinn líka vel. Heldur að boltan neðan, heldur ekki boltanum. En þá er gott að vera með góða vörn. Það vinnur allt saman, góðu markmaður og góð vörn. Róa menn aðeins tempóið, HK alltaf koma að pressa, þeir verða að pressa saman. Sendir inn á miðjuna. Þetta er fínt, láta hann ganga á milli sín. Gott, hann gengur vel á milli. Fínt spil, nær stertingu þarna. Hvað gerir? Hættulegu bolti fyrir. Þetta var frábærlega útfærð sókn hjá Aftureldingu, við verðum að gefa það. Já, bara rólegur, skilur hann tilbaka. Kemur með hann á markmanninn. Full rólegir þarna fyrst mér. HK-menn ekki alveg nógu græðir í það að pressa á þá. Þarna tekur á sprettir, Sindri fljótur. Þetta gerir hann vel og kemur með fínt skot en þetta er vel varið líka. Alveg út við stöngina. Þeir þurfum greinilega að fara að hafa pínu meiri gætur á honum Sindra. Boltinn fyrir, Lárbolti. Þeir vinna þetta vel. Kemur honum upp í svæðið. Neilið bara mættir. Reynir tæpur á að ná honum. Reynir komin í boltan núna.
Þarna reyna að finna svæði, plás, góðu bolti. Nú bara koma í stertingu. Þarna munaði ekki miklu. Boltinn út af, það innkast. Afturhalding á þetta innkast. Það kemur langt innkast, sýnist mér. Já. Þeir reyna að finna Sindra enn og aftur. Snýr vel, þetta flott, kemur með hann niður, þá komum við yfir. Það var erfiður bolti. HK-vörðin brást líka vel við. Geisaður upp í sól. Atli býður bakriðing, en dómari leiksins með þetta allt saman á hreinu. Menn missáttir við þennan dóm. En við vitum það að þessi dómari veit hvað hann að syngur. Þeir að reyna stungurnar. Þær hafa gefið vel, ekki þarna. Þarna kemur tækling. Hvað boðið? Þarna, þeir eru tveir. Hvað gerir hann? Þannig komið langa bolta. Þarna eru menn full staðir, standa og horfa á hann. Í staðinn fyrir að vera að bjóða sig. Það kemur smá hrindi. Nú búin að dæma aukaspyrnu. Ég lofaði hressum leik, það sem verður nóg að gerast og ég held ég sé nú bara að standa við það. Öllu sendi ég bara ekkert við það en leikmennin á vellinum að standa við það. Þetta vel gert. Rikki gerir vel, sendir hann upp, þetta góðu bolti, tekur á mótorinn, fínn snúningur, hvað gerist? Það var ekkert að þessu, hann Veran. Lætur svo aðeins sína menn í vörninni vita, þeir þurfa aðeins að fara að vinna fyrir þessu. HK vill ekki fá á sig annað mark. Nú viljum við jöfnunarmark. Fylgir honum alveg eins og skugginn, tekur á honum boltan, þetta vel gert. Hérna innkast. Tapa boltanum, óheppinn. Slæm fyrsta snerting á boltan. Þetta með mann í bakinu, gerir þetta vel. Finnum mann með pláss og tíma. Þarna leysir þetta vel. Skemmtilegt. Sindri gerir þetta vel. Upp á Rika. En þetta nú bara virkilega vel gert. Maður hélt að HK verður boltan. Setur hann í... Nei. Dómarinn sér eitthvað aðeins annað en ég. Þetta bara útspark. Þeir eru skipulaðir í HK. Þeir halda sínu stöðum vel. Kannski full vel. Það þarf kannski eitthvað að brjóta þetta upp. Þarna, fýtt bolti niður, hefur tíma, hefur mann með sér. Langur upp, hann stór. Rikki gerir vel. Vantar nú nokkra sentimetra upp á en nær þessu skallabolta samt. Það að hafa trú á verkefninu. Sparka þessu frá. Eins og glöggir áhorfendur að tekja eftir þá veðrið verulega gott á Akureyri í dag. Tókum hana smá fyrstu leikjum til að vökva vellina, gera það bara reddi fyrir mótið. Nú þetta allt saman klárt, þá getur góða veðri sem búið að vera hérna á Akureyri allt sumar komið aftur. Kjör aðstæði til knattspyrnuiðkunar hér á KA vellinum. Kemur með hann fram. Þarna þurfti hann að skalla hann út af, það var maður beint fyrir aftan hann, klár í að éta þennan bolt upp. Hotspyrna. Nú er að dekka menn. Engur laus, nei, engin laus. Það þarf að fylgja mönnum. Hér er búið að dæma aukaspyrnu. Já, útspark hreinlega. Það er eftir að sjá þetta fyrir áhorfendum.
Ég er nú samt komið glerun á mig, þannig ég ætti nú að sjá þetta flest allt. Hanna, góðu bolti, geysist upp kantinn. Nú tækifæri, einn inn í, maður á honum. Heldur hún minna á, og hér aukaspyrna. Dómari með þetta alveg á kristaltæru. Ekki nokkrum vafa. Með alveg splungu nýja bleika flautu. Þá víst að heyrast vel í þessum. Boltinn inn í. Skall hana frá, ekki stór en nær því. Þetta kemur markið! Laus bolt í teignum og þá bara hver ætlar að taka hann. Þetta minn bolti, sagði leikmaður númer 23. Þetta minn bolti. Þetta vel gert og þetta vildum við sjá. 1-1. Nú getum við talað leikin í járnum. Og sterkur, kemst upp. Kemur næsti. Bara maður til í backup. Gráspilna. Búnir að velja sér menn. Kemur hann fyrir. Það kom mark á hann. Skallinn. Þetta var samt ekki svo galið. Ágæti skalli. Menn konur í stöður. Engin hreyfing. Menn halda stöðu. Þarna menn farnir að lyfta honum full mikið. Hérna aukaspyrna. Maggi Siguróla með þetta alveg upp á 100. Aukaspyrna, þeir eru búin að fá eina á þessum stað. Kemur menn inn í. Kemur á mótorn, næri ekki að grípa hann, boltinn laus. En vörnin tekur við. Góðu markmaður, þarf góða vörn fyrir fram að sig. Hér innkastið, afturhelding. Kemur inn í. Ekki alveg hörður en næstu því. Þarna sparkar hann burt. Þarna var tækifæri. Opinn og skemmtilegur leikur hér hjá HK afturheldingu. Staðan 1-1. Hotspinna. Nú að velja sér mann. Hár bolti, hausinn í þetta. Næri ekki að koma honum á markið. Hann tíma, hefur tíma. Erfiður bolti, fer í mann afturheldingar, en aftur tilbaka. Þarna voru tveir klárir að éta þennan bolta upp. En afturhelding í sóknina. Hár inn í, Sindri, nær að verða þennan. Innkastið. Við sjáum Arons Einars innkast núna. Menn að stilla sér upp, inn í teignum, þeir vilja langa bolta. Atta kemur hann. Og slæðir hann frá, boltinn laus. Þetta var heldur betur hættulegt. Fer yfir girðinguna eins og reynda svo ofta áður inn á Lundaskólalóðina. Há að fá til að kasta yfir. Koma svo. Og nei! Hann fer ekki yfir girðinguna. Aftur, köstum honum yfir. Það er að spenni þessu svo öll öðru. Hanna drífur yfir, vel gert. Það er einhvern fullorðinn til þess að kasta honum yfir. Bolti strax í leik, út úr teignum. Farin í innkast. Vinna strax, þetta er fínt staður til þess að vinna boltan. Tekur á mótunum, yfir sig. Markmaðurinn alveg klár, kemur á móti, grípur þennan, auðveldlega. Út úr teignum, rétt. Hárfá spil. Hanna gerir vel, tekur á mótunum, 2-1. Kemur nú fyrir og nöy! Þetta var tæft. Þetta var heldur betur tæft. Og afturhelding má nú prísa sér sæla með að þessi hafi ekki farið inn. Langur bolti. Þá að... Nei. Nú þarf menn að fara að róa leikinn, fá boltan aftur í fætur, spila milli sín.
Hanna, gott spil! Spilið sem ég var að biðja um. Lítið eftir að þessu fyrri hálfleik. Nei, hættuleg sending. Ó, skotið, veran. Ó, kemur hann burtu. Afturölding vinnur hann. Hættulegum stað. Tími, plás. Kemur hann upp. Fá fyrirgjöfina. Þetta er bara útspark. Eitt af mörgum. Þetta kom með allir hægri. Hugsa það, hann tristir honum vel, hann hægra meginn í vörninni. Sparkar þessum. Tekur vel á mótorum. Á miðunni. Hanna, þetta er vel gert. Heldur ró. Dómari flautar, heyrist vel í flautunni. Full mikið fyrir Magnús, fékk hann í eyrað. Hér fær dómarinn áhorfundur inn á völlin. Það er tekið á mótunum eins og Messi. Enda hálfgerður Messi dómgæslu hér á þessu móti. Hér ætlum við að bæta við lýsanda. Það er engin annar en Sindri Már Stefánsson. Hann er þekktur fyrir ýmislegt, til dæmis vinstri fótinn. Gera heiðarlega til þess að tala ekki hvort annan í kaf. Ég verð nú bara aðstoð hér. Hvað segir þið, Sindri? Þetta er hörkuleikur sem við erum að fylgjast með þetta. Mikil barátta. Tveggja flottra fótboltalega. Jafn leikur, þetta fer þetta á stað. Afturölding sem byrjar með boltan. Það er 1-1. Þetta er búið að vera skipulagður leikur. Rosalega. Betra að vera ekki með tyggjóið. Það verður það. HK reynir hérna að byggja upp sókn. Langur bolti fram. Hann er alveg með þetta. Vissi alveg hvert hann var að fara. Þetta er afturölding komið. Þetta kemur, hann er hætta, hann er færi hjá HK. Þetta er rétt framhjá. Rétt framhjá. Óheppinn hérna. Þarna hefðu viljað sjá hann inn í styrri. 2-1 hefði hleypt þessu alveg í háa loft þessu leik. Flott sending inn fyrir. Það hefðu nú þurft að sparka þessum út í tegnum, en ekki sammála því, Sindri? Jú, sammála því. Það er nokkar glæsilegi Maggi, sá þetta ekki. Hann er mannlegur. Það er víst. Það er einhverju litlu leyti samt. Hérna komir strax á hann, allir að vinna boltan, gerir það! Ekki í nokkrum vafum þetta innkast. Hver er búðið? Hver er búðið? Þið vill ekki fá hann? Bakreiting. Hanna, taka þetta fljótt! HK vinnur hann bara aftur. Ekkert rugl, segir hér í vörninni. Kemur þennan langan fram. Þetta er nafniðin, Sindri. Hann er búinn að vera góður í þessu leik. Hann er búinn að vera mjög öflugur. Reynir tekur þennan vel niður, kemur hann í spilið, geysast þér fram í són. Hér er tækifæri, 2 inn í teig. Og hér er þeir að skora. Fylkismenn hópast á honum og fagna.
HK komið yfir 2-1. Já, fylgismenn hérna á kantinu voru heldur betur ánægðir með þetta. Nú veitum við ekki alveg af hverju samt. Nú þarf þinn maður, Sindri, nafnið þinn heldur að komast í gang. Já. Jafna annan leik. Fær hann á milli sín. Þarna haldur honum inn á, hann er bara vel gert. Glæsilega gert, en hann er einn. Það er enginn með. Glæsileg tækling. Beint í boltan þessi. Beint í boltan. Hann liggur. Þeir varum til í að senda á hann þarna. Þjálfari Afturhendingar ekki alveg sáttur við sína menn núna. En mér sýndist það nú fara í bolta bara. Já. Heiðalegt. Hérna er bara fair play. Þetta gera þið vel. Fyrir þess að klappa áhorfendur góðir. Kemur hárbolti. Skallar hann, þetta er vel gert! Og hérna er hann HK. Gerði þetta vel að flikkunum hann. Frábælega gert. Þannig hefur þú tekið hann með vinstri. Já, heldur betur. Angur fram. Já, tekur hann bara niður. Hanna, Sindri með boltan. Þeir eru fljótir. Fljótir í hann. Já. Þetta er bara horfið til dómaranum. Leyfir leiknum að fljóta. Það þarf ekki að flauta strax. Nei, það er rétt. Maggi vill eitthvað ræða þið menn. Slökta. Hér er aukaspyrna á stór hættulegum stað. Tuttugu mínútur búnar þessum leik. Tveir í vegg. Þessi er yfir. Allt til að reyna að skoti hérna. Það var einn í stöðinni, ekki? Í þannig lagað það. Í raun. Einhver sagði að maður skorar ekki reyna að taka skot á markið. Já. Og annar sagði þú klúrar öllu færum sem þú tekur ekki. Já. Það er orðað sennu. Já, hann fær hann að bolta bara í sig. Þeir vinna boltan. Þeir eru fljótið tilbaka, HK. Já, flott vinsla. Þetta er alltaf þessu íslenska landsliði, leikskipulagið, við vinnum vörnina saman. Já. Gerir þetta vel, Magnús. Beint fyrir framann. Já. Magga. Sá ekki alveg hvað gerast þarna. Nei, Maggi Sigurlaug biður áhorfundur að vera spakkir. Yes. Það sé með stjórn á leiknum. Heldur höfuðið, það er aldrei gott. Sýndist hann alltaf að skalla boltan. HK alltaf að sparki boltan.
ætlar að halda áfram. Við verðum að gefa honum það er vel gert. Já. Þetta eru hörkustrákar. Innkast. Vinnan geysast upp. Fara saman í pressun á HK. Það er vel gert. Það gengur glæsilega gert. Þarna góður bolti inn! Hann er eitt á bolti markmanni. Markmaðurinn kemur vel og lokar. Glæsilega gert. Markverði afturöldingur hana. Hann ætlar ekki að fá sér fleiri mörk í leiknum þessi. Nei, það er klárt. Það eru 7 mínútur eftir að þessu. Það getur allt gerst, nægur tími fyrir afturöldingu. Nú, tími. Flinkur númer 22, gerir þetta vel. Óheppinn með móttökuna. Þú nú verið bæði leikmaður og dómari á þessu móti, Sindri. Yes. Mætti segja að þetta sé skemmtilegasta mótið í yngri flokkum. Alveg klárlega. Þetta er alltaf gaman. Það er alltaf gaman að taka þátt á þessu móti. Algjörlega. Eiginlega bara erfitt að vera í okkar stöðu að horfa á leikinn og þá ekki vera með að spila. Já, það væri draumur. Og endurtaka þetta mót. Hér kemur hættulegu bolti, hann eldir þetta vel. Markmaðurinn komur bara út. Flott útleið þarna. Svíper, kýper. Skýlir hennum út af. Fljótur að koma hennar leik. Maður í bakinu. Hanna, finnir númer 22. Hanna, smá. Þetta er aukaspyrna, þetta er bara rétt. Klár aukaspyrna. Þetta er hættulegu stað, mjög hættulegu stað. Stutt frá markinu, þetta er bara skot. Þetta er bara skot. Viljum ekki sjá neitt hana? Ekki neitt. Skotið. Rétt framhjá. Fín tilraun. Fín hæð þarna á boltanum. Algjörlega. Notar hann teginn, hann er að fara að sparka langt. Sjá það allir, hlaupa fram. Þjálfari afturheldingar ekki sáttur með dómara leiksins. Nei, langt í frá sáttur. Þetta var nú ekki mikið. Nei. Hann eiginlega veit ekki betur en að Maggi Siguróla er með allt á hreinu. Já. Það er bara svoleiðis. Já. Það stendur skrifað einhvers staðar meira. Já. Boltinu upp. Hér er tækifæri. Afturhelding í hörku sókn. Þarna gera það vel að hreinsa þennan bolta frá. Hér er það sem er að gerast ofta á fótboltamótum. Áhorfendur vilja vera næstuð inn á vellinum og eru alveg á línunni. Þetta er ekki gott. Þetta er truflandi fyrir leikinn. Þú sérð alveg nógu vel þótt þessi einu skrefi frá. Hérna er hörkufæri! Það 26 mínútur búnar að þessu leik. Það er lítið eftir, Sindri. Já. Nú fer hver að vera síðastur, eins og einhver sagði. Já. Afturheldingu. Hann á inn jöfnunarmarkinu. En það er tími. Hann er laus út í vinstra megin. Kemur með hann á hann. Var það á seint. Óheppinn hann að... Markmaðurinn gerði vel. Kemur út á móti. Sjáum áhorfendur HK. Mjög stressaður hann að... En þess að ég segi að maður þarf ekki að standa á línunni. Maður getur alveg staðið einu skrefi frá. Þannig að þeir sem eru að hlusta geta tekið þessi til sín. Þetta er truflandi fyrir leikinn. Já, algjörlega, samanlega því. Koma afturheldingar. Nei, flott vörn. Hvað þarf að gerast til þess að afturhelding skori í þessu leik, Sindri? Bara halda áfram, það er í raun. Þetta er endan á milli virðist vera. Já. Ná einn flottu spili. Það þarf kannski að taka einhvern sjens. Já. Sammála því. Halda áfram að dreifa boltanum. En ekki glemma vörninni. Þá er það búið.
En þó vitum það þarf aðeins að fórna varnarleiknum ef maður ætlar að skora. Maður ætlar að skora, það er þannig. Við viljum ekki hafa HK í sókn ef við erum afturheldinga núna. Tíminn vinnur bara með HK. Algjörlega. Þetta er eitt skotfæri! Hlæsilegu snúningur, flott skot. Vel varið. Aðeins meiri kraft í þetta skot. Já. Markmaðurinn alveg með þetta á hreinu. Þarna, það þarf að berjast þessa bolta. Það þurfa fleiri að koma með ef við ætlum að fá markið. Það gengur ekki að negla nú fram og láta einhverja tvo sjá þetta. Þarna, hefur tíma, finnur nummer 11. Komum sér í spil. Kemur nú upp, þetta er Glæsilega klassi. gert. Þarna, nú er séns, með sér. Upp með ykkur, afturredding. Glæsileg vörn. Fljótur að koma í leik. Komu nú fyrir. Glæsilega gert. Þarna, hann er að taka skarið, 24, hann var að hlusta á okkur. Algjörlega. Uppsker hotspinnu. Nú þarf að setja hausinn í þetta, fótir í þetta, hvað sem er. Inn með boltan. Rennissó, hér er innkast. Tilbaka, tími, plás, kemur nú fyrir. Skallan burt. Eins og svo oft áður. Hér erum við að ganga inn í síðustu mínútuna í þessum leik. Þarna kemur inn í... Skalla frá. Nú geta HK komið. Hörkusól, fín tækling. Meiðist eitthvað, það er ekki gott. Mér sýndist þetta nú að vera góð tækling. Já, algjörlega. Sammála því. Smá högg á tá, það er ekki gott. Nei, það er ekki gott. Smá miskilningur hérna milli markvarðar og varnarmanns. Hotspinna. Maggi ákveðin á flautinu. Ekki nokkrum vafa. Hér er séns. Fylgjumst með. Þýðir ekkert að snúa rassinum í svona bolta. Þarna, góður bolti. Skoti strax. Framhjá. En það er fínt, þetta kaupir tíma. Þetta kaupir algjörlega tíma. Þarna, vinnur boltan. Sindri með boltan inn í teig. Það gerir varnarmannu vel. Mikil barátt þarna í horninu. Þarna ætlar hann á boltanum. Þetta var heldur betur. Sennilega síðasti séns. Sennilega. Eða hvað? Man getur að láta þetta ganga eitt lengur. Þarna. Nú flautar Maggi Sigurál á þennan leik af. Hörkuleikur eins og lofa var. HK 1-2. Afturredding 1-1.
Komiði sæl, áhorfendur góðir. Hérna að fara staðleikur Dalvík KF 3, Höttur 3 í grísku deildinni. Hér labbaðir inn á þessir miklu meistarar. Skúli Bragi Magnússon heiti ég og ætla að lýsa þessu leik með ykkur. Hérna mér til halds og traust ætlar Sindri Már Stefánsson að vera. Sindri, heyrist eitthvað í þér? Jöp. Velkomin. Hér taka leikmenn í hendur. Þetta landsbyggðarslagur, eins og okkur segir. Já, bestu gerð. Já. Það er bestu gerð. Ef við þekkjum þessi lið rétt, þá verður ekki gefið neitt eftir. Rjóma blíð á Akureyri. Þetta er eitthvað annað en rigningin. Það séu satt. Hérna fyrir leikurinn af stað, það er búið að flauta til leiks. Höttur með boltan. Höttur í hvítubúningum og Dalvík í bláum. Það hafa þetta fyrir bókaldið. Það er vist öruggara. Þetta er leikur í grísku deildinni. Hefur þú komið til Grikklands, Sindri? Nei, ekki svo gott. Nei. Því miður. Það hef ég ekki heldur. En við ætlum samt að gera okkar besta til þess að lýsa þessu leik, þrátt fyrir það. Já, þrátt fyrir það. Ég hef komið gleraugun á mig og þú með skeggið, þannig að þetta getur ekki klikkað. Þetta getur ekki klikkað. Mikið af fólki komið hér til að horfa á góðan fótbolta. Þetta er alltaf hjá gaman. Kemur boltinn fram. Þarna setur fína pressu á hann. Já, flott var þetta. Innkast sem Dalvík á. Sigurpáll með það. Hann getur kastað langt þessi, það vitum við. Smá klaps þarna. Dómar lætur leikinn ganga. Innkast sem hattar menn eiga. Ef við rennum aðeins yfir liðið Dalvíkur, þá er númer 14 Maron, 15 Palli, númer 9 Jóhann, númer 18 engin annan en Hlynur, númer 11 er Yngvi, númer 10 Bjarki, númer 9 er Gummi og númer 27 Aron. Við sýnum að vítaspyrnukeppni á vellinum við hliðina. Þar hafa áhorfendur heldur betur hópast. Heldur betur. Þetta geysist upp. Glæsilegur spretti þarna. Ver þetta ver. Kemur hann í leik. Fín sending. Þarna, gott spil. Þetta er laglegt hjá þetta. En leikmannum 18 segir nei. Ég ætla að fá boltan núna. En Markur Hattar aftur komið með boltan. Sparka langt sínist mér. Nei. Rennur hann til hliðar. Þarna, tekur fínt á mótunum. Sterkur þarna. Það er þannig í reglum mótsins hér að það er dæmt open aukaspyrna, ekki standindir í? Jú, ef leikmaður sendir á sinn eigin markmann, hann tekur hann með höndum. Þá er aukaspyrna rétt fyrir utan teig. Já, hún er alltaf farið fyrir utan. Já. Og verður í raun að aukaspyrnu. Já. En tæknilega open, samt sem aður. Já. Þetta er gott fyrir áhorfendur að hafa í huga. Og vera með augun opinn þrátt fyrir það að það sé alltaf dómarinn sem að taki ákvörðun um
Fallsbrauta verið afsýkt. Og hanna kemur nú frá. Þetta er vardamaður sem ekki með neitt rugl. Dómar þessa leiks er líka frá landsbyggðinni. Húsavík. Sæþór nokkur Olgersson. Við kunnumst aðeins við þessa Húsvíkinga hérna á Káavellinum. Já, þeir eru nokkrir. Þeir eru nokkrir nefnilega. Tökum þeim yfirleitt fagnandi. Yfirleitt. En það gæða framleiðsla þarna á Húsavík á góðum knattspyrnumönnum. Villi gerir þetta vel. Reyna að fræða hann í gegn. Og kemur skotið! En nú var maður alveg með þennan. Vel vakandi. Það mér geta þess að leikmaður númer 10, Villi, hérna á hægri kantinum, hann var að æfa með Káa. Já. Í 7. og 7. flokk. Ég held að sé nú hreinlega í 7. flokk núna, ef mér skjáttast ekki. Já. Spilar því upp fyrir sig. Já. Já. En það vill svona vera með lið sem eru minni lið. Þar eru allir með á æfingum. Aldur skiptir ekki alveg öllu máli. Nei, það er rétt. Þarna var leikmaður Hattar búinn að prjóna sig í gegn. Hér sjáum við það að margir áhorfendur fóru inn á völlinn við íþróttaspyrnukeppnina á vellinu við hliðina, velli 9 og labba svo yfir völlin það sem er leikur í gangi sem við erum að lýsa hér núna. Þetta viljum við ekki sjá. Það finnst mér furðulega ákvörðun. Það þarf að bera meiri virðingu fyrir leiknum sem er í gangi. Það er rétt. Þetta er ekkert. Kemur boltanum inn í, Hanna. Eins og segið, það er ekkert rugl okkar manni hann í vörninni. Nei. Hann er búinn að stöða allt sem hefur komið. Hann ætlar ekki að fá á því mark hérna í þessum leik. Leikmaður númer 11 og ef nafnalisti minn er réttur þá er það hann Yngvi. Já. Hún einhvern tíma spilaði á móti Hetti og Dalvík. Sindri, hvernig lið er þetta? Er einhvern ákveðin stíl sem við eigum að fylgjast með? Það er yfirleitt bara harka. Númer 1, 2 og 3. Þeir gefast ekki upp þessi lið, það er alveg klárt. Það einkennir nú yfirleitt okkur á landsbyggðinni. Það er ekki rétt. Það er eitthvað silfurskeiðar á landsbyggðinni? Já, það er alveg svoleiðis. Áheppin, hugmynd er góð. Ekkert mál, upp með hausinn, hætt að svekkja það á þessu. Nú er að dekka menn. Fylgja þeim vel á eftir. Tala ekki alveg nógu vel saman hann í vörninni. Nei, allir báðir í þennan bolta. Já. Þetta er gott í innkast hins vegar. Flikkar honum inn, en það er bara enginn. Einhver sagði góðu bolti, en enginn þarna. Það er verra. Það er verra. Hanna er hætta! Kemur nú upp í hættulegt svæði. Þeir ná honum, halda honum inná, komin inn í teginn. Nei, markmaðurinn vel þennan. Þetta er vel gert. Það er leikmaður númer 15, hann Palli. Já. Snöggur. Skruggufljótur. Skruggufljótur, það er hárrétt hjá þér. Nákvæmlega orðið sem ég var reynt eftir. Skýlur nú vel, leikmaður Hattar. Dómarum með allt á hreinu þarna. Innkast. Þarna er henni að koma nú frá. Gengur ekki. Hattar er hætta! Hann ver hann. Halda honum. Þetta er eitthvað darraðadans. Hver ætlar að taka skotið? Það þarf ekki að skjóta. Prjóna sig hann í gegn, kemur hann. Villi ætlar að skjóta. Ver hann er ennþá í leik. Innkast. Þetta var hinn með ólíkindum. Þetta var ótrúlegt. Þetta menn lifa þetta af.
Þarna vinnur boltan vel, geysir upp í zón. Þarna Auka spilna. Dómarum með þetta hreinu. Já. Þeir eiga það til, blessaðir. Já, eins mikið og fólk vil rífast við þá. Já. Þá hafa þeir alla jafna rétt fyrir sér. Það alveg hárrétt. Það alveg þannig. Það ber að sýna dómurunum á þessu móti og öllum mótum virðingu í sínu starfi. Það græðir maður ekki á neinu öðru. Það alveg þannig. Þetta vanþaklegt starf. Já. Alveg sammála því. Þannig að boltinn farin út af. Eins og einhver maður sagði, fótbolti leikur án fordóma en ekki án dóma. Það ekki leikur án dómarans. Það erfitt að spila svoleiðis. Hanna, nú kemur langt innkast. Skallar hann burtu. Setur hausinn í þetta. Ennið öllu heldur. Villi klár, hirðir hennar bolta. Kemur nú bara. Reyna að koma hann í spilið. Kemur skotið. Ver hann vel þarna. Bara gert þarna. Þetta þarf að taka boltan. Það tekur ekki boltan. Og hann hikaði ekki neitt. Nei. 10 mínútur búnar að þessu leik, við með ennþá eftir að sjá mark. En baráttan til staðar. Já. Menn spila þetta skipulagt, erfitt að brjóta þessa varnir á bak aftur. Já, spila bæði lið mjög þétt tilbaka. Mjög. Þarna tækifæri. Kloppar hann. Heyrðu 2-1 hérna. Gefur bolti fyrir. Hann ver þetta. Þetta var nú allt í lagi að skjóta. Já, hann var alveg galopinn inn í. Já. Vistist ekki á að síðan. Nú eru 3. Ekkert vitlaust, hann var 1 þarna. Nú eru 3 í kringum hann. Ekkert vitlaust að reyna skotið. Nei. Brást boga listin. Erfitt svo sem þú sjólar ekkert 3 svo leikandi. Hanna, góðu bolti. Þeir eru 3. Hanna, fín setting, þetta frábærlega gerð. Nú kemur markið. Nei. Nei, ofinn. Það var ekki langt frá því. Markmaðurinn rekur sína menn. Vill fá þá í stöðu. Vilji skýra sér. Fær boltan. Hefur tíma, hefur pláss. Þarna spilaði vel á milli sér Villi og Palli. Frábæla unnið tilbaka þarna. Bjargaði sér. Það hotspinna. Hotspinna niðurstaðan. Það var hættur þannig að gáðu Villa tíma og pláss með boltan. Þú byrður ekki mikið meira. Nei. En brást fljótt við. Hanna, það einhver taktík sjáðu þeir halda þarna. Hanna, sjáum við hotn. Spinnu 3. Þetta var æft. Þetta var æft. Beint af teikniborðinu. Þetta finnst okkur gaman að sjá. Virkaði ekki en þeir ætla að reyna þetta aftur. Komnir þetta í rauðina. Og svo brjótaði hann upp. Eitt af öðrum. Fylgist þið með, kæra áhundur. Hanna! Nei, markmaðurinn tekur hann strax. Enginn í marki! Hvað gerist? Nú þarf að koma skot! Það var mikill pakki þarna. Erfitt að koma honum í gegn. Já, þetta er erfitt. Gerðu þetta vel í vörninni. Já. Markmaðurinn kominn í smá skólhlaup af það. Þeir eiga það til. Sumir. Vissulega. Þeir æfa þetta, þessi skólhlaup sín. Já. Hér höfum við kjarnaskó til þess. Þetta kemur fýtt bolti inn. Maður með. Snúningurinn. Þetta bara gerir hann vel. Fylgir hann eins og skugginn. Þessi var hálsbreytt. Þarna voru konur í stöður en þeir voru ekki hjálpunum með boltan. Palli vill pressa, fær hann með sér í það. Þeir eru þreyttir. Skiljanlega, það er lítið eftir af þessum fyrri hálfleik. Hann ætlar að tróða sér í gegn hann það. Gengur ekki. Fær hann að tæklinguna, heldur áfram, nær skotinu. Og kemur skot! Æ, þessir yfir að gera að reyna samt.
Þetta markspyrna. Menn konur í stöður. Þetta bara eins og að horfa á Þýskaland spila við Þýskaland. Þetta skipulagði bolti, varnarbolti. Skipulag. Svona utan við HM núna, það var ekki beint skipulag en þá. Nei, það rétt. En svona öllu jafna. Þarna, nú halda menn bara boltanum niðri, fáa stertingar, láta hann ganga. Þetta gaman að sjá. Ég svo, misti þarna boltan, vinnur hann aftur. Hatta kemur. Spilið skemmtilegt. Skemmtilegt spil þarna. Mætti halda að La Masia Akademían væri á Egilsstöðum. Kemur áspinnan. Tæpur á að koma kollinum í þessa spinnu. Flauta dómarinn leiksins flauta til hálfleiks. Nú tökum við 1 mínútu í hálfleik og verðum með okkur að eftir örskamma stund. Jæja, þá fer seinni hálfleikur að hefjast. Hattarmenn byrja með boltan. Og byrja hér. Dalvíkingar að vinna boltan. Flott spil hérna. Hvað gerir hann? Kemur hann fyrir. En Hattarmenn koma þessi burtu og geta þeir svo hratt. En Dalvík KF stoppa þetta og geta þá sjálfur byggt upp hraðasókn. Hvað gera þær hér? Kom boltan fyrir. En öruggur markvörður Hattar. Boltanum fljótt í leik. Smá rekstur hérna en Hattarmenn eru með boltan. Færa hann hérna yfir og reyna hérna megin. Og stöðva leikinn. Leikur hérna leikmaður Hattar. Færa boltan tilbaka og byrja upp á nýtt. Held ég að sé niðurstaðan. Sæþór með góð tök á leiknum. Flott pressa þarna hjá Dalvík. Dalvík KF. Hann vist ekki skilja KF út undan. Já, koma Hattarmenn. Glæsilegur snúningur hérna. Reyna að koma fyrir. Text. En
Gott. Hattamenn eru með boltan. Viki Klafs þarna. Já, þetta er búin að vera með stjórn á þessu. Það ætla ég að vona. Nú tek ég við lýsingunni á þessum leik. Það er ekki enn komið mark. Þannig að það sem við gerum í þeirri stöðu er að lýsa eftir því. Bæði lið örugglega alveg til í að uppfylla þá bón. Dalvík KF 3, Höttur 3 og leikurinn stendur í 0-0. Þetta geraði vel, vinna vörðina vel. Kemur langur upp. Erfitt að taka móti þessu, fær pressu. Já, hvað verður nú út af? Hann er færi. Hann er heldur veitur færi. Nú er bara að skota. Nær ekki skotinu. Og þetta er Klafs, markmaðurinn fer inn í það, tekur boltan. Þetta hefur verið skemmtilegt. Nú er þetta í 19 mínútur á klukkunni. Þetta er barátta, Palli, vinnur boltan. Villi, gefur hann aftur á Palla. Palli niður. Á leikmann númer 9, það var Gummi. Hér er innkast. Kemur hann frá, ekkert rugl hér. Nú hefur hann tíma, hann hefur plás. Já, upp með hann. Þeir eru þrír, hittir ekki boltan og upp inn. Hanna fýtt snúningur, kemur hann upp. Vel gert, að leikmann númer 7. Þetta er bara góð vörn, glæsileg vörn. Ekkert rugl hér á þessum bæ. Þetta er það sem er að skila því að leikurinn er 0-0, taktísku leikur, mjög. Boltinn út á kantinn. Það er þessin yfir, nú kemur pressa. Það þarf að pressa með. Sáum það þarna, er ekki nóg eitt pressi, geysast upp í sókn, þeir eru 4. Fín sending, gafreifing, skotið, rétt framhjá. Hanna stendur þetta vel af sér. Geysast upp í sókn, hérna hattamenn. Hanna, segir ég. Hann ætlar að gera þetta sjálfur. Kemur inn í. Hvar er skotið? Næri ekki alveg nóg með kraftið. Þetta er samt fín tilraun. Fín tilraun. Hérna leikmaður númer 14, Maron. Hanna, gera þetta vel, leikmaður númer 10. Það er skotið. Nú er pressa frá hattamönnum. Nú vilja bæði lið stela þessu sigri. Það er ekki mikið eftir. Við sjáum það bæði lið geta varist. Þannig að 1 mark gæti nægt til þess að ná fram sigri hér í þessum leik. Býður eftir boltanum. Gefur tökumannunum tíma til þess að teygja sig aðeins. Meðan telur klukkan 22 mínútur komnar. Ekkert mark.
Komið bolti, nú innkast. Nei, skulum láta manni sem kann að kasta taka þetta inn í. Það var enginn, við þurfum að vera grimmir í svona boltastrákar, grimmir. Þarna, næra taka boltanum í teig, en þeir taka boltan á honum. Hann hættur þetta ná að taka boltan niður inn í teig. Þarna, og heldur áfram. Nærða, halda honum inn á, nei, næstum því, ansi tæpur. Vel gert Gummi, nei, Jóhann. Þarna Villi, flott, út á kantinn, skot, rétt fram hjá. Skilabúðu vörðinni hjá Dalvík. Heyrðu nú ekki alveg hverju voru. En tími fyrir mark. Jafnvel mörk. Litur eins og leikunum spila þá ekki kannski mörk, en allavega eitt. Palli með boltan. Og skotið! Þetta var heldur betur vel gert. Að gera. Fínt Maron, fínt. Hérna Siddi Már kominn til leiks. Velkominn. Já. Þakka fyrir. Það komið sókn strax. Það er ekki búið að vera margar glufur á vörnunum. Nei, bæði lið mjög þétt. Já, hún var að horfa á Ísland á HM. Tilengja sér þann leikstíl. Ekki gefa henni færa á sér. Bæði lið satt með fljóta menn fram á við. Það er skemmtilegt að fara að fá mark í þetta, en hvorugt lið vill fá mark á sig. Það er þannig. Þetta er pínu klemma. En eins og ég var að segja áðan, eitt mark og þú er búinn að ná sigri. Því það er ekkert verið að skora mikið. Ekki gegn svona vörnum, það er alveg klart. Þannig að ná inn marki og þá nærðu öllum stigunum í þessum leik. Hanna, glæsilegur snúningur, heldur boltanum áfram. Kemur honum upp, þetta er Palli, eru þrír, inni. Og nei. Óheppinn. Þarna var heldur betur færi. Skoppaði full hátt fyrir hann hana. Þarna leysa þetta vel. Laglegt spil. Heldur hann minn á. Eftir á miðuna er annað þrýnaspil. Nei, kemur sjálfur. Reitt þarna. Heldur boltanum sjálfur ennþá maður. Hann er flinkur. Mjög flinkur. Númer 7 á bakinu. Nei! Góðan daginn! Sko! Fyrsta marki í þessu leik og það er ekki af lakari gerðinni. Vá! Dalvík 0, Höttur 1. Fjóra mínútur eftir. Þetta er alveg tími. Dalvík ætla að jafna þetta strax. Vilja ætla bara að græja þetta. Kemur hann fyrir, en beint í hendurnar á markverði Hattar. Rýpur þetta vel. Hér eru stuðningsmenn Dalvíkur að taka við sér. Kemur skot, alltaf að skjóta þarna fram hjá markinu að þessu sinni. Áfram Dallas heyri þér. Og áfram Bláir líka til skiptis. Bláir. KF komið hérna núna. Þeir eru allir saman. Allir saman. Allt er kátt sem vel er blátt eins og maðurinn sagði. Já. Hérna fær boltan í vörninni. Kemur nú frá, kemur.
Heldur hann minna á líka. Það er bara flott bolti. Æsilega Áfram, halda honum inn á. Nú er að geysast í sókn. Við viljum jafna þennan leik. Skítur. Reyndi skot þarna á nær. Verð þetta vel. Og vel varið. Ætla að fíbla markvörðin þarna með að setja hann á nær. Já. En markvörður Hattar. Hefði verið skemmtilegt ef þetta Hefði verið skemmtilegt, algjörlega. Markvörður Hattar vel vakandi þarna. Sjáum hérna hotspinnu, taktíkina, skilar hann sér. Næstum því. Það reyndi þarna á fjær. Óheppinn aðeins og langur. Palli var á réttum stað. Já, aðeins og hár. Dalvíkur fljótir í pressun aftur. Þarna, Villi gerir þetta vel. Hvað gerir þú núna? Villi aftur í góðu færi. Óheppinn. Hann ætlar sér að jafna. Villi ætlar að jafna. Dalvík ætlar að jafna. KF ætlar að jafna. Bláir ætla heldur betur að jafna. Það er þannig. Þeir eru ekkert búin að gefast upp. Vinna hérna boltan á hættulegum stað. Geysast fram í sól. Hér er færi. Hann verð þetta. Þetta mark hefur heldur betur kveikt í bláum. Já. Það vill gerast. Vinna vörnina bara þarna vel. Skipulega. Þarna á Villi kemur bara að teka boltan. Verða hann og það er rétt framhjá. Óheppinn hann. Heita Dísinar er ekki með bláum í dag. Það hlýtur að fara þetta. Það er þung sókn hérna á bláum. Höttur lifir tæplega af. Vinna hérna hotspinnu. Dalvík KF. Þegar 1 mínúta er eftir þessum leik. Þessi fyrirflýðarnetið óheppinn. Hattarmenn ekkert að flýta sér. Enda þurfa þess ekki, tími vinnur með þeim. Boltinn út á kantinn. 20 sekúndur á klukkunni. Missir hann undir sig. Leikmaður þar. Kastar á Villa. Nei, þetta er ekki Villi. Það fer að vera síðasti séns. Það er komin að 30 á klukkuna í okkur. Þetta er mögulega síðasta sóknin í Dómari þessu leik. komið með flautuna upp í sig, meira að segja.
og þá erum við komin aftur með leik KFR 1 og Breiðablik 5 í 8. úrslitum Chile-deildarinnar. Staðan enn markalaus, leikurinn nýfarinn í gang. Það er KFR sem eiga hér markspyrnu, spyrna boltanum upp á miðjuna, en Blikarnir eru búin að vinna boltan og þeir koma langt fram. Spila á minúti vinstri Blikarnir og hér fellur niður, það er ekkert að þetta. Þá getur KFR sótt hratt. Og þeir fá engan stjarna hægra megin. Kastið er inn að teiknum, þeir eru komin í fína fyrirgefastöðu. Boltinn lagður út og það er inn á teiginn. Hann er einn á fjær og hann setur hann í markið og KFR er búið að komast yfir gegn Breiðablik. Frábært spil þarna sem enda með því að leikmann KFR 1 og óvaldaður á fjárstökinni og þeir setja boltan í markið 1-0. Og hér er brot. Og með tillöp þá er þessi bara að fara að skjóta sem að gerir flott flug á boltanum en fyrir Blika. Og hvað gerist hérna? Blikarna það með boltan en missa hennan aftur fyrir þessi einhver smá miskilningur þarna og bolti fer út af hár bolti á teginu, markmaður KFR fyrstur á þennan og sparkar hann hér hátt upp völlinn og Blikar er fyrstir í þennan. Þá kemur engan stig, það er langt inn á teginn. Þeir flikka honum áfram inn í hættusvæði en þetta er KFR undan. Markmaður að handsaða boltan. Spillir hann svo langt fram og þá bara sprettar hann að vinna boltan, setja pressu. Já, búin að greiðlega jafn leikur hingað til. KFR þó einu marki yfir. Og það telur mikið og hér reyna er skot. Fer að varnarmanni og markmaður Blika nærri sem ána fer í horn. Þetta er einhver smá miskilningur á milli þeirra en þeir ná hann þó endanum og geta hér sótt hratt. Blikar vinna boltan. Fá hér innkast.
Blikar eru komið með boltan á hættulegum stað. En KFR þeir eru þéttir. Og hér brjóta þær eins og af sér. Og Blikarnir fá aukaspyrnu á mjög hættulegum stað. Þetta hlýtur að vera skot. Jú, það er það fer í vegginn og inn á teig og Blikarnir skalla boltan aftur fyrir sig. En aftur fyrir markið einnig. Lyftaður boltanum til hægri, þetta er flott sending. En greinilega fari aðeins út fyrir völlinn. Frábær snúningur hérna, hann tekur annan á, kemur svo með boltan út til hægri, þetta er virkilega vel gert þarna hjá miðjumanni KFR. En kantmaðurinn fer niður og fær ekkert fyrir sinn snúð. KFR hér, er komin hættulega stöðu, hann komin á fullt en Blikarnir flótu tilbaka að hjálpa, leggur tilbaka markmanninn sinn sem að sparka hann upp völlinn. Hér er þetta virkilega flottur snúningur. Blikarnir komið með boltan, spila aftur, yes. En þarna var enginn mættur hlaupið og KFR lætur þennan bolta að fara út af innkast. Hér er aukaspyrna, KFR aftur brotlegir. Það ára Ingi. Hvað gerir Ingi úr aukaspyrnunni? Tekur skoti, ætlar að snúa hérna í nærhornið. Gengur ekki. Skoti og þessi er inn í markinu. Ingi Þór að jafna leikinn fyrir Blikana með hörkuskoti hnitmiðu í hornið. Frábært mark. Og Blika búin að jafna þegar að skammt er eftir að fyrri hálfleik. Staðan orðin jöfn 1-1. Það er KFR, þeir koma inn í staði sókn. En Blikarnir eru búin að vinna boltan aftur. Boltinn er hárlangur, skallaði frá. Skallan er vel á milli sín, leikmenn KFR. Og það kemur Rúnar á fleygiferð. En kemst ekki fram í varnarmanni Blika. Og þessi bolti er á línunni.
Hér mikil baráttum boltan og Bliki fer niður og fær aukaspyrnu. Þetta bara hár rétt að mér syndist. Það var að markaskorarinn Ingi Þór reynir hann að snúa hann aftur nær eins og áðan, það spurning. Eða tekur hann fjærhóttið núna. Kannski bara sendir hann á teginn. Það aftur reynir hann nær hann. Þessi aftur vel yfir markið. Þarna vantar einhver. KFR mæti boltanum. Hér fer boltinn í hönd leikmanns Breiðabliks en það hefur engin áhrif, hún alveg uppi líkamann. Hér fljúa tæklingarnar, bolti bara tekinn eitthvað suður. Mikið barátta hérna inn á vellinum. Þetta gaman að sjá. Þá koma KFR af stað. Blikar búin að vinna hann og hér flautað til hálfleiks. Staðan 1-1 í hörkuleik. Og það eru Blikarnir sem að byrja þennan seinni hálfleik. 15 mínútur eftir. Ef það enn jafnt að loknum venjulegum leiktíma þá förum við í vítaspyrnukeppni. Og hér boltinn á teiginn. Þar var engin grænklæddur. KFR vinna þennan boltan og fá aukaspyrna. Leikmaður Breiðabliks aðeins sett í þennan bolta. Blikarnir að spila út frá marki og út á hingkantinn, en þessi bolti farið út af. Og hér lendar boltinn á markmanni Breiðabliks sem spilar út til hægri. Og hérna farið aftan í úr réttirhaldandi aukaspyrna. Hár bolti hér inn að teignum.
Og Blikarnir ennþá með hann. Fyrirgjáðu stöðu, kemur boltanum inn á teiginn. Þessir aðeins og hár fyrir einhvern í sínliði til að ná boltanum. Og Blikarnir í skot, en þetta er vel gert hjá markmanni KFR. Tekur skrefið, grípur boltan. Breiðablik það er leikmenn með hægra megin. Það kýsa að fara lengra sjálfur en og Rúnar á miðjunni var með þetta allan tíman, vissi nákvæmlega hvert það var að fara. Hér er bara sendingin að teignum, en það var enginn sem tók þetta hlaup. Hér er hendi dæmt. Hér, KFR. Góður bolti nú til hægri. Nú lag, en Blikarnir þeir vinna boltan og nú sækja þeir hratt, Blikarnir. Þeir eru 2-3 hérna. En sterkur varnarmaður KFR þarna. Boltan er spint langt völlin. KFR, góð sending. Nú heldur hann boltanum vel hérna. Fer niður og fær aukaspyrnuna. Þetta er að svipuðu færi og Blikarnir fengu sínar 2 aukaspyrnandi fyrir áleik. Gera KFR betur. Það er spurningin. Hér kemur allan skotið á milli manna í veggnum. Þeir eru verið að standa þétt saman, ætla að vera í vegg. Boltinn á teig. Sending og það er skotið fyrsta og rétt yfir slána. Hér náður að halda boltanum inn á en ekki lengi, setja hann bara aftur fyrir endalínstæðin fyrir út fyrir hliðarlínu. Og hér er farið aftan í bakið á hann með Jájó, aukaspyrna. Þó nokkuð brot í þessu leik, maður er að spila hart hérna, þó allt saman innan skynsamlegra marka. Á KFR, nú eru þeir margir í sókninni, en þetta er vel gert hjá Blikum sem að koma boltanum tilbaka, næra pota stóru þannig boltan. Óðinn hérna, Óðinn að fara í hann heldur jafnvæginu, vel gert búinn að koma sér í góða stöðu og fær svo innkastið.
Boltinn var hérna bara skotfæri og sjálfsögðu lætum að vaða. En beint á markmann í þetta skiptið. Nú verðum við að ná boltanum hérna niður, það gera KFR. Svo bara alla leið tilbaka. Óðinn einn með boltan, hann hefur möguleika, reynir að senda hann inn á fjær, gengur ekki alveg upp. En Rúnar komið með boltan. Og hvað gerir hann? Setur hann, reynir að finna Rúnar aftur. Það gengur ekki, þá geta blikarnir sótt. Sendingin er það aðeins fyrir aftan. Og varð með KFR, stóri og sterkir. Skýla þessum bolta út af. Hér, sendingin inn fyrir vörðina. Nær hann að halda þessu bolta inn á. Nei, blíkinn undan í boltan, sendir það tilbaka á markmann sinn. Og hér er verið að spila á tæpasta vaði. Það gengur allt saman upp. Boltinn lágur til tegin. Það vantaði ekki marga sentimetra. Og hér hef sprettur. Eru blíkarnir að komast í gegn? Nei, markmaður KFR snöggur út á móti og sparkar sem yngast. Gott að hafa markmann sem er vel með á tánum, vel með á nótunum. Og hér er hörku tækling. Tekur bara boltan, en innkast er blika. Hér Eyþór. Lyftir í boltan út til hægri en KFR vinna hann skallabolta. Hvað gerir hér? Nei, má ekki við marknum. Það er mikil barþjóð á milli manna. Stendingin á tegin og lofti og þessi er í markinu. Þetta er frábærlega klárað og KFR er að komast í 2-1. Þvílíkt skot þarna, þvílík móttaka, tekur hann á kassan og svo skýtur hann á lofti yfir markmanninu í markið. Rúmlega 5 mínútur hér eftir sem að blikarnir hafa til að jafna leikinn og koma sér í vítaspyrnukeppni. Hér KFR, þeir eru komnir aftur í sókn. En mikil barátta í blikunum. Hér er dæmt aukaspyrna á KFR. Liggur hér eftir. Leikmaður Breiðabliks eftir þetta samstuð. Nei. Hér var engin aukaspyrna dæmd, ég hélt það bara eins og leikmenn líka, en það var aukaspyrna en hér var bara stoppaði leikinn og blikarnir þeir fengu boltan aftur og hér eru KFR að sleppa hér í færi. Nei. Bjarga síðustundu blikarnir. Sendingin fram, blikarnir með boltan í horninu. Og hvað, þeir eru komnir á tegin og hann tekur skotið, það er varið, reynir hann að skjóta nær og svo brýtur hann af sér.
Hér boltinn fram. Og Blikarnir setja hana bara í innkast. KFR er ekkert svakalega að flýta sér stundina. Enda marki yfir. Það var ekki 3 mínútur eftir að leiknum. Hér þeir svo geta það gert út leikinn hérna. Það er spurning hættir. Spila hér á þröngu færi, þröngu svæði. Og komir í færi og það er skot. Og það er mark. 3-1 er staðan orðin fyrir KFR. Og það er spurning hvort að þetta sé síðasti naglinn í kistu Blikarna í þessum leik. Aldrei að segja aldrei þó, það eru ennþá 2 mínútur eftir, það getur margt gerst á þeim tíma. En KFR hér eiga þeir innkast, nált út til Blika og meðan þeir innkast að skora Blikarnir ekki. Þannig að staða þeirra er vænleg, svo ekki sé vægara orðið tekið. KFR missa hann aftur fyrir og þá eru Blikarnir, nú eru þeir að flýta sér. Sparkaði boltanum fram, upp á miðju og þeir eru margir innan Blikarnir núna í sókninni en flott vörð þarna á KFR. Þeir henda sér í tæklingarna til að vinna boltan, hægri vinstri KFR. Þeir ætla sér svo sannarlega í undanúrslitinni, síleikeppninni. Og hér kemur sendingin sem var búið að biðja og þeir eru komnir í fína stuð. Hann hafði mann með þessum teiknum, kaus og nota hann ekki. Komin hér út í horn. Er ennþá með boltan en missa núna í innkast. Hér sparkar Blikarnir langt upp völlinn. Og hér er flautað til leiksloka. KFR fer áfram í undanúrslit í síledeildinni á meðan Blikarnir fara að spila 5. til 8. sæti. Dankeschön. Ja. The Danish League. Já, aftur. Herðu, við erum ennþá inni. Bless og sæl.
þá hér að fara í gang áttalega úrslita leikur í dönsku deildinni á milli Breiðablik 7 og Aftureldingu 3. Við erum hér með liðskipan Breiðabliks og við ætlum að renna snöggt yfir hana. Það númer 22 í markinu Tómas, númer 9 Elmar Daði, númer 8 Mikael, númer 10 Daði Fannar, númer 7 Róbert, númer 7 Atli Freyr, númer 22 Emil, númer 11 Alexander og svo þriði maður númer 7 hann Þór. Og hérna Daði, hann komin á sprettinn, Daði komin á teig og þessi bolti í markinu, fer að vardamanni Aftureldingar og Blikarnir eru strax komnir yfir eftir 20 sekúndna leik. Frábær sprettur hjá Daða sem að skilaði sér í marki. Og Þór hendi sér bara beint í tæklingu eftir þetta. Blikarnir vilja meira, það alveg ljóst. Og hér Alexander ætlar að koma boltanum inn á teiginn. Gekk ekki upp, Afturelding kemst inn í þetta. Hér mikil baráttu boltan, Elmar í baráttunni við leikmann Aftureldingar og boltinn af Elmar út fyrir. Og hér Elmar, boltinn hátt upp í loft en markmaður Aftureldingar ekki vandræði með þennan. Spilar hann mér út til hægri, boltinn upp. Og hér kemur Daði í pressuna, vinnur boltan, reynir að finna Alexander. Þarna munar litlu að Blikarnir sleppi í gegn. Það Emil á Þór. Þór leikur á einn, kemur svo boltanum Alexander. Alexander inn á teiginn. En þessi óvinnanlega og fyrir aftur fyrir. Afturleikana, Ægir lætur boltan fara skemmtileg gegnum klófið á sér. Gerir þetta frábælega en missur boltan. Og hér Daði með sendingunni á Alexander sem glindist hann fyrir aftan. Hvað gerir Alexander? Hann kemur skotið, þetta vel varið. Hann skallar hann á teiginn. En Afturelding kemur sér burtu. Þá geta Afturelding sótt rætt. En Mikael sparkar þarna í leikmann Aftureldingar og Tómas grípur boltan. Tómas hér með langa spyrnu upp höllin. Og það lönga engin leikmaður Blikar nærinni. Þessi bolti fer að Blikum og út fyrir. Hér Alexander inn á teignum, hvað gerir Alexander? Hann með Daði með sér, sendur Daði og Daði með vinstri en yfir markið. Hann á Daði mjög nálægt í að bæta við öðru marki. Og först og fer út af. Þór hérna með innkastið. Reyna að finna Alexander og fær boltan aftur og með skotið en þessi fram hjá markinu. Og hér vinnur Alexander boltan, fer á milli að tveggja og feldur. Og réttilega aukaspyrna dæmd. Elmar ákvæmst bara halda áfram og reyna að skora. Og Alexander tekur greinilega reglan Blikunum. Og þetta hlýtur að vera skot. Gerir það, frábært skot en vel varið. Emil kemur á Þór eða ætla sér það, gengur ekki alveg upp, hann hins vegar komin aftur með boltan.
og brýtur síðan af sér. Logi hérna með boltan, Ægir hleypur á stað, sendingin ætlu Ægi og rataði enga sér ekki alveg á hann. Ægi með innkastið, þessi bolti af Elmari og út af. Hann má til Logi á svæðið til að taka innkastið. Það stutt hérna Ægi að reyna að spila aftur um miður, gengur ekki alveg upp. En þarna eru varnarmaður afturlega sterkur og þetta er skemmtilegt, hagnaður áfram. En þeir ná ekki að koma boltanum inn fyrir eins og ætlu sér þarna og hann liggur ennþá eftir. Og allt í lagi með hann og Blikarnir sparka boltanum bara aftur til afturhaldingar. Leikurinn farin gang á ný. Hér Atli nýkominn inn á, strax mættur með boltan. Já, hann má vist koma aðeins nær til að taka spyrnuna. Spyrnan inn á teig og Alexander frábær markvarsla þarna, þylg viðbrögð og afturhalding kemur boltanum út á innkast. Alexander með boltanum tegnum og hann er aftur kominn boltan og hann er í færi og það er skoti. Og það er orðið 2-0 fyrir Blikana eftir 7 mínútna leik. Það verður bara eftir að sækja fyrir afturhaldingu núna. Sendingar um miðuna. Góður snúningur, en þeir eru konið 2 í hann og Atli kemur með boltan. Sendir Alexander sendingin þó nokkuð först, en Alexander heldur þessum inn á. Blikarnir fá síðan innkastið. Atli hérna tilbaka á Emil, Emil inn á teig. Alexander með skoti en þetta er fram í markinu. Afturhalding spilnaði boltan langt út til vinstri. Hér er mikil baráttu boltan, það eru margir að berjast um hann. Blikarnir komin fram. En og innkastið er afturhaldingar. Þessi bolti fer af leikmann afturhaldingar og innkast. Ópinn hérna náði ekki alveg að ná stjórn á boltanum. Ægir er sendinni á Loga. Alexander kemur í pressuna. Logi setur hann út af þegar hann reyna að finna Ægi. Og Mikael hérna með innkastið. Inn á Daða. Daði lyftur hann upp. Alexander góð móttaka. Og hann er komin í þröngt færi. Setur boltan í Loga í horn. Hárboltinn á teginu og þessi fyrir stríkur kollinn á Alexander.
Mikael hérna boltan á Daði. Reynir að senda út til vinstri. Ægir kemst inn í þetta. Ægir komin á fulla ferð. Og fær hér innkastið. Hann hefur lent hérna illa. Já, þarf ofta ekki mikið til þegar menn eru á fullri ferð að missi jafnvægið. Detti, það er ofta ekki mikil snertingu en hann er staðinn á fætur. Amar sem betur fyrir ekkert að og leikur komin aftur í gang. Og hér er afturhaldið ekki flottu færi, leggur boltan út til hægri. Ægir komin aftur með boltan. Og hér er boltan út til hérna, sjáum við hvað gerist. Margir fóreldrar fyrir, boltinn hérna. Og Blikar er komið sér innkast. Innkast er inn á teginn. Það er Róbert sem kemur þessu frá. Afturhaldið komið aftur með boltan og þessi skot er í Róbert. Og hér skallinn rétt framhjá. Hér er Mikael, lyftur hann skemmtilega á Róbert. Róbert tekur hann inn á völlinn. Mikael lyftur hann svo upp í áttina. Þór. Afturhaldið kemur boltanum fram völlinn. Hérna gengur boltinn pínu á milli. Varðanlínu liðana. Enda með því að Blikarnir fá innkast. Atli er með boltan inn á teginn. Róbert en markmaður afturhaldingar Hugrakkur kemur út á móti. Hann saman með boltan og tjekkar hvort það sé ekki allt í lagi með Þór. Áður hann spinnir boltanum fram. Hér er innkast sem að Breiðablik á. Þeir eru snöggir að taka Róbert með boltan og hér er brotið á Róbert. Hér afturhalding með fína sendingu en Elmar kemur á sem innkast. Elmar hér á Atla. Atli niður Elmar aftur. Yfir á Mikael. Mikael reynir að senda hann upp á Róbert, gengur ekki, Ægir kemst inn í þetta. En Mikael hann er tilbúinn, setur hann í innkast. Og Logi með gott innkast inn á miðuna. Þeir ná að taka með sér og það er bara flæði skotið. Þetta mátti ekki miklu muna. Hörkutilraun. Ægir hér. Hitti boltan ekki nægilega vel hana.
Og Róbert hér, hann kominn á fleygiferð. Köttar hann á hægri fótinn á sér. Og feldur. Fær hér aukaspyrnu á stór hættulegum stað. 15 mínútur komnar á klukkuna sem að þýðir væntanlega það er ekki mikið meira eftir þessum fyrirháleikjaldunum þessu aukaspyrna. Og nú lykilatriði að hitta á rammann sem hann gerir. Þetta vel og harið og hverjum á frákastinu afturölding og þeir koma honum ekki alveg komin burtu. Róbert aftur á tegin og hér mikil barátta og þeir sparka upp í loft og hér flautar þá dómari leiksins til hálfleiks. Blikandi búin að vera flottir, skoruðu 2 mörk á fyrstu mínútunum en afturölding hefur svo sannlega sótt í sig veðrið og eru þeir alls líklegir í seinni hálfleiknum. Stuttur hálfleikur. Og afturölding, þeir byrjaði að seinni hálfleik og hann komin í gang. Þetta leikur í áttalega úrslitum dönsku deildarinnar. Liðið sem sigur þennan leik fer og spilar í undanúrslitum 1. til 4. sæti á meðan liðið sem tapar fer og spilar 5. til 8. sæti. Það því til mikils að vinna í þessum leik. Og eins og staðan Blikandi 2-0 yfir, fyllilega verðskulda en sjáum hvað setur í seinni hálfleik. Því hér afturölding komnir ofalega á völlinn. Spila hann svo bara tilbaka aftur. Yfirvegar á boltan hann aftast en Blikandi búin að fjölmenni kringu á að vinna boltan. Og Róbert hérna með hann. Róbert finnur Alexander. Reynir að koma um alla, gengur ekki og þeir sparka boltanum upp í loftið afturölding. Reynir að losa hans pressuna. Hér mikið pressa frá afturöldingu. Óheppnir hérna að ná ekki að stýra boltanum inn á marki. Þessi innkast, Atli tekur innkastið á Alexander sem að gerir frábærlega. Hann að sleppa í gegn Alexander. Hann fer aðeins svo langt. Og þessi bolti fer út af. Hér spyrnan aftur fyrir þessu faraði varnarmanni og því að afturölding, afsakið Breiðablik hornspyrnu hér. Boltinn á tegin en þessi kildur í burtu. Og þá geta afturölding sótt hratt. Ægir hér á fleygiferð en það Emil líka og Emil kemur nú tilbaka á Tómas. Tómas rólegur og spila boltan bara tilbaka á Emil sem að
er reyndar ekki að taka nógu vel á mótunum en það kemur ekki að sögn því Róbert mættur. Og Róbert og Elmar núna. Hann er með pláss, hann er með tíma. Kemur boltanum á Alexander sem komin 1 í gegn. Og klára færi vel og kemur Blikunum í 3-0. Virkilega góð sókn hjá Breiðablik. Og byrja hér seinni hálfleikinn virkilega vel. Mark eftir tæpa 3 mínútur. Kemur þeim í virkilega góða stöðu. Hér ætla hann sér aðeins og mikið á miðunni í staðinn fyrir að senda út á kantinn á Jörund. Hörð, afsakið. Og hér setja ekki Hörður með á vinstra megin. En hann kýs að fara sjálfur umkringdu Blikum og þessi fer aftur fyrir innkast. Hér innkasti tekið tilbaka og fínt færi, boltinn á teiginn. Skallan í burtu. Afturhaldingu ennþá með hann. Emil kemur upp í loftið. Hann er ennþá pressa fyrir afturhaldingu hérna. Hér skallar Daðan frá. Blikarnir halda þessa stundina. Og halda vel og fá svo innkastið. Og þar Alexander farin af stað. Þeir fá hér annað innkast Blikar. Daði mættur til að taka. Finnur Elmar. Hörður hér gerir vel pressar á Þór. En Þór snýr. Og dettur í jörðina. Ekkert dæmt. Og hér Blikar á teignum. Og Alexander kemur þessum í markið. Og setur 4. mark Blikana. Hér þegar að að detta í 20 mínútur. Þá komast Blikarnir í 4-0. Hörður hér með boltaðin fyrir afturhaldingu. Hörður gerir vel. Óöfn að komast ekki fram með Mikael hana. Það er Alexander að gera þetta frábælega. Og er svo bara tekið niður. Blikarnir taka hann hátt upp. Elmar alveg einn. En snertingin sveik hann hana. Frönt hérna hefur komið boltanum út á pakkanum og gera það. Ægir með flotta sendingu inn fyrir og Mikael rétt nær að tegja sig í boltanum og setja inn í horn. Frábær hugmynd. Hára hotspinnaðan. Spurning hvort hann sendi hér út nokkuð með lausamann. Nei, kemur á teginn og þarna verða menn að mæta boltanum, ekki beða sig frá. Mikael með innkastið.
hittir enginn hérna með boltan, þannig að hann fer til Alexanders sem að gerir frábærlega að koma sér á tegin og nú er komið boltan fyrir, nei, hann gerir það ekki. Sendingin það langt völlinn, flikkaði fram, Alex hérna í baráttunni, Alex gerir vel, hann er ennþá með boltan, heldur hann minna á. En missir hann þarna út af óöppin Alex. Hér er Mikael yfir á Emil. Mikið pressa frá afturöldingu hérna og þeir fá enga stig. Enga stig inn á tegin. Blikar koma þessum út úr bóksinu yfir til hægri. Alexander sendir átt á Þór en hér er hörku tækling. Engast sem að Blikarnir eiga. Og hér er komin mikil hiti menn, enga steg að Blikana. Og hér er krækt í Elmar. Elmar með skotið, þetta er varið. Atli það kemst inn í sendingu. Hvað gera hann? Kemur boltan alls að þeir. Og Atli fær boltan aftur með skotið en þetta er yfirmarki. Hér er Alex komin á flegiferð, Daði reynir að elta hann uppi. Og Mikael kemur hérna í innkast. Langt innkast frá lóðinu og tegin. Afturlík spila á boltanum tilbaka Markusson sem að sparkar á múti vinstri. Þarna var enginn kominn. Alex hérna inn á miðjuna. Hér vinnur Daði boltan, reynir að finna Alexander en Logi kemur svo bolti burtu, átt Alex heldur að minna á, frábærlega gert, reynir svo að fara utan á Mikael en Mikael gerir vel og þessi bolti fer í markspyrnu.
Logi leyfir þessu bolta bara að fara tilbaka á sinn markmann sem að kemur út úr teignum, sparkar hátt upp Alex. Alex tekur frábærlega á móti boltanum. Sendir á sig til hægri en einhver misskilningur þarna milli þeirra. Og hér Afturelding fínn í stöðu en þetta skot frá Alex yfir markið. Emil hérna, hann tegur bara rás, gleymir boltanum aðeins. Og þá tekið fyrir Aftureldingu, Alex komin í færi. Alex, nei, hittir ekki boltan eða vel. Atli með boltan. Hann fer vel með hann, kemur á Daða. Daði finnur Róbert út í vinstra megin. Róbert í feistin og tegin á Elmari. Þarna markmann Aftureldingar mættur út. Hér með pláss. Kemur boltanum inn á Alex sem að tekur skoti núna en það framhjá markinu. Síðasta mínútan á þessum leik að renna í gang. Og hér fær Afturelding boltan en skoti, Mikael fer fyrir skotið. Skallinn á marki en þessi gripinn. Og svo tekur hann langt útspark og Elmar en vel gert þarna hjá varnarmanni Aftureldingar, skalla boltan niður. Og Logi Elmar kemst inn í þetta og setur boltan í innkast. Logi snöggur að taka þetta innkast en Daði kemst inn á milli. Og hér flautað til leiksloka. Breiðablik 7 fer í undanúrslit í dönsku deildinni eftir 4-0 sigur á Aftureldingu 3 í hörkuleik. Já, komið sæl og blessuð. Síðasti leikur dagsins fer hér á stað. Það Víkingur 6, Fjölnir 5 í ensku deildinni. Það eru Víkingar sem byrja með boltan og þetta komið á stað. Setta boltan hérna fram. Og spilin á stað og þetta hann að missi boltan út af innkast sem Fjölnir eiga. Komum við hérna
fram, byggja upp sókn. Kemur upp hérna hægra megin, komin inn í teginn. Leggur boltan fyrir, en beint í hendurnar á markverði Víkinga. Kastar hann langt fram, fljótur að koma inn í leik. Boltinn aðeins týndur, halda honum þó. Flott vinnsla þarna tilbaka. Í Fjölni, Víkingur aftur komin með boltan. Koma hérna upp. Getur komið boltan fyrir, nei. Það hotspinna. Kemur hér inn í skallinn. Frábær skallinn, vel varið hérna hjá Patrik í markinu. Sparkar hann langt fram. Flott vörn hana hjá Víkingum sem geta byggt upp aftur. Spila boltan minna vel á mitt sín. Smá misskilningur hana. Innkast sem Fjölnir eiga. Annað innkast sem Fjölnir eiga. Kemur hérna nummer 56, það Solon. Víkingar komið. Fjölnistátt, þetta mikill daradans hérna á miðjumvellinum. Koma Víkingar upp. Leggja hérna til hægri. Sett ekki fyrir, en boltinn framhjá. Óheppinn þarna. Það útsparkið hjá Patrik. Kom boltan með það fram. Koma Víkingar. Flott stopp hérna, nei. Halda boltanum Víkingar. Sendi ekki aðeins á löng hérna. Flott varð að vinna hjá Fjölni. Leik annað innkast sem Fjölnir, nei, það eru Víkingar sem eiga þetta. Mikil barátta hérna í upphafi leiks. Það gera Víkingar hér. Þetta stöðu að og skottið, en Patrik vel á verði í markinu. Þetta var erfitt. Gerði vel í haldunum hana, Patrik. Sparka fram. Tala ekki alveg saman þarna í vörninni, Fjölnismenn. Boltinn innkast, Víkingar eiga. Og boltinn strax í leik. Bragi Már reyndi sendingun hana, reynir aftur. Treðst í gegn þarna þessi. Hann er að tekið niður. Leikmann með 59 sínust með Aðalsteinn. Guðjón Sen. Sem ætlar að taka spyrnuna sjálfur. Kemur með hann fastan lágbolti, þetta er erfitt fyrir varnarmennina. Fær boltan aftur Aðalsteinn, þetta er inn á skot, en það er framhjá. Víkingar koma boltanum strax í leik. Komið Fjölnismönnum á óvörum pínu þarna. Reyna að segja, en flott varnarmenn hjá Fjölni. Kemur boltan fyrir hérna, frábær sending. Óheppinn hérna.
Patrikur með sendinguna, sýndist mér. Sá ekki alveg hver átt að fá hana. Óheppnir hann að Fjölnismenn. Innkastið á Víkingum. Kom upp hérna kantinn. Missi boltan aðeins svo langt þarna. Það er innkast sem Víkingar eiga. Alveg við hotfánan. Ef fánin væri til staðar þar að segja. Kemur hérna langt innkast inn í teigum. Boltinn svífur hann í boga fram hjá stönginni. Komið farið af varnarmann í Fjölnis. Hornspyrna. Það er mark sem Víkingar skora. Glæsileg hornspyrna á fjarstöngina og það er skallinn inn. Þetta glæsilega gert hjá Víkingum. Það er ekki aðeins tekið. 1-0 fyrir Víkinga úr Reykjavíkinni. Fjölnir byrja hann að leika upp á nýtt. Spila hérna tilbaka. Þetta boltan ganga. Það er nóg eftir þessu leik. Kemur Bragi Már hérna upp kantinn. En það er hreinsað Víkingum í Braga og Víkingar eiga innkastið. Fjölnir fá boltan aftur. Mikil barátta í mönnum hérna. Það hefur einkennt þetta netmót. Barátta og leikgleði. Vilja allir vinna, vill enginn tapa. Innkast sem Víkingar eiga beint í fæturnar á Fjölnismönnum hana. Boltinn út fyrir endalínu, markspyrna á marki Víkinga. Spyrnulangur varnarmaðurinn sem tekur þetta. Þetta er innkast sem Fjölnir eiga. Út fyrir hérna. Aðalsteinn með pressuna þarna. Pressar alveg glæsileg pressa þarna. Óheppnir Fjölnismenn. Víkingar vinna vel úr þessu. Senda hérna tilbaka og sparka fram. Já. Heldur boltanum vel þarna. Og skotið. Nei, óheppinn þarna. Steinn fjall ekki alveg nógu vel fyrir hann. Sýndist þetta að vera Aðalsteinn. Eða var það Tómas? Nei. Það var Aðalsteinn Guðjónsson. Óheppinn þarna. Fjall óvænt fyrir hann. Boppaði leiðilega hátt. Það getur erfitt. Girðinguna sýndist mér. Er á leiðinni tilbaka. Spilna hérna fram. Spila hann flott hérna. Víkingar nú er tækifæri. Fjölnismenn margir í pressunni. Hjálpa stað. Hann er best að verjast. Inn í teig. Fjölnismenn einhverjum vandræðum að koma honum í burtu. Og frábærlega varði þarna á Patrik. Og skot aftur en þetta er framhjá. Og glæsilega gert hjá Patrik í markinu á Fjölni. Óvænt skot. Darra á dans. Inn á teignum. Boltanum stutt í leik. Byggjum svo. Gengur ekki hérna. Aðalsteinn er frábæra pressa þarna, vinnur boltan. Sendir hann út á teiginn. Út á kantinn fyrir ekki. Og hornspyrna hana. Sem Fjölni fá.
Þórir hérna fyrir utan teig. Nei, hleypur inn í. Hornspyrnan aðeins og löngu þessu sinni. Út fyrir endalínu. Innkast sem Víkingar eiga. Kasta þarna fram. Annað Aðalsteinn kemur hann út af aftur. Annað innkast. Það var það Sólon. Stöða þetta. Víkingar reyna að senda ykkur hérna fram. Aðeins og langur. Patrik sparkar boltanum í burtu. Smá misskilningur hérna á Fjölni. Saman í liði, strákar. Spil. Sparkaði burtu, skalla tilbaka á markmannin sinn. Komum aftur í spil. Flottur snúningur þarna. Aðeins og mikið kannski. Fjölni vinna boltan. Víkingurinn vann þarna vel tilbaka. Bjargaði ekki illa færi. Innkast. Fjölnir eiga. Kastar hann fram á við. Frábær snúningur þarna. Reyna að koma hann fyrir. Þar var engin gulur. Gert þarna, sá ekki alveg hvað þetta var. Reyna að koma hann aðeins fyrir aðeins og fastu bolti þarna fyrir aftan. Það var Patrikur Ragnar sem með þessi tilþrif þarna áðan. Fyrir að koma með boltan. Nei, aðeins og langur bolti þarna á Sólon. Langur bolti hérna fram. Liggur yfir. En alla leið á markmann Víkinga. Kastar hann langt frá völlin. Týndi boltan smá hana. En kom hann í leik, frábærlega gert. Kannski var þetta bluff, það er spurning. Frábært spil hann í Víkingum. Áreindi pínu fyrir hana. Sé ekki alveg þennan Daratan hana. En sýnist Fjölnir verið að koma hann í burtu. Já, glæsilega gert. Ágætt það er komið. En Víkingar fasti fyrir. Gera hérna Aðalsteinn, mér finnst hann vera allt í öllu þarna í framlínunni. Mikil barátta. Ætlaði að lauma honum hann á milli varnarmanna Víkinga. Það er vel að verði. Kom hann hann út vinstri kantinn. Aðeins og fastur. Missir á boltanum. 1 mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Melli boltan fram. Þetta er Sólon sýnist mér sem er elda boltan. Fellur hérna við. Ekki stælt. Sennilega rétt. Koma Víkingar aftur. En flott varnarvinna. Þarna var það Sólon allavega. Varnarvinna. Ég biðist afsökunar ef nöfnin eru ekki alveg á hreinu. Erfitt að sjá það oft á tíðum. Og hér er búið að flauta til hálfleiks. Komum aftur að Vörmuskóla.
Leikurinn kominn aftur á stað, Fjölnir með boltan. Reyna að byggja upp sókn með Víkingar stöðan og geta komið hratt á þá. Hvað gera hérna Víkingar? Aðeins svo mikið hérna að missa boltan. Það er hotspinna kannski, jú, það er hotspinna sem Víkingar eiga. Kemur hún hér. Flottur bolti en Patrik verður þetta, grípur þetta vel í markinu. Bragi Már með boltan fyrir Fjölni. Reyna að lauma honum þarna inn fyrir, gengur ekki. Færa hann yfir. Aðeins svo langt þarna fyrir. Svo langt þarna fyrir Atlas. Kastið sem Víkingar taka hér. Fjölnir koma honum fram. Hvað gera þér hérna? Fjölnir ennþá með boltan. Fellur hérna við, ekki dæmtur. Halda boltan á, frábært skot. Frábært skot þarna. Sýndist þetta að vera Tómas, ég er ekki alveg viss. Tómas Orri. Hérna kemur hotspinnan. Darra að dansa þarna. Hvað gera þér hér? Skotið! Óheppinn þarna. Næri ekki að halda honum niðri. Gísli Örn. Markið på boltinn. Markspyrna frá marki Víkinga. Tekið stutt, mikil pressa þarna í Fjölni. En Víkingar eru rólegir á boltanum, spila honum bara. Heldur á einhvern veginn þarna. Flott spil hjá Víkingu, þá geta þeir komið hérna 2-1. Sendi ekki aðeins fyrir aftan hann, halda honum þó í gangandi, en boltinn enda svo í höndunum á Patrik í markinu. Spilnir hún langt frá. Mikil barátta hérna inn á miðunni. Glæsilega gert hérna. Missi boltan aðeins of langt frá sér hérna. Flott vinnsla þarna tilbaka. Já, Atlas. Vinnu hestur, hann Atlas. Komur hérna á Bragi Már með boltan. Haldið það síðan hann heldur áfram. Kemur hann boltan fyrir, nei. Það er svo nálægt markmannum hann sem grípur vel inn í. Víkingur komið missa boltan út af. Komast ekki fram hjá Tómasi Orra í varnarlínunni. Koma Víkingar hérna, nú er tækifæri. Tríður sér hérna einhvern veginn í gegn, fellur við, ekki dæmt. Halda boltanum Víkingar. Komið aðeins svo nálægt hvor öðrum hana. Og Tómas Orri stöður þetta. Spilt fram hérna. Skalla þarna vantaði mann með honum. Eða hvað, Bragi nær honum. Heldur honum þarna. Ætla sér kannski aðeins svo mikið þarna Bragi. Eða geta notað félagana kannski. Mikil barátta í Fjölnismönnum hérna.
Þá koma þeir Fjölnismenn. Smá pingpong hérna á milli. Þarna fer hann út af einhvað sem Víkingar eiga. Sendingur klikkar hérna. Fara hann að tækifæri, kemur hann allavega yfir. Aðeins of langur bolti þarna. Einhvað sem Fjölnismenn eiga. Þegar 9,5 mínútur eftir að leiknum. Sækir hérna. Þetta var Hinrik hérna. Sem munum að fara fram. Hann vill jafna leikinn. Skiljanlega. Bolti Tryggvi sendir boltan fram. Atlas í pressun. Nei, Bragi í pressunni. Það er ekkert Atlas. Koma Víkingar. Atlas er aðeins svo mikið þarna. Fjölnir vinnur boltan. Hann missir hann aðeins svo langt frá sér þarna. Víkingar stöðu þetta. Kastar hann fram. Hinrik pressaður vel hérna. Boltinn endar í höndunum á Patrik Markverði sem kastar hann fram. Patrik boltan. Reynir að senda upp kantinn. Boltinn í Víkinginn. Einhvað sem Fjölnir á sem Patrik tekur bara sjálfur. Tómas kemur boltanum fram. Flott hugsun hann á óheppið með sendinguna. Það reynaður bara aftur. Sendingin aðeins svo stutt þarna að Víkingur komast fyrir. Frábær vinsla þarna. Heldur boltan inn á. Glæsilega gert þarna hjá Tómas Ára. Það bíðast eftir afsökunar ef nöfnin eru ekki á hreinu. Stundum erfitt að sjá númerinn á bakinu á strákunum hana. Það er hotspinna sem Bragi Már tekur síns með. Bolti kemur þarna inn í. Skotið aftur í varnarmann. Önnur hotspinna. Patrikur sem fekk boltan hana. Tók vel á mót honum. Snúningur skot. En flott vörn. Bragi sendi núna tilbaka. Frábær sending hana. Skallið framhjá. Það var Solon sem átti sendinguna. Það hafði verið Aðalsteinn með skallaðan. Framhjá var hann. Frábær pressa þarna hjá Braga. Gefum boltanum á. Nei, Aðalsteinn stöðvar hana. Einhver árekstur hana syns mér. Sé ekki alveg hvað dómarinn ætlar sér að gera þarna. Fjölnir skila boltanum bara. Fair play. Hotspinna. Skallast ekki eða hotspinna eða hvað? Það var bara innkast kannski. Fjölnir eiga boltan allavega. Það er innkast. Kastar hann inn í teginn. Hræsilega gert óheppinn þarna. Mikill barningur í tegnum. Rétt rúmar 5 mínútur eftir þessum leik. Víkingar taka þetta stutt.
ekki langt fram á við. En það Hinrik sem sparkar þessi burtu. Víkingar vinna boltan aftur. Hann stór þessi, sterkur. Reynir að koma boltanum að það fram. En Patríkur sagði nei. Innkast færðu. Hinrik þarna fyrir. Kemur Hinrik með boltan. Fram á. Þarna rugglast Fjölnismenn á flautum. Frábærlega gert. Vinna þetta vel þarna. Sparkar honum fram. Þarna er aukaspyrna. Þetta er rétt. Sæþóri dómara leiksins. Spyrnan hérna fram, langur bolti. Ekki nálægt neinum þó. Aðeins og fastur hérna. Patrik stillur upp fyrir markspyrnu. Sendir hann stutt hérna á Hinrik. Kemur honum á Sólon. Sólon kemur honum fram á við. Innkast sem Fjölnir eiga. Gerist hér, Hinrik kemur honum burtu fram á við. Fjölnir að leita jöfnun á markinu. Það er 3 mínútur eftir. Nú fer hver að vera síðastur. Taka á skarið. Er það hérna. Smá misreiknar boltan. Aðeins þarna. Lendir á markmanninum. Þetta var óhapp. Klárt óhapp þarna hjá Gísla. Aðeins og seinni í þetta. Ekki verið gott samt sem aður. Þetta eru harðir strákar. Láta þetta ekkert stöða sig. Smá aðhlýningu. Og svo bara áfram gakk. Sterkur markvörður Víkinga. Spinna boltan hérna fram. Komum í leik. Sólon stöður þetta á græi. Ég getur komið með boltan hérna. Hann er snakkara legur hann á kantinum. Innkast hérna. Ragnar stöðar þetta. Nei, Hinrik, fyrirgeðu. Hinrik, Steingrímur. Langt innkast þarna. Sumir myndi segja ólöglegt innkast, en hér eru menn bara að læra. Fjölnir komið áheppi hérna, ætla að koma boltanum upp á Braga. Glæsilegu snúningur, þetta er aukaspyrna, klár. Hvað gera þær hérna í þessari aukaspyrnu? Löngspyrna, hann er fastur, þessi yfir markið. Þegar hálf mínútur eftir. Fjölnir er að flýta sér. Patrik kemur boltarum í leik á Sólon. Sólon á Hinrik. Hinrik á Patrik. Patrik á Sólon. Hvað gerist nú? Sólon með langan bolta fram. Það skallaði burtu. Frábærlega gert þarna. Nú geta Fjölnismenn komið. Sendir hann að boltinn, lekur á Braga. Hvað gerir hann? Kemur boltan maður fyrir. Aðeins of. Og hér flautar Sæþór til leiksloka. Leikurinn endar með 1-0 sigri Víkinga. Flottur leikur hjá liðunum.
í þessari ensku deild. Víkingar enda sem sigurvegari leiksins. Fjölnismenn ósáttir, aldrei gaman að tapa. En þeir bera höfuðið hátt. KA TV þakka fyrir sig í dag. Verðum aftur með ykkur á morgun að sjálfsögðu. Fyrsti leikur klukkan 8. Sjáumst þá.